So we will start with the first term. Okay, so we have accessible as applied to equipment. So admitting close approach not guarded by locked doors, elevation or other effective means. So we will say accessible yung pwede nating ma-access no because it is not guarded by any locked doors. Hindi siya naka elevate or any other effective means na kung saan hindi siya natin pwede maano ma-access. So this is this term is applied to equipment, no? Sa so mga katulad ng mga panel board, no? Ng mga LVSG, ng mga switchgear. So this is term is applicable to equipment. Meron tayong accessible as applied to wiring methods. So ang kanyang definition capable of being removed or exposed without damaging the building structure or finish or not permanently closed in by the structure or finish of the building. So as applied to wiring method ang term na accessible is kahit anong ano wiring na pwede nating ma-access without damaging the building itself, no? So kunyari exposed wiring, no? So yung ating uh, wires is nakalagay lang sa molding, no? or sa raceway. So that is accessible na wiring method, no? Hindi siya accessible if in case our wiring is embedded, no? Yung naka ano siya, nakalibing siya sa semento, no, either sa wall or sa slab. So that is not uh, uh that installation or that wiring method is not accessible na wiring method. Then re readily accessible, no? Capable of being reached quickly for operation renewal or inspection without requiring those to whom ready access is requisite to climb over or remove obstacles or to resort to portable ladders and so forth. So, when we say readily accessible, madali siyang i-access, no? Without uh, requiring any special equipment to access those uh, equipment ba siya or um, wirings, no? So, uh, doon sa ating ano sa ating previous na uh, PEC chapter uh, part 2 no so halos lahat ng mga equipment doon especially if nasa taas siya overhead so those type of equipment are not readily accessible because it require us to have a ladder or kailangan nating akyatin yung poste or gumamit tayo ng boom truck no so uh, the equipment th th that are readily accessible are those na makikita sa ano sa lupa no for example sa ano substation no yung ating uh, power transformer so that is a readily accessible equipment although uh, hindi siya ano hindi siya um don, um uh, hindi siya pwedeng ma-access sa mga unauthorized personnel no so when we say readily accessible so it does not require any special um, tools or any special na mga ano equipment in order to access those equipment. Okay. Then we have ampacity. No, so the ampacity is the current in amperes that a conductor can carry continuously under the conditions of use without exceeding its temperature rating. So ano ibig sabihin nito? So, when we say the ampacity of a wire, if the ampacity of a wire, for example, 2.0 square mm, na TW is ano, 20 amperes. So, yung 20 amperes ang kanyang ampacity. No? So, if pag yung wire na yon is dadaanan siya ng 21 amperes, so that, so that will now exceed the ampacity of the wire. So, makakaroon natin tayo tatawag na overload. No? Tapos, yung TW that is only rated at 60 degrees Celsius. So yung ano yung 20 amperes is applicable only sa location na ang kaniyang um, ambient temperature or, or ang temperature ng surrounding is 60 degrees Celsius. So if kunyari um ginamit natin siya sa mainit na lugar, no, for example sa Kesame, no. So that is um 72 to 90 degrees Celsius. So mayyari bababa din yung ating ampacity, you no? Know? so kasi the ampacity is is dependent to the temperature rating, okay? then overcurrent any current in excess of the rated current of equipment or the opacity of a conductor it may result from overload, short circuit or ground fault. so yung overcurrent either that is due to overload, short circuit or ground fault kasi that is defined as yung lumagpas tayo sa ating rated current. For example, our wire is rated at 20 amperes, no? Tapos nagkaroon ng short circuit. So usually short circuit that is thousands of amperes. So that is now an overcurrent. Kunyari overload, no? So in sa halip na 20, uh, 20 amperes, naging 21 amperes, no? So that is an overload. Kag pag ground fault naman, so yung ating ano yung ating current no na dapat babalik sa system is meron siyang ano nag leakage current papunta doon sa ground so that is now a ground fault no, so we have here overload operation of equipment in excess of the normal full load rating or of a or, a, or of a conductor in excess of the rated ampacity that when it is persists for a sufficient length of time would cause damage or dangerous overheating A fault such as a short circuit or ground fault is not an overload. So, ano ibig sabihin nito, no? You we'll say overload, so lumagpas tayo doon sa normal na full load rating ng ating equipment or ng ating capacity, no? Pero it doesn't mean na it will cause fault, no? Kasi yung fault kasi is talagang sobrang taas ng current, no? no? So thousands of amperes or nakakaroon tayo ng abnormal flow ng ating uh circuit no ng ating current. So overload so we are just using no the same uh circuit no tama lang yung ating pag-wiring uh, kaso lang yung ating ano equipment or yung ating conductor is ano uh, ma maliit ang size no. So kaya yung dadaan na current doon is mas mataas sa kaniyang ano capacity so it will now cause overload. Okay? Then interrupting rating. So the highest current at rated voltage that a device is intended to interrupt under standard test conditions. So this is the uh the ampere trip of a circuit breaker. kaya 20 ampere, no? So pag sa 20 ampere doon na magti-trip yung ating circuit breaker. No? So that is the interrupting rating. Then we have appliance, no? so utilization equipment, generally other than industrial, that is normally built in standard sizes or types, and it is installed no? or connect as a unit to perform one or more func functions, such as washing, air conditioning, food mixing, deep frying, and so forth. So, ito yung ating mga equipment na ginagamit but they are not rated for industrial use. So, yun yung appliances so TV, radio, yung ating uh, two door or one door na mga refrigerator, yung ating uh, aircon, so do, those are appliances, no? Okay? Then cooking unit or uh, cooking unit counter mounted. So this uh, cooking unit are mounted on a counter ng ating kitchen. So a cooking appliance designed for mounting in or on a counter and consisting of one or more heating elements, internal wiring and built-in or mountable controls. no So, ito kadalasan natin 'tong tatawag as our ano, yung electric stove, no? Either that is an induction stove or yung talagang ano, yung mayroon siyang ano, uh, LPG but its controls are uh, electrical, no? So, that is known as counter-mounted cooking unit. Then a device is a unit of electrical system that is intended to carry or control but not utilize electrical energy. Okay? So a switch is a device no? because it is intended to carry the current pero hindi niya ginagamit yung kurente. No? So it is only used to carry or to control the current. So tawag sa switch is device. So you could not call a switch as a appliance. No? So yung yung kungyari yung outlet no outlet is a device pero yung nakasaksak doon na TV at TV is an appliances because yung outlet hindi niya ginagamit yung kuryente pero doon natin sinasaksak yung ating TV para yung ating TV yung gumamit ng kuryente because an ap, ang, ang appliances uh, sila yung gumagamit ng kuryente yung device is only intended no to carry or to control the flow of Current. Then we have electric sign. So a fixed, stationary, portable, self-contained, elect electrically illuminated utilization equipment with words or symbols designed to convey information or attract attention. So any sign that is powered by electricity, no? Either that is a big billboard o yung mga yung mga sign lang na nasa taas ng mga ano mga store. So, that is considered as an electric sign as long as it uses electricity. Equipment, so a general term including material, fittings, devices, appliances, luminaries, apparatus, and the like, used as part of connection of an electrical installation. So, any part of the electrical system, kahit ano ang uh, anything na kinakabit mo as part of your wiring is known as an equipment. Either that is a material no? or a device or of appliances, anything no? that you are going to use no? or you're going to install that is the general term for that is an equipment. Then explosion proof apparatus. So an apparatus enclosed in a case that is capable of withstanding an explosion or of a specific gas or vapor that may occur within it and for and of preventing the ignition. Of a specified gas or vapor surrounding the enclosed by sparks, flashes, or explosion of the gas or vapor within the within, and that operates at such external temperature that the surrounding flavor atmosphere will not ignite thereby. now so when you say explosion proof, na ano apparatus so it is enclosed in a case, na if in case yung nasa loob iso mabug, so it will not, ano, it will not. um, spark or or yung pagsabog isa sa loob lang hindi siya lalabas no it will not force other apparatus to explode no pwede din when it is an explosion proof so, kunya rin kung nasa loob anasalabas ah, labas yung explosion so hindi din pwedeng madama yung ating aparatos. then we have utilization equipment equipment that utilizes electrical energy electrical energy for electronic, electromechanical, chemical, heating and lighting or similar purposes. So anything na kinakabit natin sa ating electrical system that will use the electrical energy is known as utilization equipment. Then we have ascaril, no? So ito yung ascaril yung, uh, yung isa sa mga tagon uh, suki na mga terms no when it comes to terms sa uh, Philippine Code. So a generic term for a group of non-flammable synthetic chlorinated hydrocarbons used as electrical insulating media. So when you say ascaril so they are only used for insulating media for fireproofing. No? So yan yung ascaril. So they are uh, non-flammable so because they are used for fireproofing so hindi sila nagliliyab and their composition is chlorinated hydro carbon no so ito uh, no need to expound this one no yung know, definition so if you will get the copy of this one so you just read this one importante the ascaril is a used for fireproofing no so insulation media na hindi siya nagliliyab at its composition is a chlorinate is made up of chlorinated hydrocarbons then you vo say volatile flammable liquid so it is a flammable liquid having a flash point below 38 degrees Celsius so ibig sabihin flash point uh, maari siyang magliyab kahit pa yung temperature ng surrounding is below the room temperature which is 38 degrees Celsius no so yan yung volatile flammable liquid no or it is a liquid whose temperature is above its flash point or a class to combustible liquid that has a vapor pressure not exceeding 276 kilopascal at 38 degrees Celsius and host temperature is above its flash point. So, pwede din na yung kanyang, ano, flash point is mataas, no, sa 38 degrees Celsius but its uh, vapor pressure is within 276 kilopascal, no. So, ito, sometimes it will also, ano, uh, lalabas din to as part of the conditions for considering a liquid as a volatile flammable liquid. So the conditions is ang kanyang flash point is below 38 degrees Celsius or it is more than 38 degrees Celsius but ang kanyang vapor pressure if in case that is contained on a tank, no, sa tanke, its vapor pressure is not exceeding 276 kilopascal because so kapag uh, the the container no kung yan yung container is mag vibrate so it will increase no yung mag increase yung kaniyang ano pressure so pwede siyang mag cause na ano na sumabog no okay then we have attachment plug plug cap or plug a device that by insertion in a receptacle establishes a connection between the conductors of the attach flexible cord and the conductors connected permanently to the receptacle. So, yung ating sinosok sok no? So, that is the attachment plug or pinaka-common tawag is plug. Now, disconnecting means is a device or group device or other means by which conductors of a circuit can be disconnected from their source of or supply. So, disconnecting means, no? Any device, it is a switch or a breaker or a main safety breaker which is used to disconnect the conductor. So, ang uh, other terms sa disconnecting conductor is to turn off the circuit. No? So, yung switch, that is a disconnecting means. No? So, there, uh, meron ng iba't-ibang klase na disconnecting means. For example, switch, wala siyang, ano, protection against uh, fault, no? Or against short circuit or overload. No? Yung breaker, meron siya for short circuit and overload. No? So, uh, pwede rin main safety breaker if we don't put any fuse no so wire lang ating ano, i ano sa ating main safety uh, main safety switch pala no main safety switch so it will just only the purpose of that one is for disconnecting means only no wala siyang overload or wala siyang short circuit so outlet is a point on we on the wiring system at which current is taken to supply utilization equipment. So outlet is a location. So kaya tagto to a point, no? So location in your wiring system in which pwede kang kumuha ng current. So for example, yung sa receptacle, no? So if that is a lamp receptacle or lamp holder, no? So yung dalawang wire na nakausli diyan, the location of those two wires na kung saan pwede mo i-connect yung lamp holder mo, ang tawag doon is outlet. But yung device na i-coconnect mo dun sa outlet mo, ang tawag dyan is receptacle. No? So, an outlet is not a device, but it is a location on your wiring system. Yan. Yeah. So, yan yung pinakaiba ng outlet at receptacle. So, ito. No? A receptacle is a contact device installed at the outlet for the connection of an attachment plug. No? A single receptacle is a single contact device with no other device on the same yoke. So, ibig sabihin nun, on, um, one gang, no? one gang na outlet. Pwede din, mayroon tayong multiple, two or more device with the same yoke. So, three gang, uh, two gang, three gang. Okay, receptacle outlet, an outlet where one or more receptacles are installed. Tapos, yung power outlet. So, these outlets, uh, is an enclosed assembly that may include receptacle, circuit breakers, fuse holders, fuse switch buses, and what are metering means na intended to supply and control power. No? So that is an outlet, no? for example, yung ating, ano, yung ating main panel or ating main distribution panel is considered as a power outlet kasi yun yung nagsusupply ng lahat ng ating ano, uh, lahat ng uh, mga wirings no ng isang building. So ang tawag sa kanya is power outlet. Then lighting outlet, so an outlet intended for the reconnection of a lamp holder or a luminaire or pendant cord terminating in a lamp holder. So that is a, light, a lighting outlet is an outlet intended to be connected to a lamp holder or an outlet na para dun sa ating mga ilaw. Then luminaire so that is a complete lighting unit consisting of a lamp or lamps together with parts designed to distribute the light to position and protect uh, the lamps and the balas no if it is applicable and to connect the lamps to the power supply no so yung ating ano yung at yung ating is a uh, complete no lighting unit mayroon na siyang mga lamp holder meron ng mga balas no mayroon na din siyang sarili niyang reflectorize, no either that comes with a uh, mirror ba siya or katulad nung ano yung yung chandelier is considered as a luminaire itself <clears throat> Then we have also authority having jurisdiction or e EHG so this is the same no doon sa ating PEC part 2 so that is the organization office or individual responsible for approving equipment materials and installation or a procedure. Then you have electrical practitioner, so license, one who has undergone training in electrical engineering and has complied with requirements of Republic Act 7920 or otherwise known as the new electrical engineering law. So if you you are considered to be a LEP no or LEP, so that is a licensed electrical practitioner if you undergone training, no? Electrical engineering. So ano yung sabi nating training in electrical engineering? So either that is training in electrical installation, electrical maintenance, uh, as um, elect electrical transmission installation. So that is considered as training in electrical engineering, no? Tapos, para maging license, so you must comply with the requirements set forth by the Republic Act 7920. So, ano yung requirements? So, first, you must be able to pass the licensure examination. No? So, depende kung ano yung ano, level mo. So, if you are an RME, so dapat may, may yung RME na exam. If REE or Registered Electrical Engineers, so dapat yung REE na exam. If sa, if sa PEE so dapat may pasa mo yung uh, exam for technical study ng PEE. If you are only, no? Uh, ano lang, uh, isang isa ka lang e electrical practitioner that has the training and the experience pero ano uh, you are under board or hindi ka nakapasa sa board or hindi ka pa nakapag-take ng board then you are an NLP or a non-licensed electrical practitioner yeah no so ang lang is the training and the experience to identify to the hazards uh the that electricity can create and also to install and maintain electrical systems. Then automatic no so you say automatic that is self-acting operating by its own mechanism when actu actuated by some impersonal in influence as for example a change in current pressure temperature or mechanical configuration so same doon sa ating PEC part 2 Mayroon din tayo dong definition for automatic no so yung automatic is self acting meaning uh, it doesn't need human intervention in order for it to operate so non -op automatic is the exact opposite of automatic no So, dapat meron siyang human intervention in order for the uh, switch, no, or that if it that is a controller to, ano, to operate, no, or to turn on or turn off the circuit that it controls. Then the remote control circuit. So it is any electrical circuit that controls any other circuit through a relay or an equivalent. device. so, for example, yung ating remote control, yung signaling circuit. so then it controls another circuit, yung ating TV, yan. then signaling circuit, any electric circuit that energizes signaling equipment, no? so kaya tinatawag siyang signaling circuit, because it energizes any signaling equipment, no? then controller, a device or group of devices that serves to govern in some predetermined manner the electrical power delivered to the apparatus on which it is connected. No? So, controller, it could be a simple switch or yung ating mga, ano, yung ating mga motor controls. No? So, as long as it is a device or group of device that uh, governs no? or control the flow of current to on sa ating mismong load. So, that is considered as a controller in motor control center an assembly of one or more enclosed sections having a common power bus and principally containing motor control units so yung motor control center is doon natin makikita lahat ng ating mga motor controllers Either that is starts uh, start stop or like online y delta forward reverse or meron tayong mga tawag doon mga mga um, mga automatic starter so doon yung makikita sa ating motor control center. Then, dito naman tayo sa mga location no, ng ating building. No? So, we have bathroom, an area including basin with one or more of the following, a toilet, a tub, or a shower. So, yung masasabi nating bathroom if meron siyang basin, no? yung lababo, tapos meron siyang toilet, no? Yung mismong water closet, meron siyang bathtub or meron siyang shower. Yan, no? So dapat meron siyang lababo or alin dito sa tatlo. And that and that will be you no know, as a bathroom. Building, so a structure that stands alone or that is cut off from adjoining structure by firewalls with all openings therein protected by approved fire doors. No, so yung ating building, so that is a uh, vertical no uh, vertical structure no ang, ta ang nakalagay ito stands alone or hindi siya nakakabit sa mga any other ad adjoining structure no so if it is cut off by means of a firewall tapos ang kanyang mga entrance or ang kanyang mga openings are all approved fire doors no so kasi we kunyari isang isang complex. Tapos, may dalawang building na na, na mayroon siyang, ano, um, mayroon siyang, tawag doon, pathway, no, kung saan yung tao is pwedeng, ah, uh, pumunta doon sa kabilang building using a hanging pathway. So, those two buildings are considered as, uh, separate buildings, no, kasi yung mismong pathway is an opening each of themselves tapos may, ah, uh, that is also approved no by the fire department na yung yung opening na yun pati yung pathway na yun is considered to be fire safe yeah. Then, in garage no so garage is ako saan natin nilalagay yung ating mga sasakyan no dito lang is, is very uh, specific no so uh, building so kasi pwede yung garage is a whole building yun yung mga parking buildings yung mga parking area or a portion of a building na kung saan pwede natin ilagay yung ating mga sasakyan. Okay? So, either that is for the use, no? Pwede gamitin, sale, no? Storage, rental, repair, exhibition, or demonstration purposes. So, sa bahay, no? May natin garage, so doon natin ilagay ating kotse for use, no? Kapag pumunta naman tayo doon sa mga nagbibenta ng kotse, so meron silang display area. So that display area is considered as a garage because that is for sale or exhibition. Kapag meron naman kapag pumunta naman tayo doon sa ano storage area ng mga sasakyan, so that is storage, no? If sa mga car rental, so meron sa sariling um, uh, sariling building doon, that is for rental purposes. If sa kasa naman tayo or sa repair shop, so yung repair shop na yun is considered also as a garage. Hoistway. So any shaftway, hatchway, well, hole, or other vertical opening or space in which an elevator or dumbwaiter waiter is designed to operate. Yung dadaanan ng elevator. So that is considered as hoistway. No? Yung bawat, yung butas sa bawat floor na kung saan doon dadaan yung elevator, that is known as an hoistway. Then guest room no an accommodation combining living sleeping sanitary and storage facility within a compartment so isang room na kung saan pwede meron na meron na siyang living area sleeping area so sanitary meaning cr and uh, toilet uh, cr and ano um, uh, bathroom and storage facilities kung saan pwede ilagay yung mga gamit no so that is considered as a guest room a guest suite is an accommodation with two or more contiguous room comprising a compartment with or without doors between such rooms are provided living, sleeping, sanitary, and storage facilities. So, ibig sabihin nun, yung guest suite, so, meron siyang um, uh, two or more rooms na kung saan meron silang common na space for living, common space for sanitary, and common space for storage. You no? Know? sa so, sleeping, meron silang individual compartment para sa kanilang sleeping area. Okay? Then plenum is a compartment or chamber to which one or more air ducts are connected, and that forms part of the air distribution system. So yung plenum is just part of the, ano, the air duct or yung, ano, yung ventilation of some building. Okay. Then we go now to the banding, no? the. the different types of banding no, as defined by the Philippine Electrical Code Part 1. So the first is banding. So the banding is just the joint or the jointing or the connection between metallic parts of the uh, electrical system. No, kunyari, yung metallic box mo is, ay, yung box mo is metallic. Tapos yung panel mo is metal. So yung, if may ginawa kang wire, no, that connect sa metallic box to your metal na paano na board or panel board then that wire or the act itself of of, connecting is known as banding yan so kasi magkaiba yung banding at grounding so yan yung pad band. yung banding it it does not necessary mina uh, when you have banding that is already grounded or naka-connect or grounding na siya kasi ang banding is only connecting metal parts no of your uh, electrical system no so sa box or maybe yung mismong panel board mo i coconnect mo doon sa ano sa metal na raceway mo so that is a banding. okay then bonding jumper so this is a reliable conductor to ensure required conductivity between metal parts required to be electrically connected. So, yung banding jumper, yun yung ginagamit mo to have your two metallic uh, parts of your electrical system to be banded. No? So, yan yung banding jumper. Okay? Then uh, equipment banding jumper, no? So, kapag ganito kasi unang-unang basahin to itong ano, itong after sa kama. So, equipment banding jumper. No? So the connection between two or more portions of the equipment grounding conductor. No? So for example, meron kang uh, main distribution panel tapos meron kang isang distribution panel. So ang kanlang ang, ang ang connection between two of them, no? That is an equipment banding jumper. Tapos after don yung yung MDP mo is ano uh, kinunek mo patungo sa ground. So that is now what we called as the main banding jumper. Yan. Tapos system banding jumper, the connection between the grounded circuit conductor and the equipment grounding conductor at a separately derived system. So for example, you have a generator. Tapos meron ka ding ano, um, yung main mo, no? Yung normal na uh, source mo ng ano, ng electricity. So, yun, naka-ground yun. Tapos, yung generator mo naka-ground din. If you connect those two, kapag kinonect mo yung dalawa, so, to so have, to have a common, uh, common grounding, so, ang wire na ginamit mo to connect those two is now what we call as a system banding jumper. Yan, yung wire na ginamit. Okay. Then ground. So, ground is a conducting connection whether intentional or accidental between any electrical circuit or equipment and the earth or to some conducting body that serves in place of earth. So katulad pa rin ng definition sa PC part 2. So ground could be intentional or accidental. So when we say intentional, so talagang kinonekta natin siya sa ground or any thing that serves in place of earth, no? For example, doon sa barko. So while yung barko naman is hindi naman siya nakakonek sa or or hindi naman siya naka-ano talaga sa lupa no kasi lumulutang yan sa dagat so the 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 part of the boat that serve as as the ground is the hull no yung kanyang base sa baba no so that is intentional so we wire that one to be connected no if accidental so ibig sabihin meron lang part ng ating electric system uh, na siguro na sira yung insulation tapos nadikit doon sa mga metal parts in which it will now create a ground fault okay then grounded connected to earth or to some conducting body that serves in place of earth so naka connect when it is connected to earth that is now called grounded okay so yung ground is the connection then if the system is now connected now connected to the earth so it is now grounded if it effectively grounded so it just means na yung buong system mo so it it has a clear path mula dun sa pinakalas na metallic uh, metallic equipment mo papunta dun sa grounding ano mo uh, grounding rod mo meron siyang clear na connection so that is effectively grounded if in case merong isa doon no that, that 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 is not properly connected so your system is not effectively grounded tapos may ano pa siya na sufficiency low impedance so as long as it it is properly connected no walang putol or walang lost connection the impedance of your grounding system will always be low mababa yung impedance so the other word for impedance is resistance so talagang mababa yung resistance if your ano your system is effectively grounded or properly grounded then we have solidly grounded connected to ground without inserting a resistor or a impedance device so uh, meron kasing times no if the proper installation of a grounding rod no before that one is tin ano tinitest pa yung earth leakage resistance. If in case hindi siya hindi siya ano, hindi siya papasa. So, kay ang nangyayari is yung mismong grounding rod is la is lalagyan siya ng resistor. If in case na pasado yung ano, yung earth no, no or yung yung mismong ano, yung mismong kusa nilalagay yung grounding rod. So, ipasado tapos wala siyang resistor, so ang tawag doon sa isolation ayon is solidly grounded then we have ground fault circuit interrupter so this is just a device that will detect ground fault so in case na merong ground fault no it will automa automatically de energize no so ground fault protection of equipment so this is a system no intended to provide protection of the equipment from damaging line to ground fault so ibig sabihin meron siyang uh, mga devices no in which i-turn off niya yung supply doon sa equipment in case merong ground fault. And one and one of those equipment or one of those devices is a ground fault circuit interrupter. Okay, you have grounding conductor. So a conductor used to connect equipment or the grounded circuit of a wiring system to a grounding electrode or electrodes. No? So ito yung ating grounding conductor. So yung wire na papunta doon sa ating grounding rod or grounding electrode. Then, the grounding conductor equipment, so, this is the grounding, uh, this is the conductor connected to the equipment, no? Equipment. Yung grounding el electrode, so, ito yung ating inililibing uh, sa, no? Sa earth, no? Tapos, yung grounding electrode conductor, so, ito yung conductor from the grounding electrode, no? So, part of this conductor is nakalibing na din sa, ano? sa earth, papunta doon sa ating uh, grounding conductor. Okay? Then we have identified no? as applied to equipment. So, it is recognizable and suitable for the specific purpose, function, use, environment, application, and so forth which were described as in a particular code requirement. So, we say an identified uh, no, uh, identified breaker, sa so ibig sabihin doon, yung breaker na yon is recognized by the Philippine Electrical Code as suited for that purpose. Yan. So, sa ano, sa pinakalas part ng Philippine Electrical Code part 1 may nakalagay doon ng mga equipment which is considered to be listed and identified. Inside from or within sight from or within sight. So, where this code specifies that one equipment shall be inside from within sight or with or within sight from or within sight and so forth of another equipment the specified equipment is to be visible so ito importante ito not more than 15 meter distant from each other so meaning if an equipment is considered to be in sight no? by to a certain equipment so ang kanilang layo is hindi pwedeng lumagpas ng 15 meters from each other it is also applicable if you are the you know, the maintenance electrician or the uh, maintenance electrical practitioner so masasabi mong at a certain location yung equipment mo is inside if within 15 meters makikita mo yung yung equipment okay we have branch circuit So branch circuit is the circuit conductors between the final of the current device protecting the circuit and the outlet. Okay? So ito yung at, ating ano conductor no from our outlet or our devices papunta doon sa ating breaker no na no. na magpo, magpo doon sa ating load. So appliance branch circuit, so a branch circuit that supplies energy to one or more outlet to which appliance to be connected and that has no permanently connected luminous lighting fixtures that are not part of an appliance. Then you have general purpose brand circuit? So a brand circuit that supplies two or more receptacles or outlets for lighting and appliance. So yung appliance brand circuit so this is only intended for appliances, no? Pag sinabing general purpose so mix of lighting and appliances. Then individual branch circuit, a branch circuit that supplies only one utilization equipment. An example of this one is your branch circuit for your motors, no? Yung motor pump or para sa air aircon. So that that type of branch circuit is an individual branch circuit. Then branch circuit multi-wire, so a branch circuit that consists of two or more ungrounded conductors. that have a voltage between them and a grounded conductor that has a voltage uh, equal voltage between them and each grounded conductor circuit and that is connected to a neutral or grounding conductor system so it is just a branch circuit na common ang kanyang neutral no so yan, yan yung multi wire branch circuit enclosed no so when we say enclosed surrounded by a case, housing, fence or walls to prevent persons from accidentally contacting energized parts, no? So yan yung enclosed. Kapag guarded naman, so it is only covered, shielded, fenced or enclosed, no? Or otherwise protected by suitable covers, no? If yung ating ginagamit to enclose or to or to guard our ano equipment, no? If that is a casing, ang tawag jan is enclosure. So, a case or housing of apparatus or fence or walls surrounding an installation to prevent personnel from accidentally contacting energized parts or to protect equipment from physical damage. When our system is energized, so our system now is connected to a source voltage. So, yan yung ibig sabihin ng energized. Then, cabinet no an enclosure that is designed for either surface mounting or flash mounting and is provided with a frame mat or a trim in, each in which a swing door or doors are or can be hung no cabinet no pwede that yung panel board is considered to be a cabinet because it could be surface mounted or flash mounted tapos meron siyang door no at box an enclosure designed for surface mounting that has swing doors or covers secured directly to and telescoping with the walls of the box proper. So, ibig sabihin, uh, uh, this scout out box is a type of box or type of enclosure na usually used, no? Or usually installed surface mounted na yung may mga swing door. So, usually it is used for uh, for troubleshooting purposes, no? Or doon nakalagay if, if you are installing internet so doon nakalagay yung ating mga switch hub. No? So that is for the count up box. Dead front, so ito yung cover ng ating panel board. No? Yung pinaka-cover na kung saan ah, uh, if nakalagay to hindi natin makikita yung terminals or yung connection ng ating panel board. So it is used to ah, uh, to doon, to secure no? persons from touching the live parts. So dead front ang tawag doon. Okay, panel board. So a single panel or group of panel units designed uh, for assembly in the form of single panel, no including buses and automatic overcurrent circuit breaker. Na kung saan ang load niya is for light heat or any other appliances or any type of load. So alam natin kung ano yung panel board, no? Okay, then metal enclosed power switch gear is a switch gear assembly complete completely enclosed on all sides and top with sheet metal, no? Except for ventilating openings and inspection windows. No? So it contains the primary power circuit switching, interrupting device or both buses and connection. So ito yung tatawag natin ano, LVSG, you no, know, the, the, low voltage switch gear. So ang kanyang ano, enclosure is metal and it is used no, to, con uh, to control and to protect the main power supply. No? if our installation is yung malalaki na no yung mga tawag doon, yung mga high rise building na or yung mga industrial plant no then you have exposed no as applied to live parts capable of being inadvertently touched or approached near the safe distance by a person so when you say exposed no so hindi siya naka-conceal no in which ah uh, pwede siyang ma no or pwede siyang mahawakan um, ng ibang tao um, either that is intentional or unintentional exposed as applied to wiring methods on or attached to the surface or behind panels designed to allow access ibig sabihin ng ano exposed wiring method so nakalagay siya sa likod ng mga switchgear ng mga panel no in which uh, you could access no in case of troubleshooting Then we have dust tight, no? Constructed so that dust will not enter. So dust tight, hindi talaga makakapasok yung dust. Rain proof, constructed, protected, or treated so as to prevent rain from interfering with the successful operation of the apparatus under a specified test condition, no? So ra rain proof, so yung ating ano could prevent rain from entering, no? With the successful operation of the apparatus, no? So if our our breaker is our breaker our panel board is energized and that is rain proof so in case it will be exposed to rain so hindi uh, hindi makaka cause yung rain para sa ating panel board or sa ating device na sa loob ng panel board to short circuit no so rain tight so iba yung rain tight sa rain proof no so yung, yung rain tight constructed or protected so that exposure to abating rain will not result in the entrance of water under specified test condition. Ibig sabihin, yung rain tight, hindi talaga makakapasok yung tubig. Yung rain proof, it could be na pwedeng makapasok yung rain, no? yung rain water, but it will not make our apparatus or our uh, device na nasa loob no? ng ating uh, enclosure na para magano mag short circuit or ano siya mag trip Yan. then water tight no so iba yung water tight sa rain tight constructed so that moisture will not enter the enclosure under specified test condition no so yung rain tight kasi beating rain so yung ulan because yung ulan is hindi na masya talaga pouring water no so it is somewhat ano lang um parang Ah uh, hindi talaga siya directly na ano na tawag doon na parang binahusan mong tubig yung panel board yung watertight, tight yun yung pwede mong gamitin in case no your uh, tawag doon, your enclosure will be exposed to flooding because flooding iba na yun sa ano raining Then weatherproof constructed so uh, or protected so that exposure to weather will not interfere with a successful operation. So either that is rain or flooding or uh, too much heat, no our uh, weatherproof na enclosure will not ano, uh young yung yung ibat ibang weather conditions will not affect its operation, no? its successful operation. Okay So live parts, no? So those are the conductor that is energized, no? So dito naman tayo sa mga location. no? we have uh, three types of location. So damp location, so that is locations protected from weather and not subjected to water, no? Other liquid pero it has moderate degrees of moisture, no? So hindi siya uh, ano, hindi siya exposed to weather but uh, there are cases that it will um, it will um, accumulate moisture so yan yung damp location so an example of that one is yung mga ano ito yung mga canopy marquee roof open porches no interior location subject to moderate degrees of moisture so yung basement barns and cold storage cold storage warehouses. No? Yung location naman na dry or dry location is a location not normally subjected to dampness or wetness. So, hindi siya subjected to moisture. No? So, in any other capacity, in any other day, hindi talaga siya nababasa. No? Okay, so an example of this one is yung ano, yung Nasa, ano mo, nasa, ah, uh, may the ceiling. In case, no, ah, uh, siguro yung, yung ceiling is nakakaroon ng moisture if may butas yung bubong no? Then weight location, so installation underground or in concrete slabs or in masonry in direct contact with the earth or location subject to moisture or, or saturation of water or other liquids, no? So, yung mga washing areas ng vehicle or yung mga location na outdoor. No? So, that is wet location. So, for example, slab. Doon nakalagay yung ating wire. So, if, even if the slab is dry, so that is still considered as a wet location. Yan. Yeah. Then, you have premises wiring. So, ito yung sinasabi ko sa PC part 2 natin. So ito yung wiring na kung saan nagsisimula yung scope no ng PC part 1 no so this is the part of the wiring system from the circuit breaker the load side of the circuit, of the ano of the safety breaker na nakalagay doon sa poste papunta na sa bahay so that is premises wiring no or if in case wala safety breaker so this is the part of the wiring na lalabas doon sa metro papunta doon sa bahay so that is premises wiring so if ito yung ano if ito yung wiring no na gagawin natin no yung part ng premises wiring then we are going to use PEC part 1 no if doon tayo papasok sa utility wiring no so that is yung um, metro papuntang transformer papuntang ano papuntang distribution line. so kagamitin natin is PEC part 2 then raceway is any enclosed channel or meta of metal or non-metallic materials no na kung saan doon natin ilalagay yung ating wire no so it could include conduits or raceway or busways Then, sealable equipment, equipment enclosed in a case or cabinet that is provided with a means of sealing or locking so that live parts cannot be made accessible without opening the enclosure. The equipment may or may not be operable without opening the enclosure. Then we say separately derived system, a premises wiring system whose power is derived from a source of electrical energy or equipment. other than a service. No? Such system have no direct electrical connection, including its uh, grounding. No? Then we have service. No? Ito yung ating wire. No? From our utility, no? galing dun sa ating metro, papunta, papasok sa ating bahay or sa ating building. So that is service. So service cable is yung cable na ginamit for the purpose of service. Pag service conductor, so the conductor from the service point to the service uh, disconnecting means. So mula dun sa ating, if you're using weather heat cap, papasok doon sa ating main panel board. So that is our main breaker, ang tawag doon is service conductor. Yung ating ano, service cable sa weather heat cap papunta doon sa ano, ating tawag doon ating service point or do sa ating metro so that is a service cable so service drop is the overhead service conductor from the last pole or the aerial support to an including splice if any connecting to the service entrance conductor at the building or other structure so ito yung ating service na naka-aerial no or nasa taas no So di, sa province no ito yung pinaka common no at at tingin ko din sa ano sa sa NCR so ang ginagamit pa rin is service drop no okay so if our service is hung or aerial so that is known as a service drop Then service in transconductors overhead system so ito yung conductor na ginagamit for the purpose of service drop tapos yung Service entrance Conductor Underground System, ito yung conductor na ginagamit as a service for underground um, installation, no? So, so, ibig sabihin ng underground, so yung ating service is nakalibing na sa lupa, no? Either that is directly buried or by using raceway or conduit. So, ang tawag sa service, ano, sa service conductor na nakalibing sa lupa. Ang tawag doon is service lateral. Yan. So kapag nakalibing sa lupa or underground system, that service is known as service lateral. Kapag nakahang, that is known as service drop. Yung service equipment is kung saan makukonek yung ating uh, service conductor na nasa loob na ng building or sa loob ng structure or sa loob ng bahay. So, service equipment. So, the service equipment itself is yung ating main breaker. Yeah. Okay, so tapos na to ano, double play yung service equipment. Then solar photovoltaic system. So this is just uh, the ano the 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 PV system, no? Yung ating ini-install to uh, convert solar energy into electrical energy na pwede nating magamit. So ang term that is used for uh, term na ginagamit ng PEC part 1 is solar photovoltaic system. No? So, uh, when we say solar photovoltaic system, kasama lahat ng component, no? like the charge controller, the inverter, the battery, the solar panel itself, including the uh, breakers no? na, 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 na dun sa ating ano sa ating inverter, sa ating solar panel at nung mismo sa ating load. In special permission the written consent of the authority having jurisdiction so if in case mayro mga equipment or mayro mga installation that is uh, not no not part or hindi siya nasabi doon sa ating philippine code as approved no so we could ha we could ask our uh, building official kasi sila yung ano o o authority having jurisdiction to Have a special permission. You no know? Then supplementary overcurrent protective device. So a device intended to provide limited overcurrent for specific application and to equipment such as limits and lighting appliances. So this limited protection is addition to the protection provided required band circuit by the band circuit overcurrent protective device. For example, miron kang ano. Miron kang is an no, ano? sabi natin uh, drill no tapos yung drill is nilagyan mo siya ng ano ng ano GFCI no because gagamitin mo yung drill in a weight area so yung GFCI na, na nilagay mo no sa ano sa sa outlet ng at, ng drill or part ng ano ng cord ng drill so that is what we called as supplementary overcurrent protective device because that will protect you and the equipment against ground fault. No? So, yung primary is yung mismong brand circuit breaker na kung saan doon kumukuha ng supply yung ating device. Okay? Then we have switch. No? So, different types of switch tayo. Bypass isolation. So, this switch is just to transfer the current from one connection to another. So, the usual um, ano natin dito is yung manual transfer switch. So, that is a bypass isolation switch. General use switch naman is switches that we use for general purposes. No? Either that is for the branch circuit or dun sa ating mga ilaw. No? So, it it has a, for the circuit breaker natin, no? because circuit breaker are considered as general use switch, so meron siyang interrupting capacity. Meron namang yung, yung, normal na switch, yung na siyang rated voltage. Tapos, general use snap switch. So, a form of general switch constructed so that it can be installed in device boxes or on box covers or otherwise used in conjunction with a wiring system recognized by this code. No? So, this, uh, ang pinaka-common na example nito is natawating yung plug-in natin na breaker. So, that is general use snap switch. Then, isolating switch. So, this switch is intended to isolate, no? The circuit, no? From the power. So, either that is uh, automatically turn off the switch or yung mismong, ano niya, supply nya is ililipat lang, no? Then, motor circuit switch. So, a switch which has a rated horsepower, no? Used to operate or used to control motor loads. Transfer switch. So a transfer switch, so this is a bypass isolating switch, pero could be automatic, no? yung ating ATS, automatic transfer switch, or the non-automatic, so the manual transfer switch. Switchboard naman, so it is the same with the panel board. Yung panel board, ang nasa loob lang is breaker. Yung switchboard, ang nasa loob is or are switches. Now the question now is, can we consider a panel board a switchboard? The answer is yes because a circuit breaker is a switch no so if we consider a circuit breaker as a switch so yung panel board we could consider that one as a switch board ang pinakaiba lang is yung panel board ang switch na sa loob niya is used for overcurrent protection no so all panel boards are switch boards but not all switch boards are panel boards yeah Then we have voltage nominal. So this is the uh, rated operating voltage ng ating system, no? So sa Philippine Electrical Code, no, if that is a single phase system and that is for residential um wiring, no, the rated nominal voltage is 230 volts, no? So even if kapag na punta kayo sa ano, isang bahay tapos tinest niyo yung outlet doon no for voltage tapos 220 or 225 no when it comes to um giving no what is the nominal voltage of the system so the the, no, the nominal voltage is 230 volts so itong mga 120/240 or 480 /240, 277. So this is usually ano used no for ano multi-wire system no. Kunyari ano yung kaniyang mga appliances is 120 tapos ang kaniyang mga motor loads at air condition is 240 volts. No? So it is usually used in ano don, Ito kadalasan tayong nagamit doon sa US no. Ito naman so this is usually used for industrial purposes no. So yung mga planta no. Then voltage to ground for grounded circuit, the voltage between the given conductor and any point of the ground. No, so yung, uh, yung voltage between the ungrounded conductor, the so live conductor, tapos with respect to ground. So that is voltage to ground. So when you say voltage, voltage ng circuit, so that is the RMS or the root mean square, no? or the yung, yung itong itong root mean square is kasi yung yung ating ano voltage is ac and that will form a wave na para siyang ano sinusoidal wave so ibig sabihin nun it will increase decrease depending on the frequency so if we are going to measure that voltage so if yung ating uh, tester is hindi niya or, or, or kaya niyang basahin yung up down uh, yung uh, increase decrease so ang mayayari sa ating reading doon is from 0 to 230 0 to 230 so there will be no uh, there will be no clear value of our voltage so kaya ang ginamit is yung ating tester could measure the root mean square so that is the average voltage if our AC voltage will be translated into DC voltage. So, yan yung root Mean square. Okay, then we have term thermally protected. So this is for um the protection of our motor or motor compressor. So meaning the motor is protected against overheating. No, so it could have a thermal protector. No, so that is a device that is installed on our uh, motor or. Part of the motor, uh, motor controller that is intended to protect the motor from overheating, you no know, to overload or failure to start. Okay? Then we have the different types of duty. now So what does it mean by duty? So when it comes to appliances or load. So when we say duty, so that is the uh, type of operation or the length of time na kung saan ginamit natin or ginagamit natin yung load. So, tayong ay na continuous duty, so operation at is substantially constant load for an indefinite long time. no, so indefinite long time meaning sobrang tagal, no? so it doesn't mean or it it doesn't ano uh, necessarily na 24 hours. So maybe ngayong araw to 24 hours, tapos 10 hours, 8 hours, as long as it is an in, an indefinite long time, no? So that is considered to be as a continuous duty. Kapag intermittent duty naman, operation and alternate interval. So load, no load, load, no load. Tapos load, no load, and rest. For example, our motor, no? So for this Uh, interval so for 2 hours and uh, umaandar siya no after 1 hour ano siya um doon, no load no or patay no or off tapos after 4 hours naman andar siya tapos after 2 hours wala naman no stop naman so yan yung intermittent periodic so periodic duty so this this is the same with uh, intermittent duty pero constant ang kanyang interval. No? So, 2 hours uh, na gumagana, 1 hour na hindi gumagana, 2 hours na gumagana, 1 hour na hindi gumagana. Kapag constant ang kanyang interval, so that is periodic duty. No? We say short time duty. So, operation at a substantially constant load for a short and definite specified time. No? So, short lang. So, 2 hours tapos hindi na siya gagana. 3 hours, kagana. so as for you know for the for differentiating between short time and continuous as long as it will exceed three hours so that is now considered as a continuous duty so if below three hours that is short time duty then you have varying duty you no know? so operation at loads for intervals of time both which that uh, which may be subjected to wide variations. so if sabihin at for this time. So, short short time siya. Tapos, another day magiging periodic. Tapos, magiging intermittent. Tapos, continuous. So, that is considered as a varying duty ng ating load. Okay. Then, we have the different types of dwelling. No? Yung dwelling unit natin is kung saan tayo nakatira. So, a dwelling unit is sometimes called as a residential unit. So, It has provisions, no? Permanent provisions, ibig sabihin, uh, hindi siya pwedeng mawala, no? Sa building ngayon. So, permanent provisions for living, sleeping, cooking, and sanitation. Yeah. When we say dwelling unit one family sa isang building, isa lang yung family na pwede tumira, no? So, dwelling unit two family, so isang building, dalawang family yung nakatira, no? So, ibig sabihin, ibig sabihin yan, uh, uh, is isa, siyang apartment na dalawa lang yung kwarto. Yan. Pag sabing multi-family, so more than three. So that, so that is now an apartment or a condo or an apartment complex. Yan. Okay. Then you have circuit breaker. No? So, alam yung circuit breaker that will trip, no? Or that, if, that will turn off automatically no in case na mayroong short circuit no so may tayong different types so we have the adjustable as applied to circuit breaker so pwede natin ma-adjust ang kaniyang tripping no ang kaniyang trip no and also we could adjust its tripping time no so kunyari pag detect ng short circuit after 10 seconds pa siya mag-trip so that is adjustable instantaneous trip So a qualifying term indicating that no delay is purposely introduced in the tripping action circuit breaker. So if in case na may short circuit, automatically trip. So that is an instantaneous trip circuit breaker. Now which is the usual circuit breaker na ginagamit sa mga small loads at sa mga residential. Inverse time as applied to circuit breaker, a qualifying term indicating that there is purposely introduced a delay in the tripping action of the circuit breaker which delay decreases as the magnitude of the current increases. So, ibig sabihin nito, the, the uh, delay time or the number of seconds na mag-trip yung breaker will depend kung gaano kalaki yung short circuit current na na-detect ng ating breaker. So, for example, if medyo konti lang, so after 5 seconds, kapag sobrang laki na siguro after 2 seconds, mag-trip na yung breaker. Non-adjustable circuit breaker is a breaker that cannot be uh, adjusted, no? Para ma, ma alter or mabago ang kanyang tripping current or interrupting rating tapos yung time required para siya mag-trip. Then setting of the circuit breaker, so that is the value of current time or both at which the adjustable circuit breaker is set to trip. So, if our breaker is adjust is adjustable, kapag sinet natin yung current, time or yung dalawa, so, yun na mismo yung setting ng ating adjust, adjustable circuit breaker. Okay. Then, we have also the different types of conductor. No? Okay. So, when we say conductor, no? Or concealed pala. So, rendered inaccessible by the structure or finish. So, nakalibing siya dun sa ating o naka siya sa ating concrete. No? So, that is concealed. Kapag bare conductor, A conductor having no covering or electrical insulation or whatsoever. So talagang yung mismong copper lang yung nakaladlad. So that is a bare conductor. Kapag covered conductor, so a conductor in case within a material composition or thickness that is not recognized by this code as electrical insulation. So meaning it is insulated pero yung insulated is not approved as an insulating material. Then, insulated conductor, a conductor encased within the material of composition and thickness that is recognized by this code. So, a conductor is insulated if the insulation or the insulating material that is encased within the conductor is approved by the Philippine Electrical Code. Then, conduit body. So, ito yung ang other term ng conduit body is the conduit. So this is part of the conduit system na kung saan meron siyang re removable cover and we could access the wire itself, you no? Know? So it could be FS and FD or largest cast or sheet metal boxes, you no? Know? Then connector or pressure connector, or you no, know? that is what we call as solderless connector. So this is a device that is used to establish, you no, know, connection between two conductors. So ito continuous load, so 3 hours or more. So it is operating at maximum current. So to continue for 3 hours of more. So kaya tatawag siyang continuous duty. Tapos yung load na yon ang tatawag si load is continuous load. Okay. Yan. Okay, so before we go to chapter 2, siguro we will take a ano, a uh, a 15 minute break, no? So we'll be back at 9 PM no? So break muna tayo para maka hinga, -hinga ng konti, no? Kasi medyo madami-dami yung term na ating inano, ating ni review, no? So that is all the term na makikita sa Philippine Electrical Code Part 1, no? Article 1.1 Definition of Terms. No, after pag balik natin namaya ang 9 AM, so we will be discussing about chapter 2. Yeah. Okay? So We will be back at 9 a.m. check muna natin kung meron ba tayong na konting, no? konting na sa ating discussion kanina. So, we'll have here a sets of multiple choice question. No? So, na sa mga na-discuss natin kanina. So, all you need to do is to type your the letter of your answer no? sa ating Google Meet ano, chat box. Okay? So, ano mga six questions lang to, Okay? So let's start with our first question. Yan. So what is ampacity? Yan. So alin dito yung uh, tamang sagot, no? About ampacity. Okay. So just put your answer on our chat box. No? So wag wag po kayong mahiyang ano mag-answer. No? Because that is part of our learning, no? Let's put po your answer on our chat box. So, what is ampacity? Okay. And so, siguro yung iba nag-iisip pa. And so, ampacity po yung ano na Chat box, no? chat box nandun sa ano sa gilid no sa gilid may chat box yung gumagamit ng cellphone no so i-click niyo yung tatlong dot sa baba ng ano may tatlong dot no malapit doon sa ano sa palm okay yan so tingnan natin ko na ano yung sagot no so the correct answer for this one is letter So, ang keyword ampacity meaning that is amperes. So that is current, no? So the current in excess of the rated current of the equipment or the conductor, no? Which is dependent on the temperature rating. So ang tamang sagot po dito is letter B. Okay? Next, no? So baka dito, maging tama na. What defines a receptacle? So ano yung receptacle? hindi ako nakalagay pala ng ano, timer. So, ano lang, one minute na lang. So, ano yung receptacle? Okay, no? Yan. So, may habol pa ba? Yun, may hahabol pa. So, the correct answer is letter B. No? A contact device installed at the outlet for the connection of an attachment plug. Okay? Next. So, what is special permission? So, alin dito yung nagdi-describe ng special permission? So, yung ating multiple choice, no? Mas... Ano, mas mahirap to compare doon sa ano sa exam questions. No? Kasi yung sa exam questions kadalasan, yung question is the definition itself. Tapos yung choices is kung ano yung word na describe. Dito sa atin, sa ating question, ang binigay is yung word. Tapos ang choices, hahanapin niya sa choices kung ano yung definition niya. Yun, medyo na ano, nahati yung mga answer. Ayan. Okay, so the correct answer is letter A, no, the written consent of the authority having jurisdiction. So that is in case na may mga installation that is not uh, discussed, no? that, or that or hindi siya nakita doon, o hindi siya dasale sa ano, code. So the only way for that installation to be approved, no, uh, is the is to have no the obo so that is the authority having jurisdiction the office of the building official to write a written consent so yan yung special permission okay next what is a switchboard yan so ito no So, ano yung switchboard? So, medyo siguro mga 2 minutes, no? Tapos, sa mga choices na to, isa lang yung tama. Pero, each of these choices has its own um, equivalent definition. Yan. Okay. So, may hahabol pa ba? So, baka next week, no, ibabalik ko yung tawag doon yung pa no? So, yung, ano, GCash price, no? Ibabalik ko for this. Ito kasi, ano, uh, hindi masyadong, ano, hindi ko kasi mabuksan yung, ano ko, yung ginagamit ko na app for those, no? Yeah. Walang way for us to um to know kung sino yung may mataas na points. Okay? So, the correct answer for this one is letter B, no? A single panel frame or assembly which on which, no? There are mounted switches, no? Itong an automatic nan automatic device, ito yung transfer switch, no? TS, no? Transfer switch. Ito namang a switch rated in horsepower, ang tawag dito is motor circuit switch or uh, motor switch. Yan ito. So, sabi ko na bawat isa may sariling definition. Okay? Next, what define continuous duty in the context of electrical loads? So, alin dito yung sinasabing or nag-describe ng continuous duty? Okay so the correct answer is letter I. Oh no, the correct answer is letter B, you no? Know? Duty cycle where the load operates without interrupt interruption or with with only short breaks. So Meaning talagang um it is you know, uh, hindi talaga siya humihinto, you no? Know? So that is or for longer period of time. So that is known as continuous duty. Okay? Next. What is the key characteristic of an inverse time circuit breaker? Yan. So ano daw yung characteristics of a o yung pinaka best no uh, best to describe an inverse time circuit breaker? Okay, so the correct answer is letter yan. So correct answer is letter B yan. The tripping time is inver inversely proportional to the magnitude of the fault current. So ibig sabihin, mas malaki yung ating short circuit current or fault current, mas mabilis yung pagtitrip ng breaker. So yun yung ibig sabihin ng inversely proportional. So inverse, so the other way uh, para madaling maintindihan, reverse. So kapag kapag malaki yung fault current, mas mabilis yung trip. Yan. So yan yung ibig sabihin ng or yan yung main characteristic ng inverse time circuit breaker. Okay. So yun. So yun yung ano uh, mga patiki muna no ng ating uh, multiple choice question as we move forward with our discussion. Okay, so now we will go to chapter 2, no? that is wiring and protection. So, yung chapter 2, ang i-discuss ko lang muna dito is the standards. No? Hindi, hindi ko muna isasama yung load calculations no? because that is for another discussion. No? Medyo madugo kasi ng konti yung load calculations. So, for this one, I will only uh, discuss the standard, the standard rating for the different types of um, loads. No? So, yung ano yung sa feeders yung branch circuit yung sa kanyang grounding gano, ano yung minimum na size ng wire yan okay so we will first okay have the use and identification of grounded conductors no so the insulation so insulated grounded conductor shall have the insulation that is so una dapat suitable other than the color for any ungrounded conductor the sin circuit basket na wala yung ano ko. Iron. Tala lang laser na siguro. Okay. System of 1000 volts or less or impedance grounding neutral system over 100 volts and that is not rated less than 600 volts for solidly grounded neutral system of over 1000 volts. Ibig sabihin if our insulate if our grounded conductor is insulated, it must be the conductor itself must be rated within 1000 volts, no? or not less than 600 volts. If uh, walang impedance, no? If that is not impedance grounding, ibig sabihin, walang nakakonek na resistor doon sa ating grounding electrode. So, pwede siya na, na ano, 600 volts but not less than. If that is if that is impedance grounding, so dapat 1000 volts ang kaniyang ang rating ng conductor. Okay? So, connection to grounded system, electrically connect, connected, shall mean connected so as to be capable of carrying current as distinguished from connection to electromagnetic induction. It means if our system is, uh, is uh, connected to a grounded, a grounded system, so it could carry the current regardless of the interference by electromagnetic induction, could carry the fault current. the whole fault current papunta doon sa ating ground. Okay? So neutral conductor, so neutral conductor shall not be used for more than one branch circuit or more than one multi-wire branch circuit or more than one set of ungrounded feeder conductor unless perm permitted in the other parts of the code. Ibig sabihin, if you have um, two different buildings hindi hindi po ide na yung grounding o yung grounding, yung neutral ng isang building uh, yun din yung kukunin mo na neutral for your, ano for your uh, building so dapat uh, dapat separate sila ng uh, neutral which is, which is coming from the uh, utility pole itself no there there are instances na pwede Uh, you could have one or more neutral conductors but that is within the same building or, or, within the same premises wiring so ang tawag dyan is multiple circuits okay so means of identifying grounded conductors so ano yung kulay dapat ng ating grounded conductor no if our size is 40, 14 quarter, 14 square mm or smaller So, the color must be continuous white or gray outer finish. So, ano This is for grounded conductor. So, meaning, a conductor that is, ano, that is, um, uh, serve, no? As the return path of our current which is connected to ground. So, ang pinaka-common na tawag natin dito is the neutral, no? But, the neutral itself kasi yung neutral pwede kasi yan na hindi siya ano grounded no so ito, ito na hanging neutral yung yung kadalasan sa province no sa province yung kanilang neutral is naka grounded to the ano to the utility post yung sa poste so ang tawag diyan is um, um, grounded neutral no so ito ang sasabi dito is de-grounded neutral conductor. So if that is a grounded neutral conductor, no, or a grounded conductor by itself, so dapat kulay puti, no? If the size is smaller than ah uh, size is equal to 14 square mm or smaller. If or pwede din gray, no? If in case na ano wala tong gray or white. So pero pwede kang white stripes, no? white stripes, no? So may mga stripes na white other than green insulation along its entire length. So dapat mayroon siyang white stripes, no? Ay, white, white stripes pero sa buong run dapat walang green. So bakit dapat walang green? So that it could not be mistaken for grounding. Kasi yung grounding natin na conductor, so yung mismong conductor ng ating system na na sa ating grounding electrode is green. The other color of that, kung hindi green dapat walang insulation that is bare conductor. That is for grounding conductor, no? Any sizes yung grounding conductor must be green. Okay? For sizes larger than 40 square mm, so continuous white or gray outer finish. Ang pinakaiba lang is tricot continuous uh, white stripe along its entire length. Hindi pwede yung green. Tapos, meron siyang distinctive white or gray marking at its termination. Ibig sabihin, so if we are going to connect that one on our breaker or sa ating neutral bus, so yung, uh, yung uh, the term for that one is termination. So either naka-screw or naka-allen or gin ginamita natin ng terminal lugs. So dapat yung part na yun, mayroon tayong ilalagay na marking no either that is paint yung yung ano yung rubber paint na kulay puti so that is to uh, to to indicate na yung wire na yun na naka na naka terminate sa screw na yun is for grounded conductor or grounded neutral conductor okay for flexible cords no the cord na ginagamit ng for uh for lighting fixtures and for extension wire so ganun pa rin white or gray outer finish so grounded conductors of different system so pwede na magkaiba no ang kailang kulay yung isa kunyari uh, yung neutral for the generator neutral for the main so white yung sa galing doon yung wiring for the uh, for the Utility, tapos gray yung sa neutral from the generator. So, hindi pwedeng na magkapareho sila na white. So, that is to distinguish which neutral or which grounded conductor is coming from the generator. At or yung, alin naman yung para doon sa, ano, sa utility. Okay, so, brand circuit, no? So, this is the circuit, no? Katoon na define kanina. So, ito yung circuit mula doon sa ating load papunta doon sa breaker sa panel board na nagproprotect sa ating load. So that is the branch circuit. Okay, in general, the rating for other than individual branch circuit shall be 15, 20, 30, 40, 50. So this is for lighting branch circuit. ah uh, yung para sa appliance branch circuit at and for general purpose bran branch circuit. So dapat the rating must fall on 15, 20, 30, 40 and 50. Okay. Nakalagay ito other than individual kasi sabi ko kanina binutan yung individual branch circuit. So those branch circuit are yung mga branch circuit na isa lang yung load, load dun sa supply, aircon lang or motor, no? So if if those branch circuit is for general purpose, no? either connected for lighting or for outlet or for power. So, dapat ito yung mga rating. 15, 20, 30, 40, 50. No? O, kung sa tanong if paano malalaman kung 15 ba or 20, so that is yung discussion natin for load calculations. Okay, so over 50 amperes, so multi-outlet band circuit greater than 50 shall be permitted to supply non-lighting outlet loads. So, pwede tayong gumamit more than 50 amperes. No? Basta, hindi light yung ating load. So, kunyari, motor. So, we could use motor uh, 60 amperes sa ating competition, 59, tapos 60. So, we could use 60 amperes kasi yung ating load is not a lighting load. What if lighting load? So, if that is a a for general lighting, so it is ano 15 amperes, no? So if kunyari pag compute natin sa lahat ng ilaw sa buong bahay, 30 amperes. So ang gagawin natin, we are going to have to divide, no? The load. So magiging dalawang 15 amperes, no? So hindi pwede na yung ating 50 amperes will be supplying lighting loads. Okay, so ground fault protection circuit interrupter. So uh, you are uh, the code required, for especially for dwelling units. So dapat ang kaniyang receptacle, no? 50 to 20 amperes must have an GFCI protection if it is located on this following area: bathroom, garage, outdoor crawl spaces, unfinished basement, kitchen, laundry circuits, and both houses. so ito kada ano dito uh, lumalabas ito which of the following uh, should be uh, which of the following location uh, should have a GFCI, no so ano lang select lang kung alin doon yung dapat may GFCI, okay then we have other than dwelling units no so kapag hindi siya dwelling units for example uh, mall or hotels no? so um, ano pa Uh, yung mga yung mga offices, no? so alin yung merong GFCI, no? so yung lahat ng bathroom, lahat ng kitchen, so either that is commercial kitchen, so yung sa ano yung sa Jalibi, or institutional kitchen yung sa mga school na mga kantin, rooftops and outdoor public areas, no? so yung yung mga uh, installation, no? sa mga park, no? So especially pag Christmas so mayroong mga ilalagay na mga tawag doon mga Christmas lights no so dapat those uh, lights no are are protected with GFCI kasi nababasa yun eh so there is a greater at uh, uh, greater risk of ground fault no ground fault if uh, yung location is subject to witness no yung ano yung nababasa. So, kaya dapat merong GFCI protection. Then, you have boat hoist. So, ito yung mga, ano, mga, mga places in which doon, ano, doon inaayos or doon nakadaong yung ating mga uh, boat for repair purposes. So, dapat lagyan niya ng GFCI. No, talagang dapat lagyan ng GFCI kasi nasa, ano yun eh, nasa tubig, no? Okay? so circuit derived from an auto transformer so no circuit should be derived from auto transformer at at uh, unless it is or it, it uh, the circuit is being supplied as a grounded conductor connected to the supplying uh, transformer supply bisa sabihin ito no kasi yung auto transformer common ang kanyang winding no so hindi pwede na yung ating Uh, circuit or ating bad circuit is coming from an auto transformer, no tapos hindi siya naka grounded. So if it is grounded, then poide. If hindi, then no branch circuit shall be supplied or shall be uh, connected no? to an auto transformer. Okay, then arc fault circuit interrupter. So the purpose of an arc fault circuit interrupter is if in case there is a short circuit tapos may Max part So the person, no, yung maintenance ano uh, personnel. So uh meron siyang masusuot na appropriate PPE, na no, personal protective equipment para to protect him or her from the spark. No? Kasi yung spark kasi ng, lalo na yung mga mala, malalaking breaker kapag nag, ano yan, nag short circuit yan. So the spark itself could cause uh Uh, some type of degree of burn. So, either uh, first degree or second degree burn. No? So, kaya dapat merong, ano, merong uh, approved PPE. Tapos, meron ding arc fault circuit interrupter that is used to suppress. Not suppress the arc no? if in case merong short circuit. Then, dwelling unit or bedroom. So, sasabi daw na dapat lagyan ng ano, ng arc Uh, arc fault circuit interrupter no because sa mga bedroom especially uh, doon medyo madami-dami yung mga combustible material no like the yung mga bedsheets no doon yung mga damit so kaya dapat uh, mayroon siyang uh, AFCI to distinguish the arc no kung may short circuit at least yung arc hindi na siya makapag ano or talaga hindi na makapag spark in case na may Short circuit. Okay. So, branch circuit ratings. So, the ratings ng ating mga branch circuit. So, conductors, minimum, ampacity, and size. So, gaano kalaki yung ating wire. Yeah. Okay. So, branch circuit conductors shall have an ampacity not less than the maximum load to be served. So, that is the first condition. Kung yari, yung pinakamalaking load mo is a 30 ampere breaker at 30 ampere na motor. Yan. So dapat yung ano, yung hole na ay yung main breaker mo shall not be less than 30 ampere. Kasi 30 ampere yung pinakamalaki, no? Tapos pag kinuha mo lahat ng mga current at ng mga current rated current ang hatang load mo kunyari 60 ampere no So, dapat hindi bababa sa 60 ampere yung main breaker mo. No? Kasi yung total mo is 60 ampere. Unless, it it is ano, nil nilagyan natin ng demand factor. Kaya nga, meron tayong load calculations. Kasi, yung sasabi kasing maximum load, so that that will only occur if, kunyari, sa isang bahay, gamit lahat ng outlet or naka-ilaw or naka-on lahat ng ano ng lights no tapos lahat ng ano lahat ng mga aircon doon or mga motor load doon is gumagana so that is ano that is what we mean as maximum load no but uh, in reality and in practicality hindi naman talaga nangyayari yung ganoon na 100% kinagamit lahat no so kaya meron tayong tawag na demand factor so ito yung first dapat it shall not be less than the maximum load to be served, yung rating ng ating conductor or ito, branch circuit conductor which supplies continuous load and combination thereof shall have an capacity not less than 125% of the continuous load. So if our continuous load is yung aircon, you no, know, rated at 10 amperes or 30 amperes. So dapat yung ating main Uh, yung ating yung ating wire is hindi siya bababa sa 125% ng rating ng ating aircon na 30 amperes. So that is 30 25%. So nasa mga 70. Uh, 7.5 so nasa mga 37.5 amperes or 40 amperes yung ating wire. Okay? Then household ranges and cooking appliances for ranges of 8 and 3/4 or more, rating shall have a minimum branch circuit of 40 amperes. So if in case yung ating mga oven is more than or equal to 8 and 3 4 kilowatt, so dapat yung ating branch circuit o yung ating conductor, ang rating niya, ang kanyang ampacity is 40 amperes. So branch circuit conductors that supply other loads other than cooking and heating appliances shall have a conductor not smaller than 2.0 square mm. So, ibig sabihin nito, yung pinakamaliit na conductor na pwede natin gamitin for electrical wiring is 2.0 square mm. Hindi na pwedeng bumaba sa 2.0 square, square mm. Okay. So, branch circuit requiring at least 20 amperes or 1,500 volt ampere. No? So, ito yung mga part ng ano ng bahay na dapat merong, na dapat yung kanyang breaker is at least 20 amperes. So, small appliance branch circuit, no? Yung load mo is TV, stereo, uh, maliit electric fan. So, that is considered a small appliance branch circuit. So, 20 amperes yan. Laundry branch circuit, yung sa washing machine. Isang washing machine or unless, ano, meron um, kang washing machine pero maliit lang. So, that is 20 amperes. Bathroom branch circuit. So, yung mismong bathroom mo, kunyari, meron ka dong, ano, um, outlet for your hair dryer, no? Or water heater. So, dapat 20 amperes yan. Tapos, aside from that, tulad ng kanina, dapat naka GFCI. Tapos, dwelling unit, uh, so 50 square mm, not more than six uh, hundred uh, 3,680 VA. Or ito, VA is volt ampere, no? so that is also related to watts no so 50 square mm no in yung bahay is hindi lalagpas ng 50 square mm tapos ito at least dalawang ilaw tapos dalawang outlet so you could have your breaker as 20 amperes no so permissible load so a branch circuit supplying two or more outlets or receptacles shall supply only the loads specified So, yung mga pwede na load, no? permissible. So, kunyari, tig dalawang outlet or marami pang outlet. So, pwede na they could have the same um, uh, wire or conductor. So, kunyari, 50 to 20 ampere branch circuit. So, pwede ang nakalagay doon is lighting units. Utilization equipment facet in place. No? So, yung TV, yung ano, yung radio, yan. So, pwede yan, no? Or combination of both. 30 ampere brand circuit, no? So, 30 amperes yung kanyang rating ng kanyang wire. So, fixed lighting units with heavy lamp holders other than utilization equipment. Tapos, 40 to 50 ampere brand circuit. So, cooking appliance that are fastened to place. Tapos, brand circuit larger than 50 amperes. So, katulad ng sinabi ko kanina, shall only supply Non lighting outlet loads. Then receptacle outlets. No? So, kung pa install yung mga outlet. So, in general, no? in every kitchen, family room, dining room, living room, parlor, library, den, sunroom, bedroom, recre recreation room, or similar room or area of dwelling units, receptacle shall be installed. in accordance with the following provision. So if that is on a dwelling unit, ito yung dapat nasusundin na standard. Spacing. So dapat ang distance between two outlets or two receptacle outlets shall not be more than 1,800 mm or 1.8 meters. No? Okay? So yan yung kanyang spacing. No? Wall space shall So, shall provide outlets for any space 600 mm or more than in width. So, kung nyari, mula sa, sa, ano, mula sa gilid ng door, or so, gilid ng wall, for example, now this is the opening, no? Yan, so this is the opening, ito yung door. So, dito yung ating wall, no? So, if we are going to put an outlet here, so dapat yung kanyang distance shall not be less than no, hindi siya bababa sa 600 mm or that is 60 cm so yan yung kanyang standard for floor outlets so not counted as part of the required number of receptacle unless 450 mm away from the wall No, kung yari, yung floor outlet natin, ito yung floor area. dito yung ating ano, wall. No? So, ito yung floor outlet natin. Okay. So, hindi siya requirement no? as part of the computation. If ang kanyang distance from the wall is, eh, distance niya dito is ano, within or unless 450 mm, no? Okay, so kunyari mas mas malapit siya 300 mm, so hindi siya i-considered as a separate uh, outlet. So kabilang pa din siya sa outlet if in case may outlet dito sa wall na ito. No? Pero pag lumagpas na siya ng four, ng 450 mm, so it will now be considered as a separate outlet. So ito yung mga measurements, no? For outlets. Yan. Yeah. Okay. So countertops, so ibig sabihin yung ating sa kitchen tayo, no, yung countertop sa kitchen. So yung outlet, no. So wall counter spaces. So sa wall ng ating countertop, no, sa mismong uh, part ng lababo yung kusaan natin doon. Um, uh, doon, doon tayo nagcha no, yung mga blender natin nilalagay. So the counter spaces that are 300 mm or wider requires a re receptacle be installed 600 mm measured hori horizontally from it. No, so if our countertop is uh, 30 cm, no, or 300 mm, so that is have counter countertop which is installed 600 mm measured horizontally from it. so kunyari ito yung ating countertop no? okay so kunyari dito nakalaga yung ating mga blender no so dapat from our countertop so ang kanyang width is 30 cm or wider so dapat mula dito meron kang isang outlet no which is not more than 60 cm mula sa yung countertop no? yan So, horizontal distance yan. So, island or pin peninsular countertops. So, ito yung mga countertop sa mga magagandang bahay. O, kunyari, may lababo, may kitchen. Tapos sa kitchen, meron din namang parang table sa gitna na kung saan ah uh, pwedeng mag-chop ng mga ingredients doon. So, ganun pa rin. No? So, if it is uh, 300 mm or greater, no? so dapat meron kang outlet no Outlet within 300 mm, you know. Then receptacle outlet location, so receptacle shall be located above, but not more than 500 mm above the countertop. Yeah, 500 mm. So ibig sabihin nito, if this is our countertop, the the height of our counter, uh, our outlet, no, to so outlet natin, shall not be more than 500 mm or 50 cm. So pwede kang bumaba, uh, pero hindi ka pwedeng lumagpas ng 50 cm. Okay? Then we have bathrooms. So bathroom should have at least one receptacle within 900 mm uh, at the edge of each basin. No? So yung yung af, mula sa lababo, so dapat mayroon kang outlet within 900 mm distance mula sa lababo. Then, outdoor outlets, no? For one family dwelling unit, and each unit of dwelling unit shall have at least one accessible outlet at the grade level not more than 200 mm in front and back of the dwelling unit. So, kunyari, ito yung bahay. Huh? So, ito yung back. At ito yung front. So, dapat dito meron ka isang outlet. Yung distance niya ay hindi ng 200 mm. Tapos dito din may isang outlet. Yung distance niya ay hindi ng 200 mm from the entrance and exit of your house. So, laundry areas, no? yung mga area na kung saan tayo naglalaba, no? if may washing machine, dapat mayroon ka at least one receptacle outlet. Basement and garage, no shall have at least one septacle outlet also. so at least one so meaning kahit kahit lagyan mo pa yan ng sampu, basta more than one so pasok yan sa standard, no. so ang bawal dito is kapag wala kang inilagay, no. so the, so your work now will be substandard kasi nakalagay sa ano standard is dapat mayroong at least isang septacle outlet. for hallways, no in dwelling units three hundred meters, no, yung hallway, no, is 300 meters or more in length. So, dapat mayroong is at least sa hallway niyan may isang outlet. Show window, no, yung mga window ng ating tagdon, yung mga window na may ano, kilasan ng kita yan is sa mga commercial spaces. So, dapat mayroong one receptacle outlet, 3,600 mm, no, na length yeah, now within uh, every 3,600 mm. Then for heating or air conditioning and refrigerated equipment outlet, so dapat meron kang outlet located at the same level 7 uh, 7,600 mm within the equipment. So ibig sabi 7.6 meter from the equipment dapat meron kang outlet. So within So, kapag lumagpas ka ng 7.6 meter or 7,600 mm, so your work now is our standard. Okay? Okay, so lighting outlets required. No? So, saan dapat mayroong mga ilaw? So, habitable rooms. So, when we will say habitable rooms, all rooms na kung saan mayroong mag-occupy na tao. Then, hallways, stairway, garages or detached garage. No? Attached, no? At, uh, tapos yung mga stairways, no, interior stairways, six risers or more, no, yung rung niya, no, or yung step niya is uh, low magpasa ng six. So dapat meron na yang ilaw, no, na nasa ibabaw or nasa or which is illuminating, no, or nagiiilaw doon sa mismong hagdanan. Storage and equipment spaces, tapos yung mga guest rooms and guest suites. Okay, feeders, no? So yung feeders natin is the main, no? Yan yung main ng ating ano, ng ating buong system, no? Buong drilling unit. Okay? So same pa rin, 125% yung ating allowable capacity. Okay, so feeders or oh for a system with 600 volts or less shall have an capacity not less than that of the service and carry a total load with 55 amperes or less. Okay, so feeders with common neutral, so two or three sets of three wire feeders or two sets of four wire or five wire feeders can have common neutral. No, so if nakadepende to sa ano sa wiring ng service, no, as long as your common neutral is doon ng talaga sa uh, for that building, hindi para don sa ano sa adjacent building no Okay so branch circuit feeder and service calculations so ito yung load calculations So, we just run through no the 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 different tables no tapos at our next na ano discussion natin no next week so yung ano na yung kung paano gamitin na yung bawat table Okay So for voltages so we must use this ano Uh, voltage system voltage. So for us, ang focus natin is 230 volts because we are only uh, for for residential single phase, no? Pero uh, ano din kapag siguro if sa exam sasabihin which of the following voltages could be used for cal for calculations according to Philippine Electrical Code Part 1. So ito yung mga iba't ibang voltage, no? The fractions of an ampere. So, an ampere that is less than 0.5 shall be permitted to be dropped. So, for example, you have 30.4 amperes, no? So, kasi itong 0.4, hindi yan umabot ng 0.5. So, you could round that one into 30 amperes. Yan. So, pwede yan as per Philippine Ethical Code. So, um, same pa rin nun no? ng principle ng ano ng rounding number so kapag 0.5 or 5 so round up 5 below ano um ano tawag term na is round down but you just only get the whole number no So other loads all occupancies so heavy duty lamp holder shall be calculated at a minimum of 600 volt ampere so yung ating mga tawag doon mga floodlight yan yung mga doon, do? floodlight, yung mga mercury lamp. so if we don't know the rating, so we could calculate that one minimum of 600 volt ampere. sign and outline lighting, you no? Know? so for example sa mga commercial establishment, so that is 1,200 volt ampere. showing windows so yung mga windows na kusaan, mayroong mga ilaw to show the products so that is 200 volt ampere per every meet 300 mm of show window truck lighting so that is for the uh truck no the so that is 1500 volt ampere in every 600 mm of truck lighting box banks banks and offices so 28 volt ampere so receptacle so pag one yuk, So, ibig sabihin ng single yoke, single gang. So, that is 180 VA. Kapag multiple or ano, or lumagpas na ng ano, ng 4 or more, so, you, hold, you calculate that one as 90 per receptacle. 90 volt ampere per receptacle. <coughs> so, ito yung mga tawag doon, Um, unit load for different types of occupancy. This is for lighting loads. No? so, yung banks, 28. Yung dwelling unit is 24. Yan. So, 24. So, kunyari, you have 100 square meter na bahay. So, yung 24, it times mo sa 100 square meter. So, you will have 2,400 volt ampere. So, yan na yung magiging maximum na wattage mo that you could that you could use para sa mga ilaw. Yan. Of course, i-ano natin yan ng mabuti sa next discussion natin. Okay, so feeder and service load calculation in general, no, or in general, eh, the general lighting, so we will use the different demand factor, no. So, this, uh, this demand factor shall not be used for determining the number of Luminous, but only to calculate how many or what is the maximum number of wattage could we use, no? Yeah, so ito. So for dwelling units, no, so first 300 volt, so that is 100%. young yung sobra that will be 35%. So ganun pa yan sa hospitals, hotels, warehouses. Yan. <coughs> so ito show windows 664. volt amperes per linear yan tapos ato kanina no but for electric <coughs> dryers dwelling units so the minimum no the minimum um, uh, wattage no for clothes dryer shall be 500 watts kahit pa yung sa actual is 4 4000 watts no yung nakalagay sa nameplate yung gagamitin mo pa rin is yung 5000 watts kasi yan yung minimum as set forth by the Philippine Electrical Code Part 1. So kahit pa yung clothes dryer mo is 1000 watts in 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 calculating, no, for the total, no, the total load of the dwelling unit ang gagamitin mo is the 5000 watts. Okay. Yan. So ito rin demand factor in every flow dryers. So, kunyari, merong 1 to 4. No? So, you will add all the uh, dryers. So, kunyari, ano, limang 5,000. So, that is 20 amperes. So, kasi at 20,000 amperes. So, 5. So, 5 yung dryers mo. So, times 0.85%. Yan yung magiging uh, load na gagamitin mo. No? Okay. So, ito din for kitchen equipment, no? Kitchen equipment. Then, we have for ranges, no? Yung mga oven. So, ito. So, ito, ano, medyo, ano, mahirap-hirap tong gamitin but we will try to uh, make this one um, e easier to remember and to use, no? Es especially if uh, ang mangyayari if our examiner for this pardon, for this exam is mas madami-dami yung calculation sa political code. But we hope na hindi naman masyadong marami kasi if may mga calculation, you have to memorize all of these ano, values kasi hindi pwedeng magdala ng table sa exam. No? So we just hope na konti lang yung ano, calculations tapos ano lang, uh, standards lang at yung mga definition of terms. Okay. Then optional feeder and service load calculations, no? For heating and air conditioning load, so 100% ang demand factor, for heat pump 100%, then for thermal storage 100%. So heat pump compressor with uh with supplemental electrical heating so 100% tapos 65% yung isa kapag space heating, no? This then for controlled units so 65% more than 440%. Yung space heating is usually ah uh, ginagamit siya no sa mga ano sa mga place na kusa malamig no. For us, hindi tayo uh, considered as a cold ano cold country no. So ito it is only applicable doon sa US. So kaya napasama to kasi yung ating Philippine Electrical Code that is ba based on the National Electrical Code which is ano which is the ele electrical code for the US, no? Okay. So multi-family dwelling unit, so no dwelling unit is supplied by more than one feeder. So ibig sabihin nun, isa lang dapat yung entrance ng isang bahay. Yan. So if each dwelling unit is equipped with electric cooking equipment, yan. So ito yung ano calculations kunyari merong ano sa isang apartment complex mayroong lima na na rooms so kukunin lahat ng total na load nila ipa-plus tapos ita times na ng 45% and that and that is now the actual load no kasi kaya 45% in the sense na hindi naman yung 3 to 5 na house doon is mag mayroong, ano magkasabay-sabay na 100% ang kanilang gamit Yan. So kaya mayroon tayong tatawag na demand factor. Okay? So yung mga branch circuit for the outside, no? So overhead span between conductor shall not be smaller than the following. Okay? So this is for service drop, no? So kapag 50 meters length, no? So, pwede na yung gamitin natin is number 10 or 5.5 square mm copper or 8.0 square mm aluminum. Kapag lumagpas ng 15 meters yung ating service drop, so, this is 600 volts or less. So, dapat 8.0 square mm na copper or 14 square mm aluminum. Kapag 600 volts or more, so, 14 square mm copper, 22 square mm. aluminum so this is for open open yung ating conductor no? This is concealed pero kapag it is concealed so 8.0 square mm for copper and 14 square mm for aluminum so this is the minimum sizes of conductor Ayan. okay so fiston lighting over conductors for fiston lighting shall not be smaller than 3.5 square mm diameter unless conductors are supported by messenger wirings. Okay, so open conductor spacing and clearances. So, yung mga clearance ng ating conductor. So, each conductor na nasa ating postage shall have a clearance of not less than 300 mm between each other. If that is power conductor and communication, so kunyari, mag, magkasabay na papasok sa bahay yung ating service drop, at yung ating ano uh, fiber so dapat 750 mm ang kanilang separation no so power conductors alone or above communication conductors so 300 volts or less pwede 600 mm kapag nasa taas or over so 750 mm so communication conductors below power conductors so same as power conductors communication conductors alone no requirement. So if in case dalawa silang communication conductor, dalawang fiber, walang problema, no? Kahit walang separation. Okay, overhead service. So ito yung service drop, no? Na-define natin ito kanina. Yeah, so overhead service location. So equipped with a red tight service head. So ito yung weather head cap located above the point of attachment of service drop conductor. So, drip loops, no, yung parang curl ng ating wire. No? So, that is used to prevent moisture. No? Then, arrange the water will not enter the raceway or equipment. So, yun. No? So, for, for, over, for overhead conductors so or service drop conductors, so yan. This is for more than 15, uh, longer than 15 meters, no, ang length. Okay, so clearance from ground. No, lahat ng ating mga service wires. So, 300 mm if above finish grade sidewalk or pedestrian. Yan. Okay, so 3,700 mm if driveways and commercial property. You no? Know? So, may dadaan ng mga ano, mga sasakyan pero hindi ganun kadami. You no? Know? 450mm if driveways and commercial so subject to heavy traffic so ng mga dadaan na mga ano mga sasakyan na medyo mataas tapos 5500mm if public streets no yung dadaan na sa mga highway yan so 5500mm yung distance ng ating service drop mula doon sa surface ng road tapos, 7,500 mm if yung ating service drop is dadaan sa daanan ng tren or sa riles. So, clearance from building for conductors of not over 600 volts nominal. No? So, yung kunyari, yung ating service drop is, is, dadaan sa bahay. No? So, kapag sa ibabaw ng ano, ng tawag doon, ng bubong. So, shall not be less than 250 mm from the surface of the roof. And maintain a distance not less than 900 mm in all direction of each of the roof. So, kunyari, sa ibabaw siya, 250 mm. Kapag sa gilid naman, so dapat hindi siya lalapit no? ng, not, mas pababa pa sa 900 mm. So, for non-building or non-bridge structure, so yung mga structure na ano, na, kuyari yung mga sign chimney, radio antennas, no? So, ganun pa rin. Shall not be less than 900 mm. The and all the horizontal clearance shall not be less than 300 mm. So, final spans, no, yung mga span ng ating feeder. So, the clearance, so when we say clearance, so 900 mm So from Windows, vertical clearance no, from itself, so 900 mm. So building openings, so overhead blast circuit shall not be installed beneath build building openings. So ibig sabihin, if our um, entrance, no, service entrance or our uh, main conductor, hindi siya pwede nadadaan doon sa ilalim ng ano ng door niyan. Yeah. Zone for fire ladders, so a clear space zone at least 108 1,800 mm wide shall be left adjacent of the building to facilitate the rising of ladders. So, ibig sabihin, mayroong 1.8 meters na clear distance na walang wire na makikita or walang wire na mas malapit doon. Para doon, pa, the purpose of that one is in case may sunog, pwede doon makalagay ng ladder for the fire department. So, service entrance. So, ito yung mga conductor natin. Okay. So, meron tayong mga structure that could have multiple service entrance. No? Okay. So, for fire pump, emergency system, mga standby system. Tapos, yung parallel power production, ibig sabihin nun for industrial plant. Tapos, multiple sources of supply. No? For example, meron ka generator, solar, tapos meron ka pang main. So, pwede na ah, uh, marami kang service entrance. Okay, so special occupancy. So, meron ding mga special occupancy na pwede maraming entrance. That is for multiple occupancy when there is no available or single building that uh, sobrang laki niya na pwede magkaroon ng dalawang supply or dalawang entrance. Then, the capacity requirement. So, where the capacity requirement is the of 2,000 amperes at a supply voltage to 600 volts or less so kapag lumagpasa ng 2000 yung isang drilling unit or isang building so you could have that one as two separate service entrance okay tapos if they have different voltages or frequency yan the conductors considered outside the building no So, ito yung mga conductors na nasa labas na ng building. no, if installed nas, not less than 50 mm of concrete no, beneath a building structure, in case in 50 mm thick na concrete, tapos installed in any vault construction or nakakonduit siya buried to earth of not less than 450 mm. yeah, So, ito yung mga clearances. No? So, so ito yung ko kanina yung naka naka yan. For underground service no ito yung service lateral yung yung ating service is naka embedded to ground so the clearest of service lateral if directly buried so dapat from the surface of the earth or yung, yung mismong grid line oh, yung surface of the soil so dapat pula don ang lalim ng ano ng hukay is 600 mm. If nakalagay siya sa RMC or IMC, 150 mm maglalim. If PBC, which is approved no for uh, boreal without concrete encasement, so 450 mm. Tapos, if approved the raceway other than PBC, ganun pa rin, 450 mm. Okay. So, we have Philippine Electrical Code Part 1. So chapter 3 tayo, wiring methods and materials, no? So last time, sabi ko na yung may, yung dalawang klase ng ano, ng installation, we have the open wiring on insulator na kung saan yung ating insulator lang ginagamit is yung insulation ng wire or insulator ng wire. So that is also known as the exposed wiring. Then we have also the cancelled knob and tube work, no? So for that one, so naka ano, naka -imbed sa ating building na no, sa concrete yung ating mga wires no and either that is um the wires is inside a conduit or a raceway or ano um it is underground no so that is still concealed nab and tube wiring okay then we have the different no, types of wiring No, cable wiring so armored metal clad mineral insulated metal sheet non-metallic sheathed cable shielded non-metallic sheathed cable and service entrance cable for the raceway naman so first we have this conduits no, from one to seven lahat ng yan is conduit no so conduit is a raceway na ano pipe or circular raceway no so yun ang pinakaiba ng raceway at conduit conduit itself is a raceway pero lahat sila are considered as pipe no electrical pipes meanwhile raceway is anything that is used to enclose no or to contain wire to protect it from damage no so ang approved raceway or approved conduit na gamitin for electrical installation is we have the IMC the intermediate metallic conduit We have the rigid metallic conduit, the rigid non-metallic conduit, the EMT, no? So, yung, so lahat naman tayo siguro nakapag-assessment ng nc 2 So, yung ating binibend during the assessment is the EMT, the electrical metallic tubing. Then, we have also the flexible metallic tubing, liquid-tight flexible metallic tubing, and the liquid-tight flexible non-metallic tubing. For the raceway naman, the approved raceway uh, to be used, no? in concealed nab and tube wiring is the metallic surface raceway, the wooden surface raceway, the non-metallic surface raceway. So, ito yung nasa assessment yung tinatawag nating ano, um, wire molding. No? Then, we have for special cables, meron tayong underground feeder and branch circuit cable, the power and control tray cable, flat conductor cable, medium voltage cable, integrated gas spacer cable, underfloor cables, cellular metal floor raceway, concrete floor wireways, busways, cable trays, cable bus, and the flexible metallic conduit, then the electrical and metallic tubing, and the multi outlet assembly. So, bawat isa niyan is may sariling mga standards. No? So, wiring methods. No? So, we have two types of voltages. So, if our voltage is 600 volts that is the nominal or mas mababa pa kaysa 600 volts. So AC circuit and DC circuit conductors shall be permitted to occupy the same equipment wiring, enclosure, cable, or raceway. So what does it mean? So 600 volts below, yung AC conductors at yung DC conductors, pwede sila pagsamahin sa isang tubo or sa isang raceway or sa isang enclosure. Yan. So all conductors shall have an insulating rating equal at least the maximum circuit voltage applied to any conductor. So, for example, we have a 120 volts DC cable, tapos meron tayong 230 volts AC cable, no? So, ibig sabihin, yung, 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 dun sa 230 volts sa cable, ang dadaan doon is AC, yung sa 120 is DC. So, ano dapat yung rating, no? Yung uh, voltage rating ng mga wires na yun, o mga cable yon. So, dapat yung voltage rating, ng mga wires na yun are all 230 volts. Kahit pa yung dadaan doon sa DC cable is just 120 volts. No? So, yan. So, if you are going to mix um, AC and DC conductors kasi allowed siya from 600 volts below the voltage. So, dapat ang rating ng lahat ng mga conductor na yun is yung maximum na sa na, ano, na circuit voltage ng mga conductors. No? If the maximum is 230, then therefore all cable no or wires must be rated at 230 volts okay then we have over 600 volts or nominal no? so pataas ang 600 volts conductor rated over 600 volts shall not occupy the same equipment wiring enclosure cable this way unless permitted no so kapag 600 volts pataas na so it is not necessarily na permitted na mag tawag na mag pang-abot yung pang-abot yung uh, AC at DC cables. So, Ngayon lang tayo mga iba't ibang um, conditions no which to be followed no. So the following conditions to na yon. So secondary wiring to electric discharge lamp of 100 volts or less. So in case na ano lang siya is for the street light or for the floodlight o yung mga lamps rated 1000 volts and that is that's only secondary wiring so void is is ama no if primary leads naman for electrical discharge lamp balas pwede din for excitation control relay um ammeter conductors no used in individual motor starter so pwede din then motor switch gear Uh, control assemblies and of similar equipment. So, poide Tapos in manholes. Condition of each system is permanently and effectively separated from the other system. Yan. So, yan yung mga conditions. Okay, so protection against physical damage. So, either exposed and concealed locations installed in joist or wood members. Holes must not be less than 300 mm. Or 30 mm, no, ito yung kanyang butas, so dapat hindi siya ano, um, yung yung butas natin is hindi siya bababa ng 300 mm from the nearest edge, no, so kapag don tayo sa wall or joist, no, so dapat yung butas niya from the edge of our ano, uh, member, whatever member or joist is not uh, hindi siya bababa ba ng 300 mm. Tapos, yung screw penetration, nails, by steel plate or bossing shall be at least. So, ito yung kanya penetration, no? yung lalim ng pagka, ano, ng pagka anchor, which is 1.6 mm. Okay. So, cable and raceway through wood members. So, dalawa lang yung allowed. So, yung ano, board holes. So, ibig sabihin, yun talagang, ano, um, talagang yung mga wood members is binutas. Tapos, na chest in wood, no? So, naka-ano siya, naka-alto naka-palaman siya or naka-ano siya sa wood. Hindi pwede na yung ating mga wires is gagamitan ng uh, glue stick or ng mga adhesive in order for it to uh, cling or dumikit siya doon sa mga wood. So, dalawa lang, no? Board holes or notches in wood. Okay. So we have non-metallic sheeted cable, electrical metallic tubing through metal frame members. So in case we are using non-metallic sheeted cables or electrical non-metallic tubing tapos sa metal, so it must be, if non-sheeted cable siya, so it must be protected or protected by listed bushing or groom covering of all metal edge. So that is to protect um, our cable and also our can do it from scratches or yung magkakaroon ng damage ang kanyang surface. Then we have cables to space behind panels designed to allow access. So for example, we have a panel tapos dadaan siya doon sa ano, sa likod. So yan. So meron dapat siyang enough na ano na bending radius na no? which will be also tackling bawat ano bawat cable is may kanya-kanyang ano um kanyang kanyang laki ng building, uh, bending radius, cable and raceway parallel to framing members and flooring strips, tapos cables and raceways installed in shallow groups, tapos insulated fittings, um, 22 mm square or larger intra cabinet enclosure or raceway protected by substantial fitting with smoothly rounded insulating surface. So, dapat daw pag yung ating ano, conductors is 22 square mm or larger. So, tapos pupasok siya sa cabinet or enclosure raceway. So, it, it must be protected by enough na ano, enough na support. No? And also, the, ano, the, the edges must be rounded, no? Or smoothed. So mechanical and electrical continuity. Okay. So conductors in this way shall be continuous between outlet boxes, devices, and so forth. So ibig sabihin, so the conductors must be continuous. So, ibig sabihin nun, uh, walang putol, no? So dito nakalagay klaro klaro dito. There shall be no splice or tap with a raceway unless permitted. So walang pwedeng um, uh, splicing doon sa loob ng raceway or conduit unless it is permitted. So, in multi-wire branch circuit, the continuity of a grounding conductor shall not depend on the device connection, such as lamp order, receptacles, and so forth, where the removal of such would interrupt the continuity. So, ibig sabihin, yung mismong ano, yung mismong uh, grounding mo is hindi siya dapat na nakalagay sa mga devices but on the boxes itself. Tapos dapat naka-banding pa siya so that in case na i-remove yung device, no? So meron pa ring ano uh, continuity yung ground. Yeah. Okay. Then we have So ito pala, no so we'll have pala some questions no um some debut questions no okay so all you need to do is to write your answer those are in chat box okay so the first question is this one. Okay, so which of the following wiring methods involves installation of wiring exposed on insulators so arin dito yung exposed wiring method so kindly write your answer on our chat box Okay, so the correct answer is letter. Natin ano yung answer dito. So letter B, open wiring on insulator. Okay, next, which cable wiring method is known for its flexible metal sheathing she and that provides both mechanical protection and grounding? Okay, pala, no? So this is metal clad cable. Tina natin dito. Wait lang. Bakit nauna to siya? Okay, parang may na-hide na no slides. Ito ba? Mm -hmm. okay, dito tayo. Yan. So, when dealing with circuits rated over 600 volts, so which of the following combination is allowed to share the same Equipment wiring enclosure or raceway. So, any conductors, different voltage rating, as long as they are properly insulated. All types of conductors are allowed to be mixed without any restriction. Secondary wiring to electrical discharge lamps of 100 volts or less, and primary leads of electrical discharge lamp or excitation control and conductors of any type of equipment. Okay, so the correct answer is letter C, no? secondary wiring to discharge lamps of 100 volts or less and primary leads of electrical discharge lamps. Okay, so for circuits operating 600 volts or less, which of the following statement is true regarding the coexistence of AC and DC conductors? Yan. Yeah. so alin jan sa choices yung tamang sagot? Okay, so the correct answer is letter. So B, AC and conductors and DC are going to be mixed in the same equipment as long as they have equal insulating ratings. So yung yung rating na dapat masudo dito for the insulation rating must be the maximum uh, rated voltage ng conductors. Na so yung pinakamalaki na voltage rating na na nasa ano na sa kahit anong conductors na yon. Okay? In manholes, what requirement for separating conductors of different system? So alin alin dito yung requirement when it comes to manhole? okay now so the correct answer is letter C no conductors of each system must be permanently and effectively separated from conductors of other system okay next when installing wiring in joints rafters or wood members what is the minimum distance that holes should be from the nearest edge to prevent physical damage. <clears throat> Okay, so the correct answer is letter B. You no, know? so at least thirty mm. You no, know, from joist rafters or um, wood members. Okay, next, what is the required thickness of steel plate or bushing? You no, know, the penetration itself used to protect wiring from screw penetrations or nails in exposed and concealed locations and yeah. okay so the correct answer is letter c you no know, 1.6 mm okay so which of the following methods is used to protect raceway containing ungrounded conductors 22 square mm or larger as the inter-cabinet enclosure in or wristway okay so, yan. so the correct answer is letter D. Now fitted with substantial insulating fitting with a smoothly rounded surface. Okay, When installing cables and raceways parallel to framing members and flooring strips. What consideration should be taken into account? okay so the correct answer is letter a adequate spacing should be maintained between cables and framing members okay so which of the following statement is true regarding conductors in this way Okay, so the correct answer is letter C. No? Conductors must be continuous between outlets, boxes, and devices. So, dapat walang putol yung ating mga conductors. Okay. So, in a multi-wire branch circuit, what should be relied upon for the continuity of our grounded conductor? Okay, so the correct answer is letter B, no? device connections like live ponder. So, dapat hindi siya uh, to, to be relied on no? or asahan para to secure the continuity of our grounded conductor. So, mas mabuti pa na meron tayong splices no? or yung ating banding for our grounding. Okay, now we go to the length of free conductors at outlets, junction, box, and points. So, so kung ilan yung sobra no ilan yung lalabas na conductor doon sa ating mga boxes so for this one we have 150 no 150 mm of free conductors no so 150 mm that is approximately equal to 6 inches so that is uh, from the point in the box to the way. so galing galang don sa ating raceway, you no, know, yung paglaba sa raceway, doon sa back, so that is six, ano, um six inches or one hundred fifty mm, you no. Know? So this is to be utilized for splicing. Yeah. Then wiring on ducts, plenums, and other air handling spaces. So for this one, you know, for this type of wiring, the approved. Um, types of cable are type MI, type MC cable, and without non metallic uh, covering. Pointed it EMT, FMT, IMC, RMC without non metallic covering. So, dito lang, the approved must all be metallic raceway or metallic cables. So, panels designed to allow access. So, cable, raceway, and equipment installed behind panels. Designed to allow access including suspended ceiling panels, shall be arranged and secured so as to allow the removal of panel and access to the equipment. So dapat yung ating cables and raceways must be well designed uh, if the removal of the panel or, or kapag yung panel the remove or kailangan access yung ating equipment so the cable itself will not hin, uh, hindrance the removal or the access of the said equipment. so requirements for 600 volts nominal conductors bending radius so this is now the bending radius for our different types of cable so non shielded cable so meaning ating cable wala siyang shield so the bending radius shall not be less than 8 times the overall diameter kapag mayroon siyang shield so meron pa siyang extra covering no, or may ex extra insulation pa siya either that is a A th another thermoplastic or a lead-covered conductor. So the bending radius must be 12 times the overall diameter. If our cable is consists of two or more conductors, shielded together, no, or it is grouped together. So the bending radius must be 12 times the diameter of the individual conductor or 7 times the overall diameter, whichever is greater, no. Yan. So conductors for general wiring. So we're going to use stranded conductors. So this it this uh this conductor should only be uh, used, no, for sizes 8.0 square mm and larger, no? So it should be stranded. Below that one, so pwede po nating gamitin yung solid, no? So from 5.5 to 14 square mm. 2.0 2.0 square mm. So, the parallel connection of conductors. So, we have conductors that are 50 square mm and larger. That is, aluminum or copper, clad aluminum or copper are permitted to be parallel. So, parallel conductors in each phase, polarity, neutral grounded circuit conductor shall be uh, shall comply with the following conditions. So, be the same length. So, kunyari, meron tayong dalawang conductors for phase A, uh, 50 square mm. So, dapat Pareho ang kanilang length, pareho ang kanilang material, no? same conductor material, uh, same ng cross-sectional area, tapos pareho ng insula insulation types. So, Inyari if uh, yung dalawa dapat pareho sa THN or TW, tapos must be terminated in the same manner. So either they are terminated using crimping lugs or mechanical lugs. So dapat same yung dalawa. So shielded, so solid dielectric conductors operated above 2000 volts in permanent installation shall have ozone resistant insulation and shall be shielded. So if our conductors uh, they are insulated, no solid sila, no, and insulated, but they are operating at 2000 volts, no. So that part they must be ozone resistant because usually this type of conductors are exposed no, to direct sunlight and shall be shielded. So may say shielded so meron pa siyang panibagong uh, covering no aside from the insulation itself. Okay, so locations. So these are the different types of locations at kung ano yung mga gagamitin natin na mga conductors, no? For dry location, so insulated conductors and cables of any type can be used in dry location. So kahit anong klaseng conductors or cables pwedeng gamitin in dry location. In dry and damp location, So, pwede nyo nang gamitin are those locations, are those conductors which are rated for dry and damp. No? So, we have these conductors FEP, FPB, MT, No? So, they must have a temperature rating of say 75 degrees above. No? Kasi the usual is meron silang ano, isang H. No? Okay? Then, for wet location. So, the wet location, so, if you could use moisture impervious metal sheeted. So, mayroon siyang, ano, uh, sheet or shield na, ano, uh, waterproof. So, tapos, mayroon, Pwede rin yung mga wires na may W, meaning meron silang moisture resistant ca capability. If conductors are exposed to direct sunlight, so insulated cable, conductors or cables exposed to direct rays of the sun shall be the type that are sunlight resistant. No? So, dapat yung mismong wire is rated as sunlight resistant. Okay. Then, marking. So, ano yung mga markings sa ating mga wires no? or cables? All conductors and cables shall be marked with the following. So, the maximum rated voltage. So, yung might yung binigay ko na table doon sa ano, pwede ka kung part 2 yung sa mga ampacity ng wire. All those wires, the maximum rated voltage of those wires are 2,000 volts. No? 2,000 volts. So, dapat nakalagay yun sa uh, ispong covering ng cable. So, the proper type of letters or letters. Tapos, yung manufacturer's name, trademark, or distinctive marking of manufacturer. Yung size, no? In square Uh, in millimeter square or pwede rin ilagay yung diameter ng wire in millimeter. Tapos cable assemblies where the neutral conductor is smaller than the underground conductors must be also um, given proper identification. No? Then method of marking. So paano ba siya ano, uh, nakamarked? So surface marking, ibig sabihin doon nakalagay sa insulation. So, the size in square mm or mm diameter shall be repeated at intervals not exceeding 600 mm. So, every 600 mm or 2 feet within the length of the cable. So, dapat, pero makikita na marking for the size and the diameter of the cable. Or the diameter of the cable. So, alin hindi sa the size or diameter. Then, all other markings, no so, the, the, the manufacturer, the rated voltage, ito, itong mga markings na to, no? Yan, the letter type or the type of wire. So, that will be repeated at intervals of not exceeding 1,000 mm. So, every 1,000 mm, so, nire-repeat yung pangalan ng company, ng brand, type ng cable at yung maximum rated voltage. So, all of this type of cable are required, no? To have markings on their insulations. So marker type, so metal covered metal covered multi-conductor cable shall employ a marker type. So may don't may may marker either that marker is printed or stickered, lalo na if that Uh, the, kasi yung insulation ng cable natin is metal, no? Or it is covered with metal. So, yung, uh, ay, ano naman siya, i-mamark or it is, it is yung kanyang mga rating will be stamped on the metal cover itself so tag marking printing tag shall be attached to the coil reel or carton for for the following so for mineral, mineral insulated or metal sheathed cables switchboard wires metal covered single conductors and type AC cable so ito yung kanyang mga tag marking for the uh, manufacturer the rating the size So this, those are applicable in this type of cables. Okay, so suffixes to designate the number of conductors. So a type letter to indicate the number of conductors. So this is for multi wire cable. No, so ibig sabihin sa isang cable, mayroong dalawang wire, mayroong tatlo. Okay, so D, that is two insulated conductors lay parallel with non-metallic covering. So, dalawang conductors. Yung M naman is assembly of two or more insulated conductor twisted spirally with non-metallic covering. Okay, then aluminum conductor material. All aluminum alloy conductor shall be, ito yung type na aluminum na gagamitin for uh, aluminum conductors. No? Uh, AA 8000. So, series which is an electrical grid aluminum. So, solid conductors. So, yung solid conductors for aluminum is 8.0 square mm, 5.5 3.5. Uh, so, wala pong ano, 2.0 na aluminum conductor. Standard conductors, so 8.0 through 500 square mm. So, ito yung mga type na meron or allowed for to be used if you are going to use stranded aluminum conductors. So this is the minimum cover requirements no? if we are going to directly buried our conductor. So that is in millimeter. So all locations that is specified below. So to yon 600 if that is directly buried. If you we know, siyang non uh, rigid non-metallic conduit. If ah uh, non-metallic yung ililibing, uh, yung covering niya. If that is ah uh, yung it should be protected do? It protect, for itakaputect gfci kasi may moisture yung ano yung pag ano pag alagyan, no then if this uh, circuit is used for irrigation and they are type under ground um, cable or UF cables okay yan yeah. so minimum cover requirement, no so if our cable is more than 600 volts to 22 kilowatts, so ito na yung mga sizes niya in mm. Okay, so ito yung mga iba't ibang uh, conductor application insulation, no? So ito lang, uh, you just need to uh, browse this one, no? So hindi naman to talaga yun, ano. Um, lumalabas sa exam kasi ito, yung summary nito is yung discuss ko kanina about the different types of conductor yung sa mga yan dry location wet location so this is just a summary of this table to yan tong table na to okay yan so the derating so ito na discuss natin to dati no yung sa calculation natin if 1 to 3 conductors 100% if more than 3 so 4 to 6 80%. Yeah. Okay. So we have here questions again, no? If uh you could put your answer on our chat box, what is the minimum le length of free conductor required from the point in the box to the resway or cable sheet at each outlet junction and switch point for splices. So, ilan yung sobrang conductor. No? sa box. Okay, so the correct answer is letter B. Letter C, pala. B. Letter C, 150 mm. Okay, next. Which of the following types of cable is permitted for wiring in ducts, plenums, or air handling spaces so alin dito yung pwedeng gamitin no in plenum ducts and air handling spaces Okay, so the correct answer is letter A, no type MI cable. Okay, next. So in which following circumstances is EMT electrical metallic tubing allowed for wiring in ducts, plenums, and air handling spaces? Okay, so the correct answer is letter C, no? So because it is a metallic conduit, so pwede na siya gamitin in duct, plenums, and air handling spaces provided na wala siyang non-metallic covering. So what is the requirement for arranging and securing cables, for equipment installed behind panels designed to allow access such as suspended ceiling panels? So ano yung requirements? Okay, the correct answer is letter D, no? So they should allow the removal of panels access to the equipment. Okay, next. For non-shaded keyboard with a diameter of one inch, what is the maximum bending radius? Okay, so the correct answer is letter B, no? 8 inches kasi 8 8 times ng kanyang diameter ang bending radius for non uh, shielded conductors, no? Next, when dealing with multi-conductor cable consisting of individual conductors with a diameter of 0.5 inches, what is the bending radius ba based on the provided requirements? No, so ano yung dapat yung kanyang bending radius. Okay, so the correct answer is letter C, no? 7 inches. Yeah. Okay, when are stranded conductors required to be used in raceway? Okay, so the correct answer is letter B. You no know, conductors larger than 8.0 square mm. Okay. Next, when dealing with circuits rated over 600 volt which of the following combinations is allowed to share the same equipment wiring enclosure? So now, ito, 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 yung question kanina, no? secondary wiring for discharge lamp of 1000 volts or less. Okay. So which of the following condition is not a requirement for parallel conductor in each phase polarity neutral or grounded circuit conductors? So mm -hmm. alin yung hindi requirement? So not a requirement, ha? so hindi siya requirement. Okay, so the correct answer is letter D. No? So dapat uh, hindi requirements yung pag iba sila ng termination methods. So dapat they, they must have the same termination methods. Okay, for solid dielectric insulated conductors operated above 200 volts or less in permanent installation, what is the required characteristics of their insulation? okay so the correct answer is letter c you no know, ozone resistant okay next which type of conductors and cables are permitted for use in both dry and damp locations Okay so the correct answer is letter B no types THWN dash THWN 2 TWXHH XHW and XHW-2 okay, in which type of location can insulated conductors and cable of any type be used Okay, the correct answer is letter A, only in dry locations. Which of the following types of conductors are cable are suited for wet to be used in wet locations? Okay, the correct answer is letter A. So, types MTW, at RHW, RHW-2, TW, THW, and THW-2. So, yung lahat na mayroong TAW uh, sa kanyang insulation naming. Okay, in what type of location should insulated conductors or cables be sunlight resistant? Yun. So, nasa mismong question na yung clue para dun sa sagot. okay so the correct answer is letter d no location exposed to direct sunlight which of the following is not required to be marked on conductors and cables according to the code Okay, so the correct answer is, so only manufacturer name and size in millimeter. Okay, in which case is marking for cable assemblies required as per given the code? Okay, so the correct answer is so ito. No, only if the neutral cable is larger than the ungrounded conductor. Okay, so we will be discussing no cabinet cutout boxes and meter socket enclosure So, but first we'll take Sigoro ten minute break. No, so we'll be back at nine ten. No, so we will be a ten minute break. Mo tayo tapos. We discuss natin to and after discussion we will have also another batch of uh, multiple choice questions okay Okay. Okay, so the correct answer is letter The answer is letter C, no? 6 mm. Next, which of the following steps of a uh, types of enclosure is required to be Waterproof when installed in specific locations. okay so the correct answer is letter d you no know, damp locations okay so what is the permissible maximum field of conductors in wiring space of enclosure for switches and overcurrent devices Okay, so the correct answer is letter B. Yan, 40%. Okay, next. In enclosure for switches or overcurrent devices, what is the maximum allowable feel for taps in the wiring at any cross section? So, ito for the tapping. Ilang percent? Okay so the correct answer is letter D 75%. Next, when constructing cabinets cut out boxes or meter sockets enclosures with sheet steel, what is the minimum uncoated metal thickness required? Okay, so the correct answer is letter D, no 1.35 mm. Okay, what is the minimum required airspace between live metal parts and doors in cabinet scout-out boxes or meter socket enclosures? Okay, so the correct answer is letter C, 25 mm. Next, when surface mounting enclosure, so what is the required minimum distance that nails and screws should be placed from the back or the ends of the enclosure? Okay, so the correct answer is letter B, 6 mm. Next, for a raceway supported enclosure with devices, luminaires, fixtures or lamp holders, what is the maximum size of the raceway that is allowed? So, yung volume, maximum volume ng raceway Okay. So the correct answer is letter B. Yeah, B. 1650 centimeter squared. Okay. Next, what is the required internal depth for outlet boxes, including flash devices? Okay, so the correct answer is letter B, no? 24 mm. Next, for solid dielectric insulated, um, conductor separated 2,000 volts in permanent insulation. So, what is the required characteristics of the insulation? So, tingin ko na ano to repeat. So, tingnan natin if naalala nyo pa kung ano yung tamang sagot para dito. Okay, so the correct answer for this one is letter C, no ozone resistant. Okay, next, what is the maximum weight that outlet boxes are permitted to, to support for luminaire fixture installation? Okay, so the correct answer is letter B, 23 kilograms. Next, what is the minimum required internal depth of outlet boxes? Okay, so the correct answer is letter b 13 mm okay, next for sheet metal boxes not exceeding 1650 cubic centimeter in size what is the minimum thickness of the steel required for the construction of such sheet steel boxes Okay, so, the correct answer is letter C, 1.6 mm. Okay, what is the minimum required wall thickness for malleable iron box or conduit? So, if your conduit is malleable iron or aluminum, so what is the, the, the thickness no, of your uh, metal sheet for the construction of such boxes? Okay, so the correct answer is letter C, 2.4 mm. Next, for straight poles in junction boxes, what is the required minimum length of the box in relation to the largest shielded or lead covered conductor or cable entering the box? Okay. So the correct answer is letter D, 48 times the outside diameter. Okay, so what is the minimum required distance between each cable or conductor for angle U poles in the junction box? Okay, so the correct answer is letter C 36 times the outside diameter. So we have raceways and conduit. The first one is the uh, non-metallic shaded cable, no? type MM. Uh, NM, NMC, and NMS. No? So these are the definition of each type. When you see sh uh, shaded cable, a factory assembly of two. Or more insulated conductors enclosed within an overall non metallic jacket. So, meaning we have a conductor tapos, nilagay pa natin siya sa another covering, either that is um, a non metallic, like this one, non metallic siya, or metallic, there is a metallic shaded cable. So, usually their purpose is to add no, a level of protection and insulation to our conductors. So, we have three types. So, type NM, insulated conductor enclosed in within an overall non metallic jacket. Yung type NMC naman, so itong NM that is non metallic, tapos yung C is for corrosion resistant. Tapos NMS, when you see S, this is used for signaling, data, and communication uh, purposes. No? So, yung NM, so this is for general purpose, that is a non metallic. Uh, uh, shaded cable, yung NMC is non-metallic, tapos yung mismong ano niya yung mismong uh, loob nya is uh, as a property which is corrosion resistant, habang yung NMS naman is usually used for signaling data communication or on auxiliary uh, systems. Okay, so use permitted for this type of cables or this type of uh, raceways. So, To be used to one and two family dwelling units. So multi-family dwelling units permitted to be types three, four, and types three, four and five construction. So other structures permitted to be types three, four and five construction. So keyboard shall be concealed you know, within walls, floors, ceilings that provide a thermal barrier of material that has at least a five minute finish rating. So, this 5 minute finish rating is for the fireproofing insulation. So, cable trays in structure permitted to be types 3, 4, and 5. Okay, so use is not permitted. It is not to be used in dwelling unit or structure, not specifically permitted. Exposed in drop suspended ceilings in one or two family dwellings. It could not be used. Hindi no? siya pudinga maintenance service entrance cable. In commercial garages, no, having hazardous or classified as hazardous location. In theaters and similar locations, so except if it is uh, permitted. In motion picture studios, in storage battery rooms, in hoistways and elevators or escalators, embedded poured cement, concrete or aggregate, or in hazardous classified location, except permitted. We have also were exposed to corrosive fumes or vapors when embedded in masonry, concrete, adobe, fill, or plaster, or in shallow you no, know, which is masonry, concrete, adobe, and cover your plaster or adobe, or were exposed or subject to excessive moisture or dampness. Okay, so, the protection from physical damage. You know, so, conductors of this uh, type shall be protected using IMC. or Intermediate metallic conduit or RMC or rigid metallic conduit or electrical metallic tubing which has a ano, a enough thickness or non metallic conduit or a PVC whose thickness is schedule 80 so the bending radius for this type of cable is 5 times the, the diameter of the cable so the securing no yung paglalagay ng support So oh, at intervals you know, between runs of cables of not exceeding 1400 mm and within 300 mm in every outlet box. So the temperature rating of this conductor is 90 degrees Celsius. So the the characteristics of each of the shaded uh, or the sheet of the non-metallic jacket is for type N and it is non it is flame retardant and moisture resistant. Uh, for MMC, that is flame-retardant, moisture-resistant, moisture fungus-resistant, and corrosion-resistant. Then for NMS, it is flame-retardant and moisture-resistant, and the shade should be applied to separate the power conductors from the communication and signaling conductors. Then we have underground feeder and brand circuit cable, that is type UF. So type UF is a factory-assembled. of one or more insulated cables with integral or an overall covering of non-metallic material suitable for direct burial in the earth. So the purpose of this cable is for direct burial. So no need to put, no, hindi na kailangan ilagay pa natin sa raceway pag ating i- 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 be buried, no, sa earth. So use is permitted. So for use for underground, including direct burial in the earth, it is as a single conductor cable. So wiring in wet, dry, or corrosive locations, installed as a non-metallic sheathed cable. So for solar photovoltaic system, a single conductor cables as the non-heating leads for heating cables, and could be supported by cable trays. It is not to be used as a service entrance cable in commercial garages, in theaters, and similar location in most motion picture studios. So very similar ang kanyang uses not permitted sa, mga, adun sa no a sa type nm type NC, a uh, type NMS cable no? so in hoistways or elevators or escalators in a location to be it is not also permitted to be used no, in poured cement concrete or aggregate then it, not to be exposed no direct to sunlight or exposed to the rays of sun subject to physical damage and also as a overhead overhead cable except were installed as a messenger-supported wiring. So the characteristics of this uh, cable, so the bending radius, same as sa sa non non-metallic shaded cable, the bending radius is not to be less than 5 times the diameter of the cable. The sizes of the conductor will range from 2.0 square mm or 1.6 mm diameter copper or 3.5 square mm diameter aluminum. or copper clad aluminum. Then the largest or the biggest size is 100 square mm. So the characteristic of the covering or the sheet. So the overall covering shall be flame retardant, moisture, fungus, and corrosion resistant. And the yung pinakaiba lang yan sa, sa non-metallic sheeted cable is it is suitable for direct boreal in the Then we have the first type of conduit that we are going to discuss tonight, the intermediate metallic conduit. No? So type IMC. So intermediate metallic conduit is a steel tradable raceway of circular cross-section designed for physical protection and routing of conductors and cables and for use as an equipment grounding conductor when installed with its integral or associated coupling and appropriate fittings. No? So ditto the definition ng IMC. So, first characteristics is tradable. So, pwede siyang malagyan ng thread. Then, its cross section is circular. So, bidog. So, used for the physical protection and routing. No? Or, the ananating conductors or cables. And, can be also used as an equipment rounding conductor. Okay? So, use is permitted. No? So, it is, it is to be used on all as. Uh, atmospheric condition, and types of occupancy. So, corrosive environment, so IMC, helbos, couplings, and fittings shall be permitted to be installed in concrete or in direct contact with the earth. Then, cinder fill. So the the location no in which yung ating ano IMC could be used no aside from corrosive environment no is also cinder field you no know. so IMC shall be protected on all sides by a layer of non cinder concrete not less than 50 mm yung thickness niya tapos And the conduit is not less than 450 mm under the heel. Then, wet locations, pwede na gamitin yung ating, ano, yung ating RMC. O yung ating IMC pala. Pwede natin gamitin in weight locations. Then, all supports, bolts, straps, screws, and so forth shall be corrosion resistance or protected against corrosion Against uh, corrosion by corrosion-resistant materials. Okay. Then the size, no, of our resway. Okay. So the size, the minimum size will be 15 mm, and the maximum or the large, the largest size of this. type of raceway, the intermediate metallic conduit will be 100 mm. So, hindi na pwedeng mag-pass ng 100 mm ang size ng ating IMC. Then, the bends. So, in one complete run, no, sa so, isang buong run, there should not be a maximum no, or more than four quarter bends. No? Then, the reaming and thread. No? So, ang taper niya is 1 in 16 no, or 1 16 na taper yung kaniyang ano yung kaniyang thread okay so the supporting no kung paano siya isupport e no so at 90 mm within the outlet box so dapat meron kang clip no or supporting structure no? so either sa outlet box junction box or any termination box then the IMC shall be supported also sa kanilang buong run no it e intervals not exceeding 300 mm. If it is vertically, so the the uh, the support shall not exceed 6,000 mm. For horizontal runs, to so 300 mm for all the runs. Tapos 300 mm katulad sa nabi kinasataas at the boxes. So the markings, so dapat makikita yung marking the type of uh, conduit including yung manufacturer, every 1,500 mm of the hanggang, of the conduit. The standard length, no? Yung haba ng ating uh, haba ng ating conduit, no? Is 3,000 mm, including the coupling and the end of the So rigid metallic conduit or type RMC. So RMC is a trade way of circular cross section designed for physical protection and routing of conductors and cables and for use as equipment grounding conductor when installed with integral or associated coupling and appropriate fittings. So RMC is made of steel, ferrous with protective coatings of aluminum non-ferrous. so there are uh, spe special use types are silicone and bra stainless na RMC. So the only difference between RMC and the IMC is yung ating RMC is much uh, much stronger, no? May mataas na tensile strength. So it's, it's usually used for cables, no? Sa so mga lalaking mga cables that require higher tensile strength, no? in order to hold those cables. Okay. So use permitted, same na same ang kanyang, uh kanyang usage, no? kung saan siya pwedeng gamitin sa IMC. In all atmospheric condition, except if it is ferrous, so dapat meron din siyang, ano, uh, sa corrosive environment, so dapat meron din siyang corrosion resistant. No? Or could be painted using an enamel paint. So the size, so the minimum size cut is 15 mm katulad sa IMC but the maximum size mas malaki ng konti no? which is 150 mm the bends is the same, no, not more than four quarter bends. ang tapers kanyang ano, thread is one in sixteen or one sixteen. then the ano, the supporting structure, no, so yung mula sa outlet box is 900 mm, sa kanyang ano, uh, horizontal run is 3,000 mm, then the vertical runs is 600 mm, and the standard length of each of the RMC is 3000 mm. The marking, pinakaiba lang doon sa ano, IMC is ang marking ng RMC is at every 3000 mm. Then you have rigid non-metallic conduit. So otherwise known as type RNC or most commonly known to us as PVC or polyvinyl conduit or UPVC, no? ang tamang ang tama kasi ng ano um, pangalan ng ating ano PVC is UPVC. So when we say UPVC that is unplasticized polyvinyl chloride, no? Conduit. So bakit mayroong unplasticized? Because the orange PVC as a characteristic of not uh, not being flammable. So ibig sabihin ng flammable, so hindi siya pwedeng mag-cost ng fire kahit yung mismong ano yung mismong orange na PVC na natin yung nasusunog it will not ignite or will not hold flames so, kaya tawag siyang non-flammable okay so uses so it could be used for concealed wiring Could also used for corrosive influences or environment in cinders could be also used in wet location dry and damp location exposed location underground installation or supports to other conduits. So use is not permitted, no. So there are um, parts na hindi siya pude gamitin in hazardous location. So uh, usually this is the location in which there are uh, ignitable fibers, no? pwede pumasok doon sa conduit at mismong magcost ng ating ano, ng ating uh, uh, ng ating conduit, no? To uh, yung mismong sa loob niya is yung mismong conductor will ignite, ignite fire, no? Support of luminaires or fixtures, hindi siya gamitin to hold our luminaires or fixtures. We're subject to physical damage, especially do sa roadside tapos exposed, no? Na no, pwedeng madaanan ng mga, ng mga, tawag doon, ng traffic, no? In which pwedeng masira yung ating guduit. In ambient temperature in excess of 50 degrees Celsius, no? Insulation temperature limitation and and similar locations okay then the sizes no so the maximum or the minimum size of this conduit is 15 mm and the maximum size so katulad ng rmc is 150 mm so trimmings all cut ends shall be trimmed no? so that is to prevent uh, rough edges which could also damage our uh, conductor so the sec the sec securing and supporting so 900 mm katulad ng sa RMC at each outlet or junction box tapos in every run so yun na you no know? so usually dito hindi nakalagay but usually we are using 1500 mm katulad ng sa IMC the bushing so bushing or adapter shall be provided to protect the wire from abrasion may tawag na ano adapter no then marking So RNC shall be jubilee marked at every, at least every 3,000 mm. Then we have flexible metallic conduit or type FMC. So this is a type of raceway of circular cross section. So this is the definition of a conduit, no? A raceway of circular cross section. It is made of helically wound form interlock metal stick So it is usually Permitted to be used in exposed or concealed location. So, ito lang yung kanyang pwede yung pagamitan exposed or concealed location, but not in this type of installation. So, with installing and in with location, in hoist ways, in storage battery, in any hazardous location, if that is exposed to material which could deteriorate uh, deteri the uh, conductors so, such as oil or gasoline, underground or embedded in old concrete or aggregate, and subject to physical damage. So usually the FNC is just used for temporary wiring. No? So the size, so the minimum size is 50 mm in diameter, the maximum is 100 mm. So trimming must must be you know, properly trimmed to remove the rough edges. The support is 300 mm within the uh outlet, no, so not more than 300 mm. from the outlet box or junction box and in a straight or a straight run ang kanyang support is at 1400 mm then couplings and connectors or angle connectors shall not be used for concealed riseway you know? so hindi hindi pwedeng gamitin yung mga uh, 90 degree connectors yung mga elbow you no know, for this type of uh, for this type of conduit of course uh, it will be unnecessary itself, no? Kasi this is a flexible conduit. Okay. So, now we will have some questions, no? So, ano yung sagot nito, no? Just write your answer, the letter of your answer in our chat box, no? So, iyan ako muna. Ibalik ko muna para mag-start tayo ng 30 seconds, no? So, you have 30 seconds to answer its question. Put it on our chatbox, um, chat box, no Google Meet chatbox. Okay. And what is the primary characteristics of non-metallic sheeted cable? Just write your answer on our chat box. Okay. The correct answer is letter B. No insulated conductor enclosed within an overall non-metallic jacket. So yung tamang. Next. Question. So, which type of cable has insulated conductors enclosed within an overall corrosion-resistant non-metallic jacket? Ang keyword po dito natin is corrosion-resistant Okay, so the correct answer is letter B, no type NMC. Next, what does type NM NMS cable consist of? your um, material, no, the NMS cable. Okay, so the correct answer is letter C. No? So that is insulated power or control conductors with signaling data and communication conductors no? within an overall non-metallic jacket. So mismong uh, nag-combine na yung ating control at yung ating signaling and data communication na cables or conductors. So that is type NMS So, yung S dito, that is for signaling, no? Yan po yung magiging keyword case, no? That this question come out on the exam. Okay. In which type of construction are type NM, type NMC, and type NMS cables permitted to be used? Okay, so the correct answer is letter B, you no, know? type three, four and five. Next. What is the requirement for concealing type NM, type NMC, and type NMS cables within walls, floors or ceiling in permitted structures? The last the answer is D. No? So the correct answer is letter E. And, Tama. No? E. Concealed within a materials providing 15 minute fish finishing rating thermal barrier. The okay, next. What is the primary characteristic of underground feeder and brand circuit or type UF? table. So, uh, yung sagot, no? Tinatanong ko ano yung magtamang sagot dito. Eh. Okay, so the correct answer is Letter C, no uh, overall covering of non-metallic material, and it is suitable for direct boreal to earth. So basically, a type UF cable is the same with a type NNM cable or non-metallic sheathed cable. Ang lang the only difference is, the type UF could be uh, used, no, or could be buried directly to the. Next question. Where is type UF cable permitted to be used? Okay, so the correct answer is letter C, underground including direct boreal in the earth. Next. In addition to underground use, where else is type UF cable permitted according to the code? Okay, so the correct answer is letter D, no? Wiring in wet, dry, or corrosive location recognized by the code. Okay, next. What is the shape of the flexible metallic conduit? Ano yung shape? Pag ganito yung question, no? Parang bonus nang yata ito, no? Sobrang dali nito. The correct answer is letter B, you know, circular cross section. Next. Where is flexible metal conduit permitted to be? Okay. so the correct answer is letter C in exposed or concealed locations. Next, in which of the following locations is the use of flexible metal conduit not permitted? Okay so the correct answer is in voice ways. Yeah. Next. What is the primary characteristics of rigid non-metallic conduit? Okay. The correct answer is letter B. It is a non-metallic raceway of circular cross-section for electrical conductors and cables. Okay, next. What is the minimum allowable size of a rigid non-metallic conduit? Okay, so the correct answer is letter A, no, 15 mm. Okay, next question. not pang yata na question. Okay, what is the maximum allowable size for rigid metallic conduit? So rigid metallic conduit naman po tayo. So, the correct answer is letter A, 150 mm. Next, how many quarter bends, 360 degrees in total, are permitted in a single run of a rigid metallic conduit? Okay, so the correct answer is letter C, no? four-quarter bends. Okay, how should IMC be securely fastened from each condo with termin termination point uh, such as an outlet box or a junction box? So, ilang mm, kanyang layo. Okay, the correct answer is letter B, 900 mm. Next, what is the mean maximum interval for, su for supporting conduit made of IMC? For this one, uh, this is for the horizontal run. no Horizontal run. So, ano yung kanyang maximum interval. Kanyang support or clip. Okay, the correct answer is letter C, no? 3000 mm. Next, how often should IMC be durably marked with the letters IMC along its length? Ilan yung interval. medyo nagkaiba uh, yung inyong mga sagot, no? Okay, so the correct answer is letter C, every 1500 mm. Okay, next. So We will go now to liquid tight flexible metallic conduit, no? So or or type LFMC. So this type of conduit is Also in cross section, uh, circular cross section. So, having an outer liquid tight non metallic sunlight jacket over an inner flexible metallic core with associated coupling connectors fittings for installation of electric conductors. So, basically, this is just a flexible metallic conduit. Na merong liquid tight non metallic sunlight resistant na covering sa labas Or, that is, that is what we called as. Jacket. So the uses for this one, it is uh, permitted to be used in operation requiring flexibility protection for liquids, vapors, or solid. So as permitted, it could be also used in hazardous location. It could be direct uh, use for direct boreal if it is listed and marked and tested for the purpose. This can if it is subject to direct physical damage. and in which the combination of the ambient temperature yung temperature ng surrounding or ng location kung saan siya i-install at yung mismong uh, temperature ng conductor na uh, ilalagay sa loob are in excess of the example the, the temperature rating of your conductor is 90 degrees Celsius tapos ang sa labas then is 60 degrees Celsius then your conductor is just uh, is just rated Uh, at 50 degrees celsius no yung L LFMC no is created at that temperature so hindi shapoiding 10. So the size no, same potosha sa IMC at the FMC the minimum is 50 mm while the maximum is 100 mm the support no, for the uh, within the outlet box or junction box so 300 mm at its horizontal or at its whole length will be 1400 mm. So angle connectors again it is not flexible so uh, it is flexible so hindi na po necessary na gumamit ng angle connectors. Okay? Then we have high density polyethylene conduit or type HDPE conduit. So the high density poly uh, polyethylene conduit is a non-metallic raceway of cross section with associated coupling connectors and fittings for the installation of electrical conductors. So this is an HDPE for electrical conductors. So may kasi ano, HDPE din sa plumbing but it is purpose, no? It's for plumbing. Ito is for electrical purposes, no? So it is permitted to be used in discrete lens or in continuous length from a rail So, location, no? subject to severe corrosive influence, and were subject to chemicals which the material are specifically approved in cinder fill and in direct boreal installation to the earth or in concrete. Use not permitted shall be if it is exposed within a building, no? sa loob mismo ng ano, nagamitin siya as a conduit in installation no, sa loob ng building in a sardos location in ambient temperature in excess of 50 degrees Celsius unless it is listed otherwise na yung it could uh, from the man manuf manufacturer except manufacturer sinas itself sinasabi na it could withstand over 50 degrees Celsius if not it is not to be used no in locations na ang kanyang temperature is above 50 degrees Celsius then also higher than the listed Operating temperature. Then the size, no? same sa ating IMC, sa ating FMC. No? The size is the minimum is 15 mm and the maximum is 100 mm. Then the edges must be properly trimmed to remove the rough edges. No? Then the bushing, no? so there, there should be a proper bushing for the adapter on the outlet box or in the things. Then the HDPE, the marking should be at least, you know, the interval of the markings is at every 3000 mm. The type of the material should be included. So, nakalagait HDPE. Then we have non metallic underground conduit with conductors. So, type NUCC. So, the NUCC is a factory assemb assembly of conductors, cables inside a non metallic smooth. ball conduit. So, ito siya is we have a conduit, we have a pipe, no? Na sa loob niya is meron ng mga conductors. Yan. yan yung type NUCC. So, the use permitted to be used for for direct boreal underground installation in case or embedded in concrete and in center field and also in underground location subject to severe corrosion Influences and were subject to chemicals, which the material are specifically approved. So it is not to be used in exposed location at dun sa loob ng buildings. The size, so same dun sa HDPE, minimum 15 mm, maximum 100 mm. The ages must be trimmed, no? To so put in the rough edges, then there must be a proper adapter bushing. at each termination to the box. Tapos, the marking should be at least every 3,000 mm. Okay. So, for our liquid, tight, flexible, non-metallic conduit, so we will, uh, before we discussing this one, so magkakaroon muna tayo ng 10-minute copy break, no? kasi may nag-comment ng copy break doon sa ating chat. Then, we, we'll we will be back at 9 p.m. Okay? So, copy break muna tayo. So, yan, balik tayo, no? Continue our discussion on the liquid tight flexible non-metallic do or type LFNC. So, we have this definition. No? So, may tatlong klase yung LFNC. We have A, B, and C na types. So a, a smooth seamless inner core and cover banded together and having one or more reinforcement layers between the core and the cover. So, siyang reinforcement layers for A. For B naman is smooth inner surface with integral reinforcement within the wall habang yung LFNC is a corrugated no internal and external surface without integral reinforcement so yung ano yung A smooth seamless yung inner at inner core at cover niya no with uh, reinforcement layers habang yung LF uh, LFNC na B ang kanyang inner surface Yung LFNC from C that is corrugated. no Corrugated and internal at external. So, uses. No? So, it is permitted to be used in installation, operation, or maintenance that requires flexibility. Then, protection for the contained conductors is required. Then, outdoor location as listed by the purpose. Direct boreal to the earth. Then for type L FNCB permitted in lens no longer than 1,800 mm. Then for L at MCB as assembly, the so size is 15 mm through 25 mm. Kapag preward or mayroon ng wire, yung mismong conduit, so ang maximum size ng diameter niya is 15 mm through 25 mm. Use is not permitted if it's subject to uh, physical damage. Ambient temperature is the temperature of the conductor is much larger, no, compared to the approved temperature of the bit Then it lasts longer than 1,800 mm. The exception is the B, no, LFNCB. Then in voltages, no, in excess of 600 volts of voltage and in as are those locations. Okay, so the size is 15 mm the minimum and 100 mm maximum. suppose the rough edges must be cut and trimmed. Then the support, you now for L, F, and C, B. The support shall be as the following: so 100 mm and within 3, 000, uh, 300 mm. Or B also sa so run is 1800 mm and intervals within 900 mm for framing and other horizontal runs the interval is 900 mm and the, and the from the conduit is 300 of the junction box is 300 m mm. then we have the most common no, the metallic conduit the emt the electrical metallic tubing it is an untreated thin wall Is an untreated thin wall raceway of circular cross-section designed for the physical protection and routing of conductors and cables and for use as an equipment grounding conductor when installed utilizing appropriate fittings. So EMT is made of a ferro steel protected coatings with aluminum. So la to ng ano RMC, but it is untreated and it has a thin. Permitted, it could be used for exposed and constant works, areas subject to severe corrosion, and in which location which the materials is made of corrosion-resistant materials. Not permitted if it is subject or um, directly subject to physical damage. If uh, it is it is protected from corrosion solely by enamel or by painting, no in lang. In cinder concrete or cinder field subject to permanent moisture in a hazardous location, as support to luminaires or fixtures, and where practicable, dissimilar metals in contact anywhere. in. So, the minimum size of this conduit is 15 mm and the maximum is m mm. Rough edges should be trim and uh, uh, EMT shall not be threaded. The support is 900 mm from the junction box or outlet box and the whole run must be, um, must have a support at 3000 mm. Then the mark EMT should be at least every 300 mm of the run. Then we have FMT, the flexible metallic tubing. So same to sa metallic conduit, the size is... Uh, but it is without a non metallic jacket. No? So the size is 15 mm. That is the minimum. Then the maximum is 20 mm. Okay. So it could be used in dry location, concealed accessible location, and for system voltages of 100 volts maximum. Not to be used in hoistway storage battery in a location for real purposes. No? For yung width, subject to physical damage and in length over of 1800 mm. Then we have electrical non-metallic tubing type ENT, so a non-metallic palable corrugated raceway of circular cross-section with integral or associated couplings connector fittings for the installation of electrical conductors. It is composed of a material that is resistant to moisture and chemical atmosphere and is flame retardant so it is a pliable raceway that can be bent by hand so pointy to shang bend using our hand with a reasonable force but without other assistance. okay so the amt the maximum size is 50 mm the minimum is 15 mm all rough edges must be trimmed tapos the support is 900 mm from the junction box and sa whole run din niya is 900 mm so the construction it should be made of material that do not exceed ignitability, flammability, smoke generation and toxicity characteristics of the rigid polyvinyl chloride no yung ano yung rigid non metallic conduit natin the marking of ANT must be at least 300 mm through the conduit three mm thousand it should be used for subject to corrosive in concealed dry and damp location above suspended ceiling so we did 15 minute finish rating in case in poured concrete embedded in, in concrete slab in with location so 15 mm to 325 25 mm if the if this this way or this conduit is pre-wired it should not be used in a sunless location. Support as luminaires. If the ambient temperature exceeds 50 degrees Celsius, directly buried to earth. If it is exposed, no? otherwise it, it is, could be used if it, that is permitted. Heaters at similar location and were subject to physical damage or indirect uh, sunlight. Then we have auxiliary gutters. So now we are now on the raceway. You know? So one line of could do it after this one. It be all about ways you know? so uh, auxiliary gutter is we have two the non-metallic and metallic gutter so the non-metallic auxiliary gutter is a sheet metallic enclosure with hinge or removal over for housing and protecting electrical wires cable and bus bars in which conductors are laid in place after the wire way so non-metallic auxiliary gutters are flame retardant and metallic enclosures where mobile covers for housing and protecting wires, cable, and bus bars in which conductors are laid in place after the fireway. Okay, so use is permitted. No? So, shall be permitted to supplement wiring spaces at meter centers, distribution centers, switchboards, and similar points of the wiring system and may enclose conductors or bus bars. So, pwede siyang paglagyan ng conductors or bus bars. So sheet metal os could be used indoor and outdoor or in so location and non metallic could be used indoor and outdoor it is not to be used for to enclose switches over current devices appliances or other equipment uh, if the length is if it is to extend a getter distance of 900 mm no, beyond the equipment then the number of conductors shall not exceed 20 percent of the area of the gutter then the securing so if sheet metal side gutters the support shall be at the intervals of 1500 mm for non-metallic is 900 mm then we have busway so the other term for busway is bus dock the so busway is a grounded metal enclosure containing factory mounted Bear or unsulated conductor, which are usually copper or alum aluminum bars or rods. Okay. so use is permitted. it could be used for exposed no. So should be located in, o in open so that it could be visible. potential concealed shall be permitted behind access panels or uh, on Switch gears. No? Provided busways are totally enclosed of non vitilating type construction. Through walls or floors, so it could be installed through walls or uh, floors. No unbroken lens and floor. Use not permitted. No? subject to physical damage. Install in high sway. Lasar No same print. No? these is the one. No? for. all of the ano, risk yung uh, physical damage hoistway tapos hazardous location installed outdoors within wet or damp location uh, working platforms of lighting and trolley busway less than 2400 mm above the floor no kanyang height ng floor is less than 2400 mm di pwedeng gamitin yung busway okay support busway shall be securely uh, supported at intervals 1500 mm. The dead end, no? dulo ng ating busway, shall be closed. Grounding, the busway shall be grounded. So, the requirements for over 6,400 mm. na yeah, so, dapat pa na siyang barrier and way for seals. So, we have also the utilities. Tapos, there should be proper spacing between the adjacent and support structure then if it should be ventilated tapos ang kanyang termination and connection and also the switches must be securely attached no? so there is what's called as the proper torque no? sa pag sa pag taag, ng kanyang mga connections so the usual na ginagamit na bolt is maintenance bolt na once maano na siya once ma na, na yung tamang tamang, ano niya, tamang higpit niya, so, hindi na siya magano, uh, hindi na siya iikot, uh, because if uh, nasa pa siya sa ikot, yung mismong volt yung masisira. Okay? So, neutral, neutral bus of your busway should be properly designed, no, to carry all the neutral load current. Tapos, na-marking naman, so, dapat nakalagay sa marking in each of the length of your Passway is the rated voltage, the continuous current, the frequency, the impulse withstand voltage. So the rated 60 Hz. No, they post the momentary current and the manufacturer's name or trademark. Then we have cable bus. So a cable bus is an assembly of insulated conductors with fittings and conductor termination in a complete a completely enclosed ventilated protect metal housing. is the same with the busway. Sa busway lang, ang loob is bus bar. Yung sa cable, bus. So, nasa loob cable. The type of conductor shall be 75% degrees ang higher ang kanyang temperature. So, the size of conductor inside the cable bus shall not be smaller than 50 per mm. Then, it should be supported no, at intervals not greater than 900 mm for the horizontal run and 450 mm for the vertical runs tapos na support no cable bus should be securely supported at intervals not exceeding 3600 mm. Each section of no? bawat section of the cable bus must have the name or the trade designation no? the marking of the manufacturer, the maximum diameter, the number of the number, the voltage rating and the of the factor to be told. Cellular flow raceway so we have two types so we have the concrete and the metal so we have the cellular metal floor raceway that is the hollow space of cellular metal floors together with the suitable fittings that may approve as the enclosure of electric conductors so yung kasalukuyan uh, ginagamit no for slabing tapos pero na siyang ano na siya provisions no F uh, uh, for the for the wires So cell that is a single enclosed tubular space in the floor made for precast cellular concrete slabs or metals, the direction of the cell being parallel to the direction of the floor members. and header is the transverse metal raceway for conductors providing access to predetermined cells of a precast or concrete metal a concrete floor. So it is not to be used for corrosive you know, environment na subject to corrosive. Papers in commercial garages. Tapos yung size ng kanyang conductor shall not be larger than 50 per mm. Tapos, the number of conductors shall not exceed 40% of the cross-sectional area of the cell or the heater. Then we have wireways. We have two types of wires: the metal wireways and the non-metallic wireways. We have the metal sheet metal through with hinge or bubble covers for housing, and unprotected electrical wires and cable, and which conductors are laid in place after the wire waste. The no? metallic demand is frame retardant. The same is kanyang gamut as of the metal wire waste. Okay, so we have concealed nub and tube wiring, a wiring method using knob tubes, flexible tubing for the protection and support of single insulated conductors. So, it, this type of wiring and including the variation should not be used for extension of existing station and, and also not to be used in commercial garages, heaters, hollow spaces of all ceilings and attics. So, clearances: 25 mm between conductors, at 25 mm between the conductor and the surface. The support shall be at intervals of 1400 mm. Or within one five at each termination or junction. you have other types of uh, wiring methods as approved by the PC. with the strut type channel. We have four links. Natin, no? A metal raceway mounted to the surface or suspended from a structure with associated accessories for the installation of electrical conductors and devices Because also the surface raceway. Raceway is the Surface, no, tabas ng na no? Then you have the messenger supported wiring and exposed wiring support system using a messenger wire to support insulated conductors. Okay. Now we will have again another set of questions. So again, 30 seconds to answer questions. So you can write the letter of your answer on our Google chat box. Okay. First question. What is the primary characteristic of a strut type channel raceway? Yanaka <laughs> slide talaga yung question na. Let's write your answer on our chat box. Okay, the correct answer is letter D. Yeah, X. what is the common feature of a surface raceway, metal and non-metal? Okay, the correct answer is answer E. What does messenger supported wiring u utilize to support insulated conductor? Okay, so the correct answer is letter C, messenger wire next which uh, what is the defining feature of a cable bus A, so the crack and B, kasi yung tam mahaba. X, what is the maximum interval for securely supporting busway? Support po nating basway. Maximum interval. A okay. answer is sir C 500 X what is required for a dead end of a busway a so correct answer e it should be. x what are metal wireways primarily primar primarily used A. B housing and protecting person array next what is the distinguishing feature of a non metallic pathway Okay, so the back answer are flame retardant have removed over space after the fireway. What is the K characteristic typical non-metallic? And is let d can be bent by hand What type of liquid it has a or over overbunded. A okay, so the answer is A. Next. What is their primary characteristic? Type B? liquid, tight, flexible, metallic. Okay, so, the correct answer is letter E as an integral reinforcement. Next, what type of liquid flexible metal corrugated and without integral? Okay, next, okay. So, first we will have this one. Okay, so we first calculate the general lighting and convenience outlet load. No? So kung ano yung magiging demand ito. No? Okay. okay, so for this one, so ito na introduce ko table na to last time, no? last week. So the table which is all about the types of occupancy and their, their number of uh, volt amperes per square meters no So in order to compute you know, the lighting load and the convenience load so first we need to uh, know what type of occupancy and adding you consider. So we have here armories, banks, barbershop, church churches, club, courtrooms, dwelling, garage, hospitals, hotels and motels, industrial commercial buildings, large rooms, office, uh, restaurant, school, stores, then we have warehouses, tapos any other, including assembly halls and corridors. okay? so for this one, so madalas tito i ano talaga sa eksamnis yung sa mga banks, yung sa mga offices, then yung mga dwelling units, no? So yun yung kadalasan. so for the banks, we have 28 uh, volt ampere per square meter. for dwelling units, it is 24 and for um office building, so still 28 no, per 28, 28 volt amperes per square meter tapos ang gagawin natin the step 2 is to multiply the volt ampere per square meter to the floor area so you see the floor area that is the outside floor area of the building so kunyari the area is 30 square meter so we'll multiply 30 kunyari bahay siya so dwelling unit yan so 30 times 24 and that will be now our um our demand load no, for general lighting and convenience load yeah. okay so let's have some examples so what is the general lighting and convenience receptacle demand for bank for a bank having a floor area of 120 square meter so yan po yung hinahanap, no? kung ano yung uh, general lighting and convenience load, no? so dito ang ating type of occupancy, okay? okay so the type of occupancy, so the type of occupancy is bank. No bank. Yeah. So yung bank, so going from this table, so the bank is twenty-eight per 28 volt ampere per square meter. So 28 volt ampere per square meter. So given a the floor area is 120 square meter. So the floor area is 120 square meter. So, gagawin lang natin is to get the load, no? So we need only to multiply the VA per square meter to the square meter na it na floor area. So we have 28 volt ampere per square meter times 120 square meter huh? so we we'll end up with the forward so we have twenty eight times 120 so we have twenty eight times 120 that is equal to three thousand three hundred. 60, yeah, so that is 3,360 volt-ampere. So ang tamang sagot dito is letter C. Okay. okay. So let's have another example, tapos itrain yon na kayo mo na magsolve dito, no? So we have what is the general lighting and convenience load for hospitals having a floor area of 300 square meter. So ko dito yung ano hospital so that is 16 so ito yung kanyang, uh, volt ampere per square meter so 16 yan. So for hospital so ang kaniyang ang kanyang per square meter so hospital so this is equal to 16 volt ampere per square meter. Yan. Okay. So, try nyong isolve yung uh, general lighting and convenience receptacle demand load. No? So, yan. So, try nyong isolve. Tapos, paki type ng answer nyo sa ating ano, uh, Google Meet chat box. Okay, so may nag-answer na po ng letter A, no? 4,800 volt ampere. Yan, tina natin yung iba kung ano yung sagot. Okay, so try po natin isolve to, no? So, the floor area now, no? <laughs> yung area natin, is equal to 300 square meter no so para makuha yung demand load niya so we have 16 volt ampere per square meter times 300 square meter yan so our demand load now is equal to let's calculate natin so we have 16 times 300. So that is equal to 4,800. So 4,800 volt ampere. So yung tamang sagot is letter A. Okay. Next. So you have general lighting and receptacle with small appliance and laundry circuit. No? So ito naman is where we are going to get the demand load if we have Uh, our appliance circuit, no? small appliance circuit, TV, stereo, no? yung mga fans, so this is a small appliance unit. Tapos yung laundry circuit natin, which is yung sa washing machine. So, the step for doing this one is first, yung uda natin ginawa, that is to get the general lighting and receptacle load. No? Yung example natin. Tapos, we will add one 5 volt ampere. per one small appliance circuit. No? Small appliance circuit, so maglalagay tayo ng 1.5. Add ng 1.5. Tapos, add din ng 1.54 for laundry circuit. Tapos, we'll use table 2.20.3 and apply the proper demand factor. So, ito. So, this is the proper demand factor for the uh, lighting, receptacle, and small appliance laundry circuit. Okay. So, for drilling units, So, yung first 3,000 natin, that will be 100%. So, kunyari, yung total load natin, no? By using these steps, yung total load natin is 8,000. So, yung first 3,000 natin, mo mum natin yun ng 100%. So, yung matitira, so, 8,000 minus 3,000, that will be 5,000. Yung 5,000, mo natin yun ng 25, ah, ng 35, 35%, no? So, if in case no, magpas siya ng 120,000, no, ganun kalaki yung demand natin. So, yung, yung sobra sa 120,000, we will, we will multiply that one at 25%. Yan. Tapos, hospitals. So, ito din, katulad no, yung first 50,000 na load, that is 40%. Habang yung remainder, no, yung sobra sa 50,000, that is 20%. For hotels, 20,000, 50%. So on and so forth, no? Kasama yung warehouses. Yan. Okay? So, let's have an example para mas maintindihan. So, we have de determined the demand load for a dwelling having a floor area of 100 square meters with one small appliance circuit and one laundry circuit. Okay? So, for this one, solution, Okay. So we have the floor area is 100 square meter. Okay, 100 square meter. Tapos yung ating uh, yung ating VA per square meter para sa dwelling, no? So, galing dun sa table, that will be 24 volt ampere per square meter. No? So, tingnan natin. I-check natin kanina doon sa ating table. Oops. Yan. Ito. No? So, dwelling unit, 24 volt ampere per square meter. Okay. Yan. So, kunin natin yung load, no? Yung load for our lighting and tag lighting and receptacle load, no? So, for lighting, So, lighting and receptacle. So, we have 100 square meter. That will be multiplied by 24. So, volt ampere per square meter. So, we have 2400. No? volt ampere. Tapos, kapag mayroong isang appliance circuit, so one appliance circuit, so that is one appliance circuit, so one five yan. So, kunyari, pag dalawa yung appliance circuit mo, so automatic, you will add 3,000. Pero bawat isa sa kanila ay may separate na breaker. So, we, ang doon is yung dalawa, tigwa 1,5 sila. Tapos, one laundry circuit. No? One laundry. So that is another one, five So, yung total nito is four hundred volt ampere niyan, no? thousand plus ano. Okay. So, yung total natin na demand load natin, no? Demand load. So, kasi dwelling unit to from the table, dwelling unit yung first 3,000, yan yung 100%. So, yung ating 5,4, kunin natin yung 3,000 niya. So, 3,000 times 100%. So, yung 100% at least, parang nag-multiply ko ng 1. No? Plus, so, yung remaining sa 5,400, yung, yung, yung natira nung kinuha natin yung 3,000, so, this will be 2,400. So tapos, i-multiply natin 'to ng 35% or that is equal to 0.35. Wala yata yung ano ko, screen share ko.

Okay. So, yan. So, yung 3,000 po natin is galing po dito yan sa, ano, sa table. No? So, yung first 3,000, yun yung kukunin natin sa total natin. So, kukunin natin yung first 3,000, saka yung multiply natin ng 100% or 1. No? So, kaya dito 1 yung ating minultiply sa ating 3,000. Yung, yung matitira, no? so, kasi itong 5,4 to yung total natin, kinuna natin yung 3,000. So, yung matitira, 2,400. No? So, yan, i-multiply natin yan ng 0.35. At yan yung magiging demand load natin. Okay, so let's calculate. So, we have 3,000. No? Kahit hindi na ito times 1, sige, so ganun pa, ganun pa rin yan. No? Kasi pag multiply natin yung 3,000 ng 1, so 3,000 pa rin. Times point thirty five. So the correct answer is three thousand eight hundred forty. So the tamang sagot dito is three thousand eight hundred forty volt ampere. So that will be letter A. Next. So, so determine the demand load for dwelling having a floor area of 150 square meter with one small appliance circuit and one laundry circuit. Yeah. So try nyo yung magsolve dito. Same pa dwelling unit. So that is for dwelling unit the volt ampere per square meter is 24, no? 24 volt ampere per square. meter. Siguro bigyan ko kayo ng ano, 3 minutes, no? To try to solve. So, ganun pa rin. Yung total, kunin niyo yung 3,000 from the total. I-multiply yun yung, yung nyo ng 100%. Tapos, yung matitira, i-multiply nyo ng 0.35%. Okay. So, yan. So, let's solve this one. So, we have yung kanyang ano, yung kanyang lighting load, no? Lighting and receptacle. So, this is equal to 24 volt ampere per square meter multiplied by the Or area, which is 150 square meter, no, so equal to siya sa oops, we have 24 times 150, yeah, okay, equal to 3,600, no, volt ampere, para naman sa ating ano, appliance load, no. Small appliance, small appliance small appliance load na isa so this is one five volt ampere tapos or laundry circuit this is also one five so we have so three thousand six hundred plus three thousand so we have 6,600. So 6,600 volt ampere. So to calculate the demand load, so we have 3,000. Galing dito sa ating 6,600 times 100% or times 1 lang yan, no? It's 1 plus, so yung matitira. So kinohan natin yung 3,000, so we'll have. 3600 na matitira, and that will be multiplied by 0.35. Okay. Right. So, in calculator natin, so we have 3000 plus 3600 times, as 0, times 0 0.35. So we have 4260. Yan. Yeah. 4260 volt ampere. So correct answer is letter D, you no? Know? So tama yung nag, ano, nag comment or nag chat ng answer. Okay, next. So, so determine the demand load for motels having a floor area of 300 square meters with 5 small appliance circuit and 6 laundry circuit. Yeah. Okay, so siguro ano Three minutes ulit, na for this one. Four, and Four motels, no yung table. Four motels, and magpasta yung. So for motels, ang kaniyang. A uh, volt ampere per square meter is sixteen. Yan hotels, motels, so sixteen. Okay, so. Motels, so this is six thousand volt ampere per square meter. Okay, so three minutes. okay natin if yung mga sagot niyo dito okay so let's answer this one so for motel that is 16 volt ampere per square meter so we have uh, para sa kanyang lighting no so lighting and the receptacle load. So we have 16 volt ampere per square meter times we have 300. So 300 square meter. Okay. The, post, the answer for this one is 16. Times three hundred. Meron tayong four thousand eight hundred. So four thousand eight hundred BA. Tapos, meron tayong lima. So five small appliance. So five times. Yung bawa te is tigua one five. So we have. So five times 1500 we have 7500 so 7500 volt ampere tapos anim na laundry circuit so laundry circuit so that is 6 times 15 okay. 6 times 15 will be nine thousand we have nine thousand volt ampere so ito i natin ito tapos to seven five at nine thousand so yun magiging total natin total kita for forward okay, so we have four thousand eight hundred plus seven thousand five hundred plus 9,000. We have 21,300. So 21,300 VA. Okay? Para makuha natin yung demand load dito, no? So hindi kasi to katulad sa dwelling na dapat 3,000. So balikan natin yung table. Kanina, hanapin natin kung saan yung para sa hotels at motel. So dito. So, mangyayari, yung first 20,000 pala is 50%. Tapos, yung matitira is 40%. So, ang ating load is, ang total load natin ay, wait, lupas. So, ang total load natin is 21,000. Yung 20,000 natin, yung multiply natin yan ng 50%. So, 20,000 times 0.5. So, that is 50% tapos yung matitira no so that is 1300 1300 times 40% so 0.4 Yan. okay so ang answer dito ito yung calculate natin so we have 20,000 plus 1,000 300 times point 0.4. So ito palang 20,000 ay dapat may times 0.3 times point 0.5. No? So times point 0.5. That is equal to 10,520. Equal to ten thousand five hundred 20 volt ampere. So, ang tamang sagot is letter D. Yan. Okay. Yan. So, letter D yung tamang sagot. Okay. Ngayon, let's proceed to the load calculation for cloth dryers. So, yung mga dryer. No? So, um, if our dryer is a separate entity, no, or separate unit so ito yung gagamitin natin na ano demand load no for the minimum va for clothes dryer it shall be uh, 5000 va no so if in case yung nameplate rating ng clothes dryer is 3000 ang gagamitin pa rin is 5000 if in case no sa 5000 so yun yung gagamitin na rating kunya 6000 so 6000 pero kapag 3000 so ang gagamitin is 5000 Then use the table 2.20.315 and apply the proper demand factor. So we have this one, no? So the number of dryers, so from 1 to 4 that is 100% demand factor kapag 5 na. So yung total i-multiply na natin ng 85%. So 6 7 8 9 10, no? Tapos dito may special cases pag lumagpas sa siya ng 23 at 43. Yan. So ang gawin nito is we are going to familiarize on how to use the table no so if if ano pa naman meron pa mga dalawang buwan no so you could uh, familiarize with this one no so uh, ito namang ano to copy naman ito is i-send ko naman doon sa ating ano website okay then let's have some example so what is the demand load for 4 kilowatt household clothes dryer so ito low lumabas to sa mga nakaraan na ano, exam, no? So what is the demand load for 4 for a 4 kilowatt household clothes dryer? So 4 kilowatt. So kung babalikan natin sinabi ko kanina, so if that is 4 kilowatt, 3 kilowatt or ilan ba yan, So yung 4 kilowatt is 4000 watts. So ang pinaka minimum gagamitin for cold dryer is 5000. So dito, ang tamang sagot dito is 5,000 kasi hindi siya umabot sa minimum. So, kaya 5,000 yung gagamitin. Okay, next. What is the demand load for 8 4.5 kW household cold dryers? Okay, for this one naman, no? solution. So, ang gagamitin natin kasi 4.5 kW yan. So, ang, gag ang gagamitin pa rin natin na, ano, na uh, value is the 5,000 VA or 5,000 watts. No? Kasi, bakit yung 5,000 watts? Kasi ito yung pinaka minimum. No? Hindi siya sa umabot sa minimum. Eh. So, gagawin natin ngayon to solve for the demand load. So, we have 5,000 VA. Tapos, ilan sila? 8. No? So, times 8. Tapos, i-multiply natin kung ano yung percent doon sa ating table yeah so 8 that is 60% times 0 0.6 yan. so 5,000 times 8 times point six. so that is 24 kilowatts so we have 24 kVA no? Or 24,000 VA, so 24,000 volt ampere. So the correct answer is letter B. Yeah. Okay. Okay. Ito. So find the demand load for 25, eight thousand volt ampere cloud dryers. Yeah. So siguro enough. we'll give you ano five minutes no to answer ito. try nyo. No? So, nandito yung table. So, ito yung given na, ano, na load. Tapos, kung ilan siyang piraso. So, 25. Okay, yeah. So let's solve this one, no? So, meron tayong 25, no? 25 na uh, dryers, no? So, Five times eight thousand per dryer. Twenty-five times eight thousand. two hundred thousand okay. thousand then you demand percent demand for eight is only sixty percent so we have sixty four point six now we have two hundred thousand times point six one thousand two hundred Load for this one is 1, 120,000. So, yung Okay? Then we have load calculation for ranges. No? So, for this one, we use the table 2.20.316. Choose among column A or column C. C to the proper demand factor. So in case two columns are applicable, hanapin natin kung ano yung lower value. Okay? So ito yung mga table. No? So we have column A. So it is from less than 3,500 3 kilowatt rating ng ranges. Yung B naman is from 3,500 to 8 and 3 4 kilowatt. Yung column C is uh, the maximum demand, no? Depending on the number. Pero hindi siya pwede mag-pass ng 12 per range. Yan. Yeah. Okay. So, what is the maximum demand for an 8.5 kW range? Yan. Yeah. Ito, 8.5 kW. So, ito, it will hold. Hold ko. Kasi natin yung column, you no? Know? 8.5, so equal to column B. Column B so 80% ng ating content. Times, so this is from. So eight point five times zero point eight that is six is point eight point eight kilowatts. If you are going also to have column C column C that is column C na uh, 8 kilowatts yan. Dito ba dito to is per uh, to kilowatts to so kunyari isa lang siya tapos hindi siya lalagpas ng 12 kilowatts so ito tumitin. so 8 kilowatts. Yan. So, from column C, is 8 kilowatts. So, alin dito yung pinakamababa? yung pinakamababa yung ating gagamitin, which is the 6.8. The correct answer is letter A. Okay, next, no? So, 19 na 8.5 kilowatt ranges. Okay, for this one, I'll give you, siguro, no, 10 minutes, no? So, be back at 9 para isolve to. You could solve also on your side tapos i send inyo lang sa ating chat box no kapag na solve so at 9 ano 9 pm so na uh, solving this one ano On yung tamang sagot dito okay okay and so, po potayo so we will be solving this one so what is the demand load for 19 uh, 8.5 kilowatt ranges okay solution so 19 yeah no so we'll have 8.5 times 19 kilowatts okay so this will be equal to so you call so we have eight point five times nineteen. So, we have one hundred sixty one point five. No, so we have one hundred sixty one point five kilowatts. Okay, so they a sa table. Kung ano yung demand for percent demand for 19. So, 19. So, this is 28%. Okay. So, ito, mangyayari dito from column B sa ating table. So, we will multiply two, this one by 0.28. So, kasi yan yung 28%. Okay, so times 0.28. So, it will become 45.22. Yan. So, 45.22 kilowatts. Tignan natin sa column C kung mas maliit ba sa column C yung value ng ating um, 19 na 8.5. So, column C. So, 8.19. Uh, So this is 34, no? So 34 lang siya. So yung susundin natin is yung pinakamaliit from column C which is 34 kilowatts. So ito yung tamang sagot. Okay? Okay, next we have motor load calculations. So ito yung pinaka-common din sa ano, so when it comes to PEC calculations sa uh, board exam, yung motor load calculations. Okay. So in determining no, the motor load calculations no? so usually the is the ampacity of the wire and the setting of the, uh, the overload delay or the circuit breaker so for the setting no, of the overload protection so ito yung mga percentage so if the service factor is given 1.15 so 140% times the full load current no Tapos, kapag yung temperature naman sa nameplate is 400 degrees or less, so 140 din. All other motors na hindi papasok sa dalawang condition na ito, that is 130%. Kapag separate, tapos more than one whose power yung ating overall protective device, 125% for the service factor 1.5 or greater or 40 degrees Celsius or less na temperature rating. All other motors is 115%. Okay, so yung branch circuit natin, yung ampacity ng wire, so that is 1.25 times the load current of the motor. Yung sa branch circuit naman na gagamitin, yung overcut device so yung breaker or yung uh, short circuit protection natin or fault protection, nakadepende kung anong klase yung gagamitin natin na device. So if that is a time-delay fuse, a dual element delay fuse, it is a strip breaker or the inverse time breaker. So kapag single phase, ito yung kanyang mga percent. No? Na times natin sa full load current. No? So yeah. yun. single phase na ano, ano, AC para AC na fully phase. square cage. No? Depending on the type of the motor. Meron siyang sariling uh, percent. No? Na times sa full load current. So paano makukuha yung full load current? So either that full load current is found on the nameplate or sa table na ano, binigay ng Philippine Electrical Code. So, table na makikita sa Philippine Electrical Code. Usually naman, no, if um, if video generous yung gagawa ng exam, so, ibibigay na lang mismo yung full load current. Yan. Yeah. Okay. So, we have here, no? So, uh, one horsepower, 230 volt single phase motor with a service factor of 1.15. So, we need to Determine the overload protection of the device yan so kunin natin yung table may yung table dito So the motor is a single phase no single phase motor okay so so it's a single phase copy na lang to para makita dun sana sa ating screen okay, yan. so we have a single phase motor no service factor 115 tapos 230 volts. Ngayon haharapin natin yung setting ng overload protection. So we have 1 horsepower, so dapat ito 1 horsepower, 230 volts. So ito yung kanyang full load current, 8.0. So yung ating FLC natin o the full load current based on the table is 8.0 amperes. So to get now the setting of the overload, so yung service factor niya is 1.15. So this will be equal to 140% times 8 amperes or 8.0 amperes kasi ito yung full load rating niya no So using our calculator so we have 1 140 that is 1.4 times 8 So the answer is 11.2 Yan so 11.2 amperes. So ito yung answer. No, for this one, no, kita yung sa choices. So maybe ang overload protection device nito is tawag is separate. So if separate yung overload protection device, so this will be 125%, no 1.25. So try natin 'pag 125 kung mayroon bang papasok dito, no? So FLC natin

Amperes. So the correct answer dito sa ating choices is letter B, which is 10 amperes. Okay. Next, we have for a one horsepower 230 single phase motor with a service factor 115. So we need to determine the brand circuit and the ground fault current device. So an dito is yung size ng breaker. Okay. Solution. Okay, so for this one, so we we need to find first the FLC. So katotong tong kanina the FLC or the followed current is 8.0 amperes. Tapos yung kanyang, uh, ano ba blyaon, yung kaniang um, percent, no? Percent for the protection device, no? So yan, natin kukunin yun, do natikook ko sa table. So if we are going to use an ano, uh, inverse time circuit breaker or instantaneous. So, ito, inverse time circuit breaker yung gagamitin natin. So, that is 250% for single phase motor. Yan. So, ang dito is we need to multiply. So, yung ating percent is 250%. So, our short circuit breaker now, no? or the circuit breaker rating is equal to 8.0 amperes. times the percent which is 250 percent or 2.5 yung value so we have so 8 times 2.5 so it is equal to 20. yeah so 20 amperes so ito yung ating tamang sagot which is letter a okay and Okay, so how about if hahanapin dito isang capacity? Yan. Hanapin natin yung question dito about ampacity. So ito, for a 1 horsepower 230 volt 230 volt single phase motor with a service factor of 1.15, determine the opacity of the brand circuit conductor. Yan. So kapag ano yung, ang opacity, ang i-multiply nyo is 125% or 1.25 doon sa forward current. Okay? So, siguro, na ano, 3 minutes to answer this one and kindly put your answer on our ano chat box. Okay. yeah. So let's answer this one. Okay, so yung ating FLC is ganun pa rin. FLC is equal to 8 amperes kasi same motor lang siya. Tapos to get the brand circuit, no? Brand circuit conductor. So we have 125% multiplied by the FLC. Yan. Okay. So we have So, 8 times 1.25. So, the correct answer is 10. So, we have 10 amperes. So ito po yung tamang sagot. Ayan. Okay. Next, we have ampacity calculation. So, ito na po yung para sa mga wires. No? So, there are two tables na gagamitin. The adjustment factor, which is kung ilan yung nakalagay na wire sa isang tubo. No? So itawag to is the derating factor. So if uh, ang isang tubo mayroon na siyang more than 3 wires na nakalagay doon, so magkakaroon na siya ng derating. So for more than 3 current carrying conductors. So ibig sabihin hindi kasama sa bilang yung ano, yung ground, no? Kasi hindi nakikilala ng current at yung neutral. So if kunyari may tatlong or apat na ano current carrying wires sa isang tubo, so magkakaroon na yan ng derating.

our wires are rated on different temperature no? so 60, 75, and 90 is the usual temperature rating if in case nagbago yung temperature no? so kunyari naging sa 60 tapos ano yung yung temperature na paggamit natin is only 15 so ito yung i-multiply natin sa ampacity no so either this will be the ano magtataas yung ampacity niya depending on the temperature or bababa if that if we are going to use the wire on a temperature na mas mataas sa kanyang temperature rating okay so yan so steps so apply the wire opacity by using the three tables then use no? applicable adjustment factors and the correction factors in uh, in terms of the temperature so yung so ano naman table for the wires So, i-paste ko na natin dito. Ano yung wires dito? Okay. Yan. Ito. Yung ano, yung sa derating o yung doon sa ano, sa uh, ampacity or current carrying factor ng ano, ng ng mga wires is only applicable kapag yung wire nyo is nasa loob ng tubo, no? So, it is not applicable if your wire is exposed. Ayan. Okay, So, ito yung table, no? So, this is for uh, wires inside a raceway, cable, or earth. So, the rate, which is not more than three current carrying conductors, no? So, ito, ito yung conductor size natin, yung size ng wire. Ito yung type ng wire. Tapos, kung saan, itong sa baba is the ampacity. No? So, we have two types of, of wire for Uh, premises wiring or the wire which is applicable for PC part 1. We have the copper and the aluminum or aluminum alloy na, ano, na wire. Okay. So, for this one, okay. So, ang kailangan lang gawin is to find what is the ampacity of the wire. Kung yari, 2.0. THHN. So, ito 2.0 THHN copper. So, 25 amperes. So, 25 amperes ang kanyang ampacity, no? So, i-apply natin kung ano yung applicable na mga adjustment factor. Yan. Okay. So, ito ulitin ko lang. So, this table is only applicable if your wire is inside a raceway or a conduit or directly buried. No? Kapag exposed siya, so, hindi no need to apply this adjustment factor. Yes, so nakadepende po sa klase ng wire yung ampacity. No? So if your wire is a THHN, so mas mataas yung ampacity compared to ETW or THW na wire. So ito yung pagbasbasihan na table. So kunyari, uh, THW na 2.0, so 20 amperes yan. Pag TW, 15 amperes. Kapag THHN, 25 amperes pag copper. Iba din yung opacity when it comes to aluminum kasi wala pong aluminum na 2.0. Na ano, kahit anong kasing insulation pa, pa yan, wala pong aluminum na 2.0 ang size, no? So ang aluminum it will start on 3.5 square mm. Okay? So, let's have this example. So find the capacity of 22 square mm. THWN for not more than 3 doctors in a raceway at 30 degrees Celsius. So, ang nilagay nito, hindi siya magpa sa tatlo. So, ibig sabihin, the first table na pinakita ko kanina is not applicable. Pero, ginamit siya at a lower temperature at 30 degrees Celsius. Okay. So, hanapin na natin yung ampacity ng 22 square mm THWN. Yung ampacity niya doon. Okay. Yan. So, ano ba to Copper ba nakalagay? Okay, so if in case hindi nakalagay na copper, so, sa so, ano, tanong, so you always assume na copper. Kasi yung pinaka-common na ginagamit, especially on interior wiring, is copper. Okay, so 22 square mm. So, hanapin ito 22. Tapos, THWN. So, ito. THWN. So, 22 THWN. That is 85. Yan. So, ang ating opacity is equal to 85 amperes. Pero, ginamit siya at 30 degrees Celsius. So, balik tayo sa isang table. Yan. So, ito. So, itong babubasihan natin is kung alin dito yung temperature rating. So, the normal temperature rating for THWN is ito, 75. Yan. So, kapag ano, yung wire nyo is may isang, ano, may yung edge nya. So, this is usually denotes as 25 degrees Celsius. Yan. Yung TW, that is 60 degrees Celsius. Yung UF, UF naman is that is underground wire or underfloor wires, no? Okay? So, it is 75, no? So, 75 dito, 30 degrees sya ginamit. So, ang mumultiply mo lang natin is 1. So, 1 na yung i-multiply. So, yung magiging sagot pa rin is 85, no? Okay, so the adjustment, no? So, 85 amperes times 1. So, ito magiging 85 amperes. So, the correct answer is letter B. So, if in case po na hindi nyo ma-memorize yung ano, table, so just, ano, may kapag yung wire na kasi sobrang laki na, so binibigyan niyo yung ano, ampacity, no? Tapos ang ano na lang is uh, you must be able to familiarize kung ano yung gagamitin na adjustment factor at correction factor. Okay, so ito. We have find the ampacity for 22 square mm THWN for not more than 3 current conductors on a raceway at 25 degrees Celsius. So 25 degrees Celsius po yung temperature rating. So try nyo po, no? So siguro ano, ano, two minutes no to answer this one. So ito is copper, no? Copper yung isa. Okay, so let's answer po this one. So we have, nan pa rin yung kanyang ampacity, no? 85 pa rin. 85 amperes, no? So not more than 3 current carrying conductor, so hindi po mababago yung ating, ano? Ating tawag doon. Yung ating adjacent factor nito, doon po lang po tayo sa function factor in terms of temperature. Kasi ginamit siya 25 degrees Celsius. okay kapatid sa table sa so temperature so thwn 75, so kapag 25, so i multiply natin ng 1.05, yan. okay so we have the pardon, the corrected or the adjustment no the capacity will be eighty five amperes tapos galing sa table one point zero five So we have eighty-five times one point zero five. This is equal to eighty-nine point twenty five. So eighty-nine point twenty five amperes. So correct answer to is letter C. Okay. Next. So find the ampacity of twenty-two square mm THN for not more than three current current conductor copper. no? in a race wing at 45 degrees Celsius. Okay. So, for this one, ganun pa rin yung ating ampacity. No? The ampacity, kasi pareho lang yung wear sa ating example. So, 85 amperes. In case 30 to, so mababago din yung ano dito, yung ampacity. Tapos, ang kanyang degrees Celsius is 45. No need to use the ano, you know, adjustment factor kanina kasi hindi naman siya magpas ng tatlo. So, balik tayo doon sa table all about the correction factor. Temperature. Okay. So we have 45 degrees, so 0 0.82. No? Multiply natin siya ng 0.82. 41 to 45 degrees. Yeah. Okay. So we have, so the adjustment now, we have 85 amperes times. 0.42. kita main check ko na, perka kamali ako sa value. dapat 0.82 pala, hindi 42. So, 0.82. okay? So we have 85 times 0.82. It's equals to 69.7 no so sixty nine point seven amperes or seventy malapit, seventy amperes okay next so the opacity of 2.0 square mm THW conductor when there are six conductors in a conduit and the temperature is 30 degrees Celsius would be blank in amperes. Okay so trying no to no will give you three minutes not to answer. So, ito magagamit na yung first na table which is all about, ano, all about the, the rating factor. So, 6 yung conductors na nasa loob ng way. So, nilagay ko na yung mga table, no? Na pwede niyong magamit. So, yung 2.0 na square mm THW. Okay. So, that will be, yung ampacity niyan is 20 amperes, no? Per table nung kanina. sa table dito. Ayan. So, THW... 2.0, so 20 amperes ang kanyang ampacity. So, pakilagay po ng answer niyo sa ating chat box. Okay. So, kanyang ampacity is 20. capacity is 20 beers j 2.0 twh plus six conductors so 6 that is 80 percent for the test method it's 80% habang you Temperature, 30 degrees. So, THW is 75. 30 degrees is in 1. Infections, 1. For the temperature. Huh? We have now, for getting the adjusted, no? adjusted capacity, we have 20 amperes times 80% so say 0.8, tapos times 1 which is corrected, ab 20 times 0.8 so that 16 amperes. muna natin yung equipment for general use. Okay, so that is PEC Chapter 4, PEC Part 1 Chapter 4. Okay, so yung minimum size po ng wire gagamitin for fi fixture wires, no, ibig sabihin yung mga wire for connection ng ating mga fire alarm system, mga sa lighting. no So ang minimum po dyan is 0.75 square mm or yung kanyang diameter is 1.2 um, mm. tapos yung marking so dapat yung marking natin fixture wires must be uh, the insta, ins, the insulation must be thermoplastic and may marking siya ng kanyang klase naman wire at uh, at uh, intervals not exceeding not exceeding ah uh, 600 mm all other fixtures shall be marked by means of printed tag attached to the coil or the rail. So, pwede din may tag doon sa ating coil, no? sa so, coil ng wire or doon sa ating rail. Okay. For switches naman, no, yung grip ng ating switches may not be more than uh, thousand or pwede natin yung i-round up into 200 mm above the floor or the working platform. No? So, finish natin. So, that siya lalagpas ng 2 meters. So the mounting, no, if uh snap switches tayo, so the surface type na snap switches, yung nakadikit sa ating ano, sa ating surface lang ng ating wall. So it shall be mounted on insulating materials that separate conductors or at at least, no, 13mm. So yung yung ating ano, yung ating yung ating um conductor is Meron siyang gap na 13mm from the surface. No, so, hindi pwedeng magdikit yung conductor nating determinate lalo na if that conductor is bare doon sa ating surface. Then box mounted flush type uh, switches no shall be mounted in boxes installed so that extension plaster ears are seated against the surface. Yung know, yung ating plate, so yan yung ating ears no plaster ears is nandoon siya sa surface hindi nakalibing yung mismong plate no ng ating ano box mounted or flash type na ano na snap switches okay. so the for isolate, isolating switches no the maximum rating is 1,200 if that is rated at 250 volts or less. So, pwede tingamitin yung mga ganyang isolating switches. So, uh, that is uh, also applicable to breakers. So, sa so breakers, like 1,200 amperes lang po gamitin if our system voltage is 250 volts or less. Kapag lumagpas ng 251 to 600, so, we only use 600 amperes. So, to interrupt current, so, 1,200 amperes at 250 volts, ganun pa rin, no? the interrupting capacity, if that is 250 volts or less, 600 amperes if taas uh, mas mataas na siya sa 250 volts hanggang 600. Okay. So the rating of the snap switches, so dapat nakalagay ito sa ating no, sa ating mga specification for our snap switches. So if that is for AC current use, so it should be ano rated for resistive and inductive loads including electric discharge lamp. Pwede din siya dapat sa tungsten filament loads so not exceeding 115 volts for motor load, so dapat ang kini-carry niya is 80% now of the ampere rating. For both AC and DC usage, so pwede siya sa DC as a resistive load, pwede niya sa inductive loads and not to exceed 50 amperes of the ampere rating. Kano pa rin sa tungsten filament, not to exceed 115 volts ang kanyang nominal voltage. For copper aluminum stub switches, so rated 20 amperes or less directly connected to aluminum contact, uh, conductor. So the rating must be 20 pababa so that it could be connected to aluminum conductor. So dimmer switch should be only used no, to control permanently installed incandescent luminaires. So di ba, po pwede yung ating dimmer switch ay mag-control ng mga temporary lighting. Only the, um, the permanently no, or naka-fix na incandescent luminaires. For the receptacle, uh, cord connectors and attachment plugs, so yung ating receptacle and cords shall be rated in this following rating, 15 amperes, 125, or 15 amperes, 250 volts, and shall be uh, type, you no know, not suitable for use as lamp holders. So yung ating mong receptacle should not be um, designed or should not be installed to be used as a lamp holders, but rather as the uh, receptacle for uh, the... Uh, receptacle para sa ating mga attachment plug. For aluminum naman, so ganoon pa rin yung rating must be 20 amperes or less. At tapos may marking siya na copper aluminum na nakalagay sa kaniyang uh, mismong device. Okay, so receptacle mounting, mounting. Okay, so para sa ating receptacle mounting, so the mounting yoke or strap is Uh, held rigidly at finish surface. The boxes that are flashed to so the mounting yoke or strap is held rigidly at the finish surface also. So, ito naka-set or naka-flash. So, dapat yung mismong frame ng ating mga receptacle is naka-held siya ng matibay doon sa finish surface. No? Receptacle mounted on covers. No? So, yung mga covering natin. So, it must be held in uh, by one or more screws or be a device assembly so the position of the face no the flush and a project no so yung labas no yung labas ng ating outlet must be a minimum of 0.38 mm from the metal face plates no so receptacle in countertops so yung mga receptacle doon sa ating mga ano sa ating mga kitchen no so doon sa ating mga lababo if we have going to use for ano yung mga tagdan yung mga mixer or yung mga blender so the receptacle shall not be installed in face-up position. So, dapat side lang talaga, no? So, that is, ano, that is not advisable even if we are going to use weatherproof or waterproof outlet. So, the outlet must be uh, installed in, uh, ano, a side face position, not in a face-up position. Exposed terminals. So, exposed so that the live wiring terminals are not exposed to contact. So, yung mismong termination yung at ng ating, ano, ng ating outlet receptacle shall be, um, uh terminated properly para walang makita doon na wire or conductor which may cause accidental contact. Okay. So yung mga plates faceplate cover natin ng ating mga receptacle. If the face plate is made up of ferrous metal, no, that is the thickness must be 0.75 mm. If non-ferrous metal, no, like aluminum, so that is also 1.0 mm in thickness. Grounding, so all metal plate, face plates no all metal boxes face plates ng ating receptor core or pwede natin na switch kasi meron mga metal na face ano uh, face plates must be grounded then face plates of insulating material shall be combustible not less than 0.25 mm thick and permitted to be less than 0.25 mm thick if formed or reinforced to provide adequate mechanical strength So if nakalagay yung ating face plate in in non-combustible material, yung face plate natin is non-combustible, so dapat yung thickness niya is di bababa na 0.25mm. But if it is made, no mayroon siyang ano reinforced support to add na ano talagang didikit siya sa surface, so pwede na magiging less than ng 0.25mm. Okay. Switchboard and panel board. So, dito tayo sa ating mga panel board and switchboards. No? So, switchboards are usually those types of um, housing or enclosure na kung saan doon natin nalagay yung medyo malalaki na, na bikers. Well, the panel boards are are usually used in in small installations like residential and commercial installations. Pero yung medyo malalaki na, so for over 600, 600 amperes up, so we will be using this term switchboards, or the other term is switch gears so support an arrangement of bus bars and conductors so overheating and inductive effect shall be avoided so the the arrangement of the bus bars and the conductor shall be made so that the overheating and the inductive effect shall be avoided so, do do so there is a proper spacing no? spacing for each of the ano uh, the live parts of the conductor tapos pati yung ating bus bar and, and, also the panel board or the switch gear is so made so that it will have its own ano its own ventilation no yung medyo uh, hindi siya masikip no so ano lang siya tamang tama lang yung size so that in case there is heating no kasi talaga naman yung wire natin is nagiiinit yan kahit hindi yan overloaded so still the heat could uh, the heat could dissipate no palabas dun sa ating panel board Shall be installed with a main banding if used as a service equipment. So for example, if our panel board or our switch gear is is the main, so da pat naka ground sya, no? Or the banded the on transformer. So in case of three phase, so the arrangement must be the buses shall be arranged ABC. So this is the phase sequence. No. target is the positive phase sequence. So ABC or line 1, line 2 and line 3. So yan yung standard for switchboards and panel boards when it comes to the bus bars and conductor arrangement and support. Okay, so switchboard sa, sa clearances naman. So, the clearance from the ceiling, so the top of the panel board doon sa ating ceiling, the clearance shall not be less than 900 mm. The location of the switchboards, it shall be located, ito yung mga requirements for the location, permanently dry location, and it is only uh, accessible to um, licensed electrical practitioner. So, dapat yung ating panel boards, switchboards are put in a dry location. Tapos, it, is, it could be only easily accessible to a licensed electrician or a uh, licensed electrical practitioner. So, we have the panel boards naman. No, the classification of panel boards. So, we have two. So, lighting and appliance run circuit circuit panel board. So this panel board shall have an overcurrent protection of 30 amperes or less, no? And shall have more than 10% of its overcurrent device protecting lighting and appliance circuit. For example, meron kang panel board na ang kanyang rating is 30 amperes, yung main. No? So yung mga overcurrent protection niya doon is 30 or less. Tapos mostly uh those ano breakers ang kaniyang To protect lang are the you appliance circuit and also the lighting circuit. So that type of panel board is what we call as a lighting panel board or and ano uh, tawag is lighting panel or LP. No, Yan yung sa mga medyo uh, na mga plano. So LP ang tawag If in case the panel board no is consist no, of lighting pan of lighting breakers or lighting ah uh, breaker no nag na, na, ano, protect for lighting circuit tapos meron din para sa branch circuit tapos meron tayong mga motor loads no in combination with motor loads or air conditioning load ang tawag doon is power panel board no so terp, 10% of your ever device protect lighting and appliance branch circuit so if kunya hindi nagdi-design sa isang bahay no if you have 10 ano circuits tapos uh, sham doon is protecting aircon, no? So or yung ECU load. So those na uh, yung ang tawag sa panel door, panel board na yon is already a power panel, no? If mas konti, no? Or, or is if mas madami yung lighting panel ang tawag or the lighting circuit at or na no, brand circuit, uh, appliance panel circuit, ang tawag naman sa panel na yon is lighting panel or lighting panel board. Okay, so the number of overcurrent device in one panel board. So ito yung ilan yung maximum number of power panels, no? For um, single phase or single pole na breaker, so 42 ang pwedeng ilagay sa isang panel board. So hindi ito applicable for switchgear, no? Yung switchgear kasi kahit ilan niya kasi manlalakian, but for a simple panel board, so 42. If 2 pole naman, yung breaker natin 21. So ang gagawin nyo lang is yung 42 i-divide nyo lang ng 2 that will be 21. For 3 pole breakers, so yung 42 i-divide nyo ng 3 that is equal to 14. So yan lang yung mga maximum number of overcurrent devices or breakers na pwedeng ilagay sa panel board, no? So this is excluding the main, no? Hindi po kasama yung main. Okay. Overcurrent protection. So for our panel boards and switch gears, so the lighting and appliances branch circuit panel board shall be individually protected, no? Shall be individually protected on the supply side by not more than two main circuit breakers or two sets of fuses. So, ang maximum main na puwede nating ilagay sa isang panel board is only two. no? So, ang na natin the usual is one. no? Meron tayong tinatawag na uh, isa lang yung main, but mostly, no? So, ang talagang maximum is two. Bakit to? Kasi there are uh, panel boards na yung isa is for the generator, yung isa is para doon sa ating ano, sa ating utility. So yung isa is para sa emergency, yung isa is para sa normal na main. So kaya ang maximum number of circuit breaker na pwede i-main sa isang panel board is dalawa. So yun yung maximum hindi na pwedeng gawing tatlo, hindi pwedeng gawing apat. Okay. Then the power panel uh, shall be protected of an overcurrent device which is not greater than the size of the protection of the panel board no. Okay. So dapat yung ano yung main natin for our power panel board the the size shall not be greater, no, than the size for the protection of the panel. So dapat tama lang yung ating sizing. Okay, may tatawag tayo nung last natin na ano, na uh, discussion yung mga uh, last discussion natin na load calculations. For stamp switches rated at 3 uh, 30 amperes or less, it shall have an overcurrent protection of 200 amperes or less, no. They supply to a transformer, so the yung ating mga panel board which is directly supplied to our transformer shall have an over uh, shall have an overcurrent protection on the secondary side of the transformer so dapat yung secondary side ng transformer yun siyang overcurrent protection no delta breakers shall not be installed in panel board so those breakers that are um uh, usually no for for delta configuration shall not be installed doon sa ating breaker then backfeed devices no so if our Uh, devices no or our our devices or panel board is um back feed no galling to sa likod Can yang no termination it shall be secured in place by additional fastener. then the panel so the panel must be made of moisture resistant and non combustible materials. Then the bus bar shall be insulated or by bare bus bar shall be rigidly mounted. In protection of instrument circuits, so instrument circuits like pilot lights, potential transformer, other switchboard, shall be protected at 15 amperes or less. So yati mga instrument circuit yung breaker niyan is uh, 15, uh, 15, amperes yung maximum, no? Then we have industrial control panel. So these are for the motor controllers. So an assembly of systematic and standard arrangement of two or more components, no? Pwede motor controller, overload relays. disconnect switches, no push button station. So, lahat ng ang tawag ng industrial control panel. Okay. So, the industrial control panel, hindi kasama yung kinokontrol na equipment like yung motor. Hindi kasama yan sa uh, industrial control panel assembly. So, the minimum size of our industrial control panel uh, shall be rated, no yung kanyang wire ampacity shall be rated at 125% of the full load current. No? Sa so full load current, 125. Kunyari, that is 200 amperes, no? yung kanyang uh, load. No? So, we multiply that one by 1.25. So, that is 0.25 ng, ano, ng 250. So, the rating of our wire shall be 250 amperes. Then luminaires, lighting fixtures, lamp holders, and lamps. So our luminaire shall not uh, shall be uh, located no? in specific locations. So kung wet and damp location, so it shall be made so that water cannot enter. Tapos may marking siya na suitable for wet or damp location. For corrosive location, so dapat yung ating lamp holders also shall be uh, made to be suitable on that location. So, hindi mo pwedeng gamitin yung luminar for corrosive location if that luminar is not uh, rated on that environment. Inducts or holds so the temperature limits in the area shall not, shall not be exceeded. So, material shall be excluded, ex excluded from b grease or oil. b and shall be corrosion resistant. Sa bathtub areas naman, no? or sa shower areas, no lighting fixtures no? na nakasuspend, no? nakahang dapat naka-fix siya sa surface or naka-embedded or uh, flush, no? So, light track pendants or ceiling suspended fans within 900 mm horizontally, no? From our uh, our dun, taw, tab, no? Yung ating bathtub rim at 2,400 mm vertically, no? From the top of the bathtub. So, if if ito namitong, ano na mitong ano to minimum ano na to minimum Uh, distance is So, edi, we could have our, ano, our, lamp holder suspended from the ceiling. No. Kapag hindi, then automatic our lamp holder must be put, no, uh, flash or embedded on our ceiling. So, luminaire fixtures near or over combustible materials, for example, don sa ato sa ano, stock room stockroom. room are full of paint, no, Na could ignite, no? So the luminaire shall be uh, shall not be subject to temperature in excess of 90 degrees Celsius and shall be located at least 240 mm above the floor or so guarded that the lamp cannot be damaged because in case yung lamp natin is when siya damage kung yari merong ano merong nagdala ng ano doon ng uh, tubo na na uh, tamaan yung bulb. So, it may cause spark. Tapos, yung lugar na yun is, high, uh, is may mga highly combustible materials, So, it will cause fire. So, kaya, the minimum uh, the minimum height no, of our lamp holder on those location is 2,400 mm above the floor. Okay. So, luminaire fixtures in clothes closets. So, ito yung mga accepted. So, surface mounted and resist mounted incandescent luminaire. Surface mounted or resist mounted fluorescent luminaire. Kapag fixture types naman no, that is not permitted, hindi pwede yung incandescent which is open or partially enclosed lamp. Uh, pendant luminaires, no? Tapos yung mga lamp holders, hindi yun siya ano, accepted. So, dapat either it is surface-mounted or resist, no? Yung talagang naka, ano, naka fully covered siya, no? For clearances, no? So, for surface-mounted incandescent luminaire, 300 mm, no? Yung kanyang distance from the, ano, the clothes itself, no? Surface-mounted naman, uh, fluorescent luminaire, 150 mm, same sa resist na incandescent at resist na fluorescent luminaire of all 150 mm. Yung ano lang, yung 300 mm is the surface mounted in luminaire. So wiring of luminaire. So wiring of luminaire shall have the same polarity for the screw shells of the lamp and the circuit terminal. So dapat tama kung saan yung ilalagay yung neutral at yung live. You no? Know? That is for the wiring of the luminaires. So the pendant uh, conductors for incandescent filament, no? the size shall be of the following. So if yung base natin is mogul, no, yung yan yung kadalasan ginagamit ngayon sa ating mga uh, uh, incandescent lamp. So the the screw of the lamp holder shall not be smaller than 2.0 square mm or 1.6 mm diameter. So magagamitin natin na wire is sa ganun din, no? So, um, not uh, less than 2.0 square mm. For intermediate or candelabra based lamp holder, so not smaller than 0.75 mm square mm or 10 or 1.0 mm diameter. If twisted or cabled, you no, know, so the cable shall not be uh, longer than 900 mm. Okay, so brand circuit conductors and ballast. You know, so our brand circuit conductor shall be within 75 mm from the ballast with temperature rating not lower than 9. di degrees Celsius. For lighting track, no? So lighting track is yung nakikita natin doon sa ating mga ano, at mga display centers, no? So it is uh, support and energy luminaires that are capable of being readily re positioned on the track, no? Okay. So appliances, so the provisions for appliances in general, it shall not be less than 125% of the mark rating for operated motor operated appliances. So for motor operated appliances, yung kanyang capacity ng wire is 125% no ng kanyang load. Tapos if uh so be less than 100% of the mark rating rated at continuous loading for non-operated na mga appliances. So shall not be less than 100% no ng kanyang full load current. So overcurrent protection. So household type appliances with surface heating elements. So a uh, maximum demand is more than 60 amperes. So it must have two or more circuits for power supply with protection rating at not over 50 amperes. For infrared lamp, commercial industrial heating appliances shall have an overcurrent protection not exceeding 50 amperes also. For single non-operated motor uh, non-motor operated appliances. So, ang rating ng kanyang overcurrent device at ng kanyang capacity shall not exceed the nameplate rating mark on the appliances. Also, shall not exceed 20 ampere rating if the current is 3.3 amperes or less. Ito yung mga um, color, no? color scheme for electric space heating. So, usually sa atin sa Pilipinas, wala tayong electric space heating. Uh, this is just um, part of the uh, the neck no? the electrical code so siguro if you have an electric space heating for some commercial uh, commercial industrial applications so nonetheless ito yung kanyang mga color coding for d wire corresponding to the nominal voltage so for 120 volts yellow ang kulay for 200 208 volts blue for 240 volts red for 277 volt that is brown and for 480 volts so that will be orange so ito yung mga uh, color niya okay so clearance of wiring in ceiling so wiring shall not be less than 50 mm above the heated ceiling with an ambient temperature of 50 degrees celsius if our um, ceiling is subject to heat no or doon doon uh, dadaan yung ating space heating so dapat yung wire natin is ang kanyang distance from our ano uh, space heating or, or our ceiling shall not be less than 50 mm tapos we should make sure that yung distance na yon ang kanyang ambient temperature shall be below 50 degrees Celsius okay Then you have mcc no motor motor circuits and controllers so meron tayong adjustable speed drive so this is a combination of power converter motor and motor mounted which is used to adjust the speed no of our um, uh, rotating machines no the motor control circuit it is used to control our uh, motors no Abang yung system isolated isolation equipment so this is a redundantly monitored remotely operated con contactor isolation system which is used in case there is an, an emergency on a certain type of equipment a position siyang uh disconnect yung equipment na yon through um through remote control no na ano na will not hamper also the other operation of those um of those equipment which are operating normally okay so part winding of transformer if we are using our transformer as a part winding so hindi na rin kinuha yung full voltage niya. So the it should be ano started by energizing first the primary uh, the armature winding and also the remainder of the winding in one more steps. So one half of its primary winding can be energized initially, and the other half follows in one or more steps. So dapat hindi siya pagsabayin. For hermetic refrigerant compressor, shall not be considered a standard part winding start induction motor the ampacity and motor rating determination. So if our motor is for general application, so they are considered as low speed, no, with less than 1,200 rpm. So ito yung ano niya, kapag high speed, low torque, so lower full full load current. If low speed naman, mas pataas yung torque, so it is higher full load current. The, the torque motors, the usual rated current of that one shall be equal to the lock rotor current. So the lock rotor current is yung current na in case if you are going to apply um, apply enough force na hindi talaga makaikot yung ating ano yung ating rotor so that current will be called as the lock rotor current for torque motors so yan yung magiging kanyang uh, rating no the, the, lock rotor current the okay, marking on motors and multi motor equipment so dapat ano yung makikita sa ating nameplate ng ating motors So you have the manufacturer's name, the rated volts and the full load current, the frequency and the number of phases if, if it is an AC motor, the full load speed, the rated full load speed, so the RPM, the ambient temperature rise or the insulation system, and the ambient temperature, and the time rating. So time rating shall be 5, 15, 30, or 60 minutes or continuous. Then also uh the rated horsepower if 1.8 horsepower or more. So kapag pa siya ng 1.8 horsepower pataas, so dapat nakalagay niya yung rated horsepower niya. The code uh, late uh, letter or lock rotor amperes, no? And the design, design B or C or D. Then the secondary voltage and full load voltage of that is a one rotor induction motor. The field current if our motor is DC excited, so applicable also to synchronous motors winding, no? So it is straight shunt or stabilized shunt compound or series. If that is a fractional DC motor, so 180 mm or less in diameter shall not be required to be marked. Tapos yung nakalagay din if what type of protection is is the thermal, uh thermally protected or impedance protected. Tapos kung ano pa yung mga ibang mga ano. equipment which is part of the motor equipment itself for the motor assembly which um which also uh helps no it in, in its ventilation and its operation okay so the terminals so the motor terminals shall be marked or colored if necessary so para malaman kung alin yung line 1 line 2 line 3 the conductor shall be connected with copper no? So hindi pwede yung conductor connected in aluminum. So at least otherwise identified so, you no? Know? So torque requirements, so po sa paghigpit, so the screw must be 0.80 mm yung torque. If tapos yung minimum wire must be 2.0 square mm. Okay. So single motor, so selection of the branch circuit conductor in general, so katulad ng kanina, So, like ng mga likes sa ating mga ECU. No? So, the general, the general, the branch circuit shall not be less than 125% of the motor full load current. For multi-speed motor, kung ano yung highest na full load current no? doon sa ating ano, setting ng multi-speed motor, yun, yun ang susundin. Kung nagagamitin ng full load current. Y delta delta run motor, so shall be size 58%. No? Of the motor load current. Kapag part winding naman, so that is 50%. So other than continuous duty, so the conductors for a motor use in short time intermittent or per, or periodic, you no, know, shall not be less than, you no, know, or equal. So dapat equal sure hindi bababa sa nameplate current rating ng motor. So for the terminal enclosure conductors between a stationary motor rated 1 HP or less shall be permitted to be smaller than 2.0 square mm. but not smaller than 0 0.75 square mm so rating for continuous duty motor so more than 1 horsepower if separate yung kanyang overload device so if that if the motor is marked at 1.15 or greater service factor so that's 25 percent if the temperature rises is 40 degrees celsius so 125 percent if wala sa one to, so that is all other motors will be rated at 115%. Okay. For the thermal protector that is used to protect our um, winding no, from overheating. So if the followed current is 9 amperes or less, so 175%. If that is rated at 9.1 to 20 amperes or less, or 9.1 to 20 amperes, 150%. 56 percent, no? If more than 20 amperes, so that is 140 uh, percent. Integral with motor shall be protect shall protect the motor against uh, damage due to failure to start. So larger than 1,500 horsepower shall have an overcurrent device having embedded temperature detectors. So one horsepower or less, so. automatically started, no? So dapat naka ito yung mga horsepower na naka automatic starting. So if it could have also a separate overload device, tapos thermal protector in tapos yung may protection that is integral to motor in case of failure to start tapos the impedance protected. Okay. So selection of overload relay this is if the overload relay is Part of the motor, no. So for service factor greater than 115, 140 no? so percent for the temperature rise of 40 degrees Celsius, 140 percent. All other motors shall be at 130 percent. Then we have automatic restarting an overload device that can restart a motor automatically after overload tripping shall not be installed unless approved if, if automatic. restarting may result in injury to person. So if may ilalagay tayo na OL tapos yung OL na yun will uh will automatically restart no our motor. Hindi siya pwedeng in install because it may cause injury to person especially if mayroon ng ano, nag-trip yung uh, yung OL so may dumating na mga ano na maintenance to uh, to try to fix no kung ano na sa motor tapos mag-auto restart yung ating OL, no, over the delay. Okay, so ito yung mga lock rotor indicating cold letters, no? So, that is from A to V, no? So, have this, have this, uh, just familiarize this one. Now for example, A cold letter A, so this is kilowatt amperes per horsepower with lock rotor, so 0 to 3.14, no? So, kung ilang kilowatt amperes per horsepower. No? So, kunwari, uh, ang kanyang horsepower is 3. So, times mo ng point, uh, 3.14. So, yan yung kanyang kilowatt amperes. Tapos, i-divide mo ng ano yung kanyang nominal voltage. So, that will be now the lock rotor current. So, ito yung mga rating for our short circuit and ground fault device. So, na discuss natin to dati sa load calculations. For single phase, so usually we are using inverse time circuit breaker, 250%. No? Okay. Ito yung mga types of enclosure. No? Under protection of the de uh, degree. No? For NEMA 3, it is usually uh, um, uh, accidental contact, rain and snow, and sleet protected, tapos wind blown dust. No? For indoor use naman, yung naimawan natin, yung pinaka-common is accidental contact tapos uh, the falling dirt. Okay. The disconnecting means for our motor controllers no? or for our motors. The controller, so individually disconnect means shall be provided for each controller. So dapat each controller must have its own disconnecting means. So motor disconnecting means shall be located inside of the motor location. So kung sa, saan yung motor dapat uh, it could be easily ano located also no through uh vision no? sight. no ikita agad yung kanyang disconnecting means. Operation so the disconnecting means shall be open all or shall open all ungrounded supply conductors and shall be designed so that no pole can be operated independently. So, kunyari three-phase yung ating disconnecting means, so dapat yung three-phase na yon those are all ungrounded conductors. At kapag in-off natin or we we cut the power from uh, to the motor using that disconnecting means, so walang kahit isa doon sa pole na yon ang hindi mag-off. So dapat, they will mag-off mag -off sila ng sabay. So, yan yung ibig sabihin na uh, should not be operated independently. Tapos, readily accessible, so madali siyang ma-access no, in case of emergency. So, the, the different types of disconnecting means, so pwede ting motor circuit switch, pwede rin yung molded case circuit breaker, pwede yung molded case switch, intestinal strip circuit breaker, self-protective combination controller, pwede manual motor controller, so tapat may nakalagay suitable as motor disconnect, pwede yung system isolation equipment, So kapag yung ating motor is 100 HP horsepower or less so pwede na yung breaker no which also serve as the short circuit protection na pwede gamitin as disconnect switch. For auto transformer type controlled motor for motors to HP to 200 HP pwede yung anong auto transformer yung magiging disconnecting means niya. So the ampere rating and the interrupting capacity of our disconnecting means shall not be less than 115% of the followed current rating of the motor, 600 uh, volts nominal. Switching or circuit breaker as both controller and disconnecting means. So if we are using earth break switch shall be oper operable directly by hand on a lever or handle. If inverse timing ginamit natin shall be operated by hand, man manually or power operable if you're going to use oil switch so the rating shall not exceed 600 volts or 100 amperes okay so ito yung mga followed current for two-phase alternating current motors so in, in case ah uh, hindi makita yung rating so ito yung pwedeng na table so itong table to is to sa ano, PEC no so that's for two-phase this is for single phase now for example yung aircon nyo is 1 horsepower tapos hindi nyo malocate yung nameplate. So, 1 horsepower, 230 volts. So, the full load current of that one is 8.0 amperes. Okay. So, for, ito naman is the lock rotor currents. No? So, maximum lock rotor currents for single phase na mga motors. Ito is for three phase no? current motors. So, dalawa yan. No? We have the in Uh, inductor induction type one rotor or the ito naman yung mga synchronous motors yeah. Okay, Ito is the conversion factor for the design ABC. No? So ito yung kanyang conversion factor. Kasi nakadepende yung design doon sa ano, black rotor current. Okay. For air conditioning and refrigerating equipment, So, if we are having an hermetic refrigerant motor compressor, so it consists of a motor compressor and a motor, both of which are enclosed in the same housing with no external shaft or shaft seals. The motor operating in the refrigerant. So, a combination of a compressor and a motor. No, that is to uh parang ano sya? Parang ano? Aircon, no? But the aircon itself is. Pero, yung kanyang compressor is made up of a motor, tapos, mesha separate compressor. Tapos leakage, current detection, and interruption, LCDI protection. So, this, this device uh, protects against liquid current no, between the conductor and the, down, and the cord itself. No? Okay, so, broad circuit conductors for single motor compressor. ada 25%, no? So all motor loads shall be rated as 125%. If that is a Y delta uh, Y start delta run na motor compressor, so unlike doon sa ano sa motor na Y delta na 50% uh, 58%, so this one is 78% of the full load current. Okay, for generators naman, so each generator shall be provided with a nameplate with the following. So, the manufacturer's name, rated frequency, power factor, the nominal volts and amperes, the RPM, the isolation system class, the kilowatt, if that is a DC motor, a DC generator, or KVA rating if AC generator or an alternator, time rating, rated ambient temperature, temperature rise, number of phase if AC, tapos yung the sub -transient and transient impedances. Okay. So, overcurrent protection required for our generator. So, constant voltage motor shall be protected from overloads by inherent design. So, kasama na sa design yung kanyang protection from overload. Or with this circuit breaker or through fuses. Or two-wire generator shall be permitted to have an overcurrent device in one conductor only. So, 65 volts or less na mga motor shall be protected to not to deliver more than 150% of the full load current. Apos yung balancer sets, two wire DC generator used in conjunction with balancer sets. So, three wire DC generator, whether compound or shunt one over current protection, shall be installed on one of each armature lead. The ampacity of conductors for our generator shall not be less than 115% of the nameplate. So, for generator, 115%, for motor, 125%. then we have for transformers, no, so including the secondary ties, so ito yung kanyang mga setting, uh, rating of its uh, overcurrent protection. so kapag sa primary, so currents of 9 amperes or more, 125%. less than 9 amperes, 167%. less than 2%, 300%. that is for primary protection only. if pareho na yung ano primary at secondary protection, so these are now the Uh, the, uh, the um, factor that we need to multiply. Uh, for secondary protection, so 125%, 9 amperes or more, 167% less than 9 amperes. Then we have auto transformer. Okay. So 600 volts or nominal. So its protection shall not be less than 125%. Of the rated for road current, so that is for auto transformer. If you secondary ties, so the circuit operating at 600 volts nominal or less between phases. In the marking on the transformer, so name the marking the manufacturer's name, rated frequency, secondary and primary voltage, rated kva So the impedance, no, if our transformer is more than 25. kVA na no required clearances for transformer with ventilating opening the amount and kind of insulation liquid and yung temperature class of the insulation system no so the specific provisions applicable to different types of transformers so yung ano yung mga standard for the different types of transformer for dry type transformer installed indoors so not over 112.5 kVA So, it must be separated 300 mm from combustible material unless it is separated by a fire-resistant insulate, heat-insulated barrier. So, yung kapag nuwagpasan ng 112 and 1 half kVA, shall be installed in transformer room with fire-resistant construction. If over 35,000 volts yung, rate, yung uh, voltage rating ng ating transformer, it shall be installed in a volt room. so if a dry type transformer installed outdoors so transformer shall have a weatherproof enclosure not located within 300 mm of the combustible materials unless yung kanyang class is 1.5 insulation or higher so less flammable liquid insulated transformer insulated and has a fire point of not less than 300 degrees celsius for indoor installation so this is uh, permitted as long as the conditions are met. No. Okay. So these are the conditions. So first, Type One and Type Two buildings. So the transformer is rated 35 kb or less. No combustible materials are stored. A liquid confinement area is provided. Tapos, meron siyang automatic fire extinguishing system and liquid confinement area. An outdoor installation for this type of less flammable liquid insulated transformer, so less flammable and liquid filled transformer installed adjacent to or on the rope shall be shall not be permitted no? so non flammable liquid insulated transformer shall be installed in a vault and furnished with a liquid confinement area and a pressure relief vent. It shall be also furnished with a tank with a means no. Uh, absorbing gases generated by arcing inside the tank. kapag ascre uh, insulated yung transformer natin, so it should be furnished with a pressure relief vent or valve. kapag oil insulated, installed indoor shall be installed also in a vault. kapag outdoor naman, no shall be safeguarded from combustible material or combustible building and parts of a building, fire escapes and door window openings. So transformer bolts, this is the standard for the transformer bolts. The location so shall be or can be ventilated to outside air without using flues or ducts Young walls, roofs, and floors shall be have no, shall have an adequate mechanical strength with a fire resistance of three hours. So we sa uh, after three hours of exposure to the fire. The floors of the vault made in concrete shall not be less than 100 mm in thickness and same na meron siyang fire resistance of 3 hours. So the doorways, yung mga daanan, so the type of door shall be uh, shall have also a rating of 3 hours. Tapos yung kanyang thickness is not less than 100 mm. Yung locks niya, so rooms shall be kept locked and only licensed practitioner is allowed. The ventilating openings, so locations, so as far as possible from doors, windows, and fire escapes, and combustible. Now the size, if ventilated by natural circulation, the combined area of our ventilation openings shall be 1900 mm per kVA, and not less than 0 0.1 uh, square meter for any capacity under 50 kVA. The covering, so cover with durable grating screens or lovers. Yung dampers natin, with automatic closing fire dampers with a fire rating of not less than one and one half hours. Yung ducts shall be constructed of fire resistant material. Drainage. No? So drainage shall be provided for 100 QVA transformer capacity that will carry off any accumulation of oil or water in the vault. So, the water pipes and accessories. So, no pipe or duct system shall enter or pass through the vault. piping for volt fire protection or for transformer cooling is allowed. So walang mga piping for plumbing, no? Plumbing or piping for any other ano, except those that is for fire protection and for except no yung no, sa electrical na ano piping and for the transformer cooling. Pero yung para sa mga shower, para sa septic tank, so it is not allowed to pass through the ano transformer volt storage in the uh, transformer vault the material should not be installed in the transformer vault so no uh, other materials no walang mga uh, yung transformer vault is not to be used as a storage area now we have to go to the capacitors so capacitors containing more than 11 liters or 30 gallons of flammable liquid shall be enclosed in vaults or outdoor fence enclosure okay so the uh, the useful specification for 600 volts nominal and under na mga capacitor so the time of discharge residual voltage shall be reduced to 50 volts within less than one minute so dapat kunyare 250 volts so within one minute uh, the capacitor will discharge to a voltage of 250 volts kapag na disconnect na siya sa supply the conductors, no? So the capacity shall be 135%. The disconnecting means, so ganun pa rin yung kanyang um, uh, rating must be 135% of the rated current for our capacitor. So the marking, the manufacturer's name, the rated frequency, the rated kilovar or amperes, then for over no 600 volts no minaka pag yung ating capacitor is more than 100 and a, a 600 volts So switching, so the group operated switches shall be used for capacitor switching and be of the following. So the rating is at 35%. Then it can interrupt or the, inter the interrupting rating is the maximum continuous load for each of the load, so it could withstand the inrush current and could carry the you know, fault current, no, on the capacitor side. Additional requirement for series capacitor, they, they must be mechanically it must be mechanically sequenced, isolating, and bypass switches. My by interlocking tapos, the switching procedure must be prominently displayed at the switching locations. So, the identification for each capacitor, for each capacitor shall have a nameplate with the following. Pagano parin, dapat the manufacturer's name, the rated frequency, the kilovar or amperes, the number of phases, then the volume of liquid. 1D rated voltage. The discharge, so dapat uh, yung ano, yung kanyang voltage shall be lowered uh, shall be lowered to 50 volts within 5 minutes after na disconnect yung ating capacitor from the supply. Then we have resistors and reactors, so space separation. So yung ating resistor, the power resistor in ano, in na are usually for ano For controllers or to maintain the impedance of the system. No? So there might be a thermal buyer within 300 mm of any combustible material. Kapag over 600 volts, so shall have a clearance of 305 mm or 12 inches. The conductor insulation shall not be less than 90 degrees Celsius. The storage battery, solid acid type, so 2 volts per cell. ang kanyang standard tapos yung alkali type 1.2 volts per cell. So cell seal or battery. So this is a combination, no? Combination of or a, a connection of two or more cell, no? Na meron siyang in water or electrolyte. So storage battery is a type of battery that is rechargeable. So it could be lead acid, nickel, cadmium, or other rechargeable electrochemical types. So this is the minimum clearance for live parts, no? Of our, uh, of any of our uh, conductors, or so exposed conductors for, uh, through, mula sa motors hanggang dito sa ating mga resistors, no? So, katulad din to dun sa no, PEC part 2, no? Except this is applicable to um, premises wiring. Okay, so we will continue PEC ano, part 1 chapter 5, no. Siguro we'll have some break muna, no. Or ano, babalik tayo ng ano, tawag doon. Um 8:40, no. 8:40, we'll have a 15 minute break. Tapos maybe after that one, meron tayong uh, maybe if before tayo bumalik, meron tayong mga series of multiple choice questions. Tapos saka natin i-discuss itong chapter 5. Okay? So, we'll be back at 8.40. Some series of questions, no? Uh, multiple choice questions no okay, so at, based on setting uh, uh na discuss no okay so first we have this first question so just write your answer on our uh, Google meet chat box okay so according to the standards what is the primary purpose of a thermal protector that is integral with a motor yung kanyang purpose A. O, oh, mayroon na pong nag-answer ng A. Almost all of you answered A. Let's have the correct answer. correct answer po is letter C. Not to protect... the motor against ano, damage due to failure to start. Usually po nagkakaroon po tayo ng doon ng heat, no or heating if oh, yung ating ano yung <laughs> ating, motor fails to start. Okay? Next what is the minimum allowable size for fixture luminaire according to the provided standard so according to the standard Ano yung minimum size ng ating wire luminaires hmm. Okay, the correct answer is 0.75 square mm or 1.2 in diameter. So how should thermoplastic insulated fixtures, uh, luminaire wire be marked according to the standards? Alin okay, dito yung to, standard na pagmamarking ng ating Luminaire fixture wires. Okay, so the correct answer is letter B, no, should be marked with a printed tag attached to the coil and reel. A. Okay. What is the required thickness for ferrous metal face plates according to the standards? Ito yung para sa ating mga receptacle face plates. Ano ang thickness no if ganyan ano, kaniyang dinamit na, na Material is a ferrous metal. Okay, so the correct answer is letter B, no 0 0.75 mm. Okay. Next, under what condition can fixed plates be made of insulating material be permitted to be less than 0 0.25 mm according to the standards? The correct answer is. Let's Correct answer is letter B. No, they are formed or reinforced to provide adequate mechanical strength. Okay. Next, according to the standard, what is the minimum size requirement for pendant conductors used with intermediate or candelabra base lamp holders? Nandito yung tamang sagot. Okay, so the correct answer is letter B, no, 0.75 mm in diameter. Okay, next, what is the primary function of a hermetic refrigerant motor compressor? Okay, so the correct answer for is letter and to house both a compressor and motor in the same enclosure without external shaft or seals. Okay, next. According to the standard, what is the required time for residual voltage in a reduced to 50 volts, nominal or less after disconnecting it from the power source? Okay? So, the correct answer po is letter B. You no? Know, one minute. Okay, next. What is the minimum ampacity requirement for the conductors connected to a capacitor as is specified by the standards? So, ano yung ampacity minimum para sa capacitors? <laughs> Okay, so the correct answer po is letter C, 135% you know, of the rated current. Okay, next. What type of generator is required to be protected from overload by inherent design, circuit breakers, fuses, and etc.? <sighs> Okay, the correct answer is letter A, constant voltage generators. Okay, next. How many overcurrent protection device are required for the three-wire generator with compound or shunt? Okay, so the correct answer is letter C no so one protection device for each field. Okay, next why are pendant lamp holders not installed in dressing rooms according to the standards? Okay, the correct answer is letter C, you no, know, for safety and to prevent obstructions. Okay, so according to the standards, how should switches for lights and receptacles in dressing rooms be indicated when they are energized? Okay so the correct answer is letter B by a pilot light located outside the dressing room adjacent to the door okay next what percentage of the full load current is used as thermal protector setting for a motor with a full load current greater than 20 amperes Okay, so the correct answer is letter B, a uh, letter A, 140%. Okay, so now we we'll go to PEC Part 1, Chapter 5. So congratulations na no, sa medyo madami-dami yung tamang sagot, no? Okay, so we have special occupancies. So for this chapter of the Philippine Electrical Code, so nakalagay dito yung kung ano yung mga iba't ibang hazardous location and hazardous materials, no? Or or combustible materials. So first we will have this definition the associated non incentive field wiring apparatus. So this type of apparatus are and um, have the effects of um, not igni igniting in case there is fire no or there is a spark within the location. So combustible gas station system is a protection system or a technique that use stationary gas detectors, so dust ignition proof equipment is enclosed, no, in a manner that cannot permit the, you uh, the entrance of dust, no, arcs, sparks, or heat, uh, which otherwise generate, um, uh, fire, no, fire hazard to the equipment itself. Dust tight, so dust tight is enclosure constructed so that no dust will enter on the. closure. Explosion proof apparatus are apparatus enclosed in a case that could withstand an explosion of a specified gas vapor that may occur within it. So kapag nag-explode yung sa loob, so hindi lalabas yung mga sparking na nasa loob ng ano ng enclosure. Then hermetically sealed equipment which is sealed against the entrance of an external atmosphere where the seal is made by fusion, for example, soldering, bracing, welding, or fusion of glass and metals. oil animation is an electrical equipment immersed in a protective liquid you know, in such a way that explosive atmosphere that may above that may be above the liquid or outside the enclosure cannot be ignited. Purge and pressurize, you know, so yung purging supplying an enclosure with a protective gas. Yung pressurization naman supplying an enclosure with a protective glass with or without continuous flow at sufficient pressure. Non-incentive circuit, so these are circuit or field winding, which any arc or thermal you know, effect produce under intended operating condition of the equipment is not capable of igniting the circuit except or the mixture of the flammable gas that na is surrounding. Non-incentive equipment, same as sa non-incentive circuit, under normal condition, any spark no will not cause the vapor or gas na mag ignite to on sa location the reference standards for hazardous location are this following no ito yung basis ng uh, chapter 5 ng philippine electrical code the nfpa the national fire protection association so this is sa america the american petroleum institute or the api and the instrumentation system and Auto automation society okay so these are the classification of maximum surface temperature So we have the temperature class from T1 to T6. So ang pinakababa is T6 which is 85 degrees Celsius. Pinakataas naman is T1 which is 45 degrees Celsius. We have hazardous location. So uh, this type of location has been classified depending on the properties of the flammable liquid, vapors or gases or combustible dust or fibers that may be present in the location. So yung tayong 3 Classification of hazardous location. The first one is class 1 locations. So, sa class 1 present ang flammable gases or vapor in the air, no? which is sufficient to produce explosive or ignitable mixture. No? So, class 1, division 1 are locations wherein ignitable concentration of uh, flammable gases or vapors can exist. Existing of gas due to frequent repair or maintenance operation or because of the leakage. And the list of such gases due to breakdown failure of faulty operation equipment. Example of this one are the gasoline station or the yung mga storage facility ng mga gasoline. Okay. In class 1 division 2, volatile flammable liquids or flammable gases are handled, processed, but in switch In which liquids and gases are confined and can escape only in case of accidental rupture or breakdown or such abnormal operation. Mechanical ventilation prevent ignitable concentration of gases or vapors, and failure of a normal or abnormal operation might become hazardous. Then gases or vapors might actually be communi communicated unless such communication is prevented by adequate positive pressure ventilation from a source or clean air. So, a Class 1 Division 2. the gases itself is part of the process. So, kunyari uh, sa planta ng pintura, no? Yan. So that is uh, the the ignitable gases or vapors is part of the process, no? So kaya doon sa napo sa class 1 division 2. Yung class 1 division 1, so the ano the ignitable gases or vapors are existing, no? But it's not Part of the process or the gastor lunchdon no for use to, in which, in case there is a breakdown of the system or failure or operation some equipment, it may cause the whole gases or the vapor except to ignite so class two d v uh, class two locations the presence of condu combustible dust no. So, combustible dust is in the air under normal conditions, that is class 1, division 1, where mechanical failure of abnormal operations of machinery or equipment might cause such explosive or ignitable mixtures to be produced. In group E, combustible dust may be present in quantities sufficient to be hazardous. Yung class 2, division 2, naman, presence of combustible uh, dust due to abnormal operation, tapos, dust accumulations are present in normal operation but are insufficient to be hazardous. But in a frequent malfunction of handling processing equipment it will be hazardous. So class one division class two division one are such location saan, uh, there are you know there are combustible dust no could be part of the process wielding so there is our uh, flux no yung class two division two naman is due to frequent no abnormal condition you know, The accumulation of the combustible dust would now be you know, enough no, to ignite. Yeah. Then, class 3 locations, location that has a presence of ignitable fibers or flying. So, usually, these locations are for textile, no? textile locations, yung mga pabrika ng tela, ng abaka, gano'n. So, class 3, division 1, ignitable fib fibers are handled, manufactured, or used. So, kapag part siya ng process yung ating fibers, so that is class 3 division 1. Kapag class 3 division 2, ignitable fibers are stored, handled, and manufactured. So, if it is part, is stored no, on a certain location, kaya yung ating mga abaca fibers or the textile itself are stored no, sa isang storage area, so that is considered as class 3 division 2. We have also the material groups. No, we have the M, uh, MSG the maximum experimental safe gap and the MIC or the minimum igniting current ratio no So the the MSG is the distance no o saan kapag no ka ng distance it may uh, cause no the, the certain uh, combustible material to ignite Yung MIC ratio naman is the ratio between the current itself and the distance so that is sufficiently kapag medyo mababa na siya or magpasa sa ganung ratio, it will cause also the material to ignite. So class 1 group classification, so this is for the types of material may um, cause uh, that are ignitable or combustible. So group A will be acetylene. Group B will be flammable gas with an MSG value less than 0.45 mm. An and, and MIC ratio of less than or equal to 0.4 mm. Group C, so greater than 0.45 mm, ng MSG, and less than or equal to 0 0.75 mm, while ang MIC ratio is 0.4, and less than or equal to 0 0.8. Huh? Group D naman are flammable gases that ang kanyang MSG is more than 0.75 mm, ang kanyang MIC is more than 0 0.8. So, group 2 classification. So, group E. No? So, these are the types of combustible metals, no? including aluminum, mag magnesium, and other commercial alloys. Group F, e, naman, are atmosphere containing combustible carbonaceous dust, no? yung mga organic dust, that have more than 8% total volatiles. No, Example is coal, carbon, black, carbon black, charcoal, and coke. dust. Group G is the atmosphere containing combustible dust not included in group E or F, including flour, grain, wood, plastics, and other chemicals. So, types of zone, no? According to the, the protection. So, class 1, zone 0, 1, and 2 locations. So, the types of protection. So, encapsulation, meron siyang nakalagay na M. So encloses the parts which could ignite. Flame proof, ang kanyang ano, indication is D. Enclosure can withstand an external explosion, no? so flame proof. No internal explosion kaya niya ma withstand. Increased safety, so applied to electrical equipment that does not produce arcs in normal services. Intrinsic safety is any spark or thermal effect is incapable of causing ignition. in oil immersion o oh ang kanyang ano electrical equipment is immersed in a protective oil kapag powder filling Q electrical parts are capable of igniting an explosive atmosphere are fixed in position and completely surrounded by filling material which are non-ignitable no types of protection N no electrical equipment in normal operation is not capable of igniting a surrounding explosive gas atmosphere and a fault capable of causing ignition is not likely to occur okay. so classification of the location so class 1 zone 0 ignitable concentration of flammable gases or vapors are present continuously for a long period of time class 1 zone 1 ignitable concentrations may exist under normal condition Ignitable concentrations of flammable gas may exist because of repair and maintenance, or through equipment breakdown. Then, Class 1 Zone 2 ignitable concentration of flammable gas or vapors are not likely to occur under normal conditions, but did they exist no in short amount of time. Tapos, volatile flammable liquids or flammable gas are handled. You have. Zone equipment marking. So, equipment marking shall be marked with the following. So, if we have an panel board or a motor na to be used in a certain location, so, dapat, ito yung kanya mga marking. The class, the zone, the symbol, the protection techniques, the applicable glass classification group, and the temperature classification. So, ito. No? Class 1, Zone 0, EAX, IEI, 2C, T6. So, T6, this is 85 degrees Celsius. So, the class classification is, uh, is uh, it is uh, required. No? Kung ano yung klase na gas ang kanyang pinaprotect. Types of protection designation. So, IE. So, the IE, kanina, balik tayo sa type of protection. IE. Yung I is intrinsic safety. Yung A, Okay, so yung E is increase safe safety. Yan. Tapos, ito yung kanyang symbol for equipment built in American standards. So, AEX. Ang area ng classification is class 1 zone 0. So, this equipment should only be used in class 1 zone 0. Wherein ignitable concentration of flammable gas or vapors are present, no? Uh, continuously or for long periods of time and yeah, so this is the types of protection designation so i.e is intrinsic safety yeah. so zone 2 zero, 21 and 22 locations so zone 20 hazardous location so this is zone 2 no, uh, class 1 zone 2 so an area where combustible uh, dust or ignitable fibers are uh, flyings are present continuously or for long periods of time in quanti in quantities sufficient to be a sardo So, Class 2 Zone 1 has hazardous locations, area where combustible dust or ignitable fibers and fillings are likely to exist. Then Zone a uh, Class 2 Zone 2 area where combustible and ignitable flyings are not likely to occur under normal conditions in quantities to be sufficient or hazardous. Then we have healthcare facilities, no? So healthcare facilities are those, ano, facilities that can provide, ano, sa surgery, sa, uh, surgical, dental, clinical, no, Lahat ng mga services for the health of human being, no? So first we have this definition: alternate power source, one or more generator sets or battery system, no, that tapat nandon sa isang healthcare facility, ambulatory healthcare facility, a building or part thereof, used to provide services or treatment to four or more patients at the same time, uh, critical branch, so that is a part of the emergency system, in which these system are not, are likely or required not to Be you know, cut off from the power you know, because the intensive care unit, the emergency room, so these are the critical branch na part ng the healthcare facility. Electrical life support equipment, electrically powered equipment whose continuous operation is necessary to maintain a patient's life. Emergency system is a system of circuit and equipment intended to supply alternate power to a limited number of prescribed functions. Healthcare facilities. Building or portion of buildings in which medical, dental, psychiatric, nursing, obstetrical or surgical care are provided. And yeah. healthcare facility. Hospital is a building, no? That is a healthcare facility also in which it operates in twenty four hour basis of four or more patients. So Young Hospital is a Healthcare facility, but not all healthcare facilities are hospitals. Yat, kasi yung hospital it, it, it is operating a 24-hour basis for four or more patients. Habang yung, na no naman healthcare facilities is uh, it is not ano, um, uh, it not operated for 24 hours. No, Yan. isolation transformer, so a transformer of um, Secondary winding is physically separated which inductively couples its secondary winding to the grounded feeder system that energize its primary winding. The was patient vicinity, an area in which patients are not normally care for the patient vicinity. The place with surface likely to be connected by the patients or an attendant who can touch the patient. So typically in patient room. the enclosed space shall not be less than 180 mm beyond the perimeter of the bed or 2,300 mm above the floor. Then we have the general care area, yung patient bed location, so at least two branch circuit. Patient bed location receptacle, so four yung ating receptacle dyan. Yung pedi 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 pediatric location, so receptacle located within the rooms, bathrooms, playrooms, Activity rooms and patient care areas of pediatric ward shall be listed as tamper resistant. So yung mga outlet lahat should be a uh, tamper resistant so that it could not ano cause accidental contact by the toddlers o yung mga bata na nandun sa atin. Now, uh, sa ating pediatric ward, critical care areas, no? So patient bed location by circuit, two branch circuits with branch with one, at least one branch circuit for the emergency supply. Patient bed location for critical area, 6 yung receptacle. Tapos, patient vicinity grounding and banding is optional. So, an equipment banding jumper not smaller than 5.5 square mm or 2.0 square mm diameter shall be used to connect the grounding terminal of the receptacle. So, as long as an equipment needs proper grounding, so dapat meron talagang grounding yung inyong system. So special purpose receptacle grounding, equipment grounding conductor for special purpose receptacle such as operation of mobile x-rays shall be extended to the reference grounding points of the branches. So yung x-ray is, the x-ray equipment needs proper grounding. So if you have a mobile x-ray, so yung mismong outlet doon, na pagsasakan niya, so that it must have proper grounding. So ground fault circuit interrupter for personnel. So ground fault circuit interrupter for personnel shall be not required for receptacle in those critical areas where the toilet and basin are installed within the patient room. So GFCI is not required in critical care areas na kung saan malapit siya sa basin o may mga area na it will have accumulation of moisture because the GFCI will trip the circuit. So mangyayari, case na yung patient na uh, needs to be washed or ano pa doon so magti trip yung ano circuit so mangyayari makaka-cut off yung power yung room na yon so for critical care areas so GFCI is not needed no so transfer switches so transfer switches is used no for the transfer of the power to the emergency system in case of power outage okay Then, task elimination and selected receptacle for critical branch, no? So, the elimination should be, you know, considered in critical areas that utilizes anesthetizing, you no? Know, yung sa anesthesia, you no? Know, gases. Then, the isolated power system in special environments. Tapos, for the infant nurseries, medication and preparation areas, you no? Know, kung saan doon na ano yung mga you know, gamot. Pharmacy dispensing areas, selected acute nursing areas, psychiatric bed areas. You no, know? so for psychiatric bed areas, there should be no receptacles. Yeah. Ward treatment rooms, you no, know? the station, unless adequately lighted by corridor luminaires. Additional special patient care task emission receptacles were needed and in nurse calls area. Okay. Also for blood, bone and tissue back. banks no for te telephone equipment rooms and closets so we have task elimination selected receptacle and selected power circuits for the following we say selected power so not all of the power should be part of the emergency system so we have the general care beds at least one duplex receptacle per be patient bedroom yung nakakonect doon sa ating ano emergency system no angiographic labs cardiac coronary hemodialysis emergency room human physiology labs intensive care units and post operative recovery rooms no yan so the question if grounding is not needed no so all system must have its grounding ang hindi lang talaga requirement na uh, when it comes to ground is the GFCI doon sa ano sa uh, critical care areas because the GFCI will no kapag may moisture so it will cost na yung ano circuit doon is mag cut off no but grounding is necessary in all other in any no installation kasi especially sa ano uh, sa mga um healthcare equipment so sa mga medical equipments usually it is operated at DC voltage with range from 20 volts to 120 volts no so if that is not properly grounded no especially don sa ating mga outlet. So, uh, a leakage current from that one will cause, no? especially doon na mismo sa patient, makukurinti yung ating patient. So, that's why grounding is necessary. No? Meron ng mga part no? sa healthcare facility in which uh, having a ground, grounding protection is not necessary. Yung mga lugar which needs to be uh, wet no? or may moisture. No? Na, na, the moisture itself is part of the operation of those parts. So, example dyan is yung mga patient beds sa critical care areas or or, or sa mga ICU, gano'n, no? Okay, then we have assembly occupancies. So, multiple occupancies are occupancies of any room or space for assembly of 100 per persons or more. We have uh, theatrical areas. So these are any building or structure or portion thereof containing a project, projection or stage platform. No, the is a theater. No, so correct term for that one is theatrical areas. So assembly occupancy shall include but not limited to this following. And so yung kanyang mga part of the assembly occupancies. Yan. Okay. Then temporary wiring for this type of you know, assembly occupancies, to so approve for hard or extra hard usage shall be permitted to be laid on the floors where protected from contact by general public. So wiring in general, the fixed wiring method shall be metal raceway, flexible metal and metallic raceway. In case not less than 50 mm of concrete, no kapag type MIMC or AC cable. With an insulated AGC For theaters, audience areas, or motion picture television studios, performance areas, and similar locations. Okay. So we have this different, uh, uh definition. there light, a uh, permanently installed overhead strip lighting. Uh, that was breakout assembly. Uh, adapter used to connect multiple connector cont containing or two or more circuits to multiple branch circuit. Bundled conductors are physically tied. Connector strip is a metal wire containing pendant or flash receptacle. So drop box is a box containing a pendant or flash mounted receptacle attached to a multi-conductor cable by a strain relief or multi-connector. Footlight, so ito yung mga lighting natin sa stage. Rope, so cables or conductors adjusted to one another but not in continuous contact with each other. The performance area, that is the stage and the audience seating area associated with the temporary stage structure. We have the portable equipment, you know, so feed with portable cords capable intended to be moved from place to place. You know. so, okay, so the portable. Portable power is a portable power distribution unit, so a power distribution box with a septic current and device. Itong uh, proscenium is the wall or the arc that separates the stage from the auditorium. Stand lamp or work light, so a portable stand that contains a general purpose luminaire. Strip light is a luminaire with multiple lamps arranged in a row. To fair, an adapter cable containing one or more two female plug cord connectors used to connect two loads to one branch circuit. Okay, the wiring method, so same pa rin yung wiring methods natin like doon sa ating mga um, assembly occupancies. No, 50 mm of concrete, O di metallic to metallic na resway. weight. Dressing rooms, so pendant lamp holders cannot be installed in dressing rooms, no? Even kahit nga sa ano, close uh, closets, no? Hindi pwedeng lagyan ng pendant lamp holders. So lamp guards, so ganoon pa rin yung kanyang ano standard if less than 2.4 meters or 2400 mm dapat mayroon na siyang thumb guards. Switch, it, re switch required, so all lights and in the receptacle adjacent to the mirrors and above. This room shall be controlled by wall switch installed in the dressing room. Then we have carnival, circuses, fairs, and similar events. So overhead current, put, overhead current conductors. So for amusement rides and amusement attractions shall not Maintain or shall be maintained at distance than 4,500 mm in any direction from the overhead current conductor, which are rated 600 volts nominal less or higher. So, if we have our you know, amusement rides, roller coaster, the ferris wheel, the, path, the distance of that one of these um, rides from the nearest uh, power uh, overhead conductor. or yung wire wire na naka ano naka ano, sa taas naka naka installed uh, install sa taas the minimum clearance is 4500 mm that is to prevent accidental contact no disconnecting means so 180 mm from the ano, you know, the ride itself or from the uh the pardon, the press wheel or the or coaster, so dapat nang doon yung disconnecting, so ito yung minimum, no hindi pwede mag-pass ng 1800 mm portable distribution or termination box, so where installed outdoor, the box shall be of waterproof construction and mounted so that the bottom of the enclosure is not less than 150 mm above the ground, so wala sa ground yung waterproof na termination box is 150 mm Motion picture and television studios and similar location. So, ito yung alternate current power distribution. So, contains one or more grounding type polarized receptacle. Then, ball switch and externally operated ball-mounted safety switch. Then, you have location board or the juice board. Portable equipment containing a lighting contactor. Tapos yung plugging box. A DC device consisting of two or more. Two pole two wire non-polarized non-grounding type receptacle. Single pole separable connector. So this is a device installed at the ends of the portable fixable single conductor that is used no, to establish connection between two cables or one cable. Spider, called this one well as the splitter, a device that contains bus bars that are isolated from each other for the purpose of splicing or distributing the power to portable cables so for, for permanent wiring of this type of location type mc cable or ac cable containing equipment sounding motion picture room so we have the term projector so projector used no, in this type of room is 30 or 70 mm film that has a minimum width of 35 mm and has and has on its edge two Uh, 212 perforation. The workspace, so the workspace shall not be less than 800 mm wide on each side. The conductor si uh, size, supplying the ano the projector shall not be less than the nakalagay ba shall not be 5.5 square mm. And for mobile homes, no, so mga trailer, no, so manufactured home are structured, transported in one or more section that is 2.4 meters or more in width or 12 meters or more in length. Mobile home naman is factory assembled structure or structure transported or transportable in one or more section that is built on a permanent chassis. Na? Okay, so mobile homes not intended as dwelling unit. So, yung ating mobile home shall not be required to meet the provision for the number of capacity circuits required. So the power supply, so feeder, not more than 150. 1 tested 50 ampere yung kanyang main attachment plug. So, depending on the configuration, no? but all should be 50 amperes. The over length, the overall length of the power cord shall not be less than 6.4 meters or 6,400 meters, uh, millimeters, but not less than 11 meters. Yeah. So, ito yung iba't ibang klase ng mga receptacle for mobile homes. So the marking, so dapat may nakalagay, a na for use with mobile homes 40 amperes. The point of entrance dun sa ating, ano, sa ating mobile homes shall be in the exterior wall, floor, or roof. It shall be protected. Um, we continuously having a maximum size of 30 mm. Ito yung kanyang mga demand factors for mobile homes. So, same sayonot sa limang factors for dwelling unit. Then recreational vehicles and uh, recreational vehicle parks. So, uh, recreational vehicle is a vehicle type unit primarily designed for camping or travel use. Yung park natin is kung saan natin uh, pinapark yung ating mga recreational vehicles. So, means of connecting to the power supply. So the minimum length of the cord is 7.6 meters, no? or shall be a minimum of 900 meters where the point of entrance is at the rear of our vehicle. So din ibang attachment plug, no? Ang ating mga uh, re vehicles. Okay, so label at the electrical entrance shall have a permanently affixed to the exterior skin or at near the point of entrance. A label of 75 mm by 45 mm. Thickness is not uh, this is greater than 0.5 mm. So, yung nakalagay doon sa label. So, the location, the assembly shall be located within 4,500 mm of the rear of the vehicle and within 4,600 mm of the outside. We have floating building. no? So, yung mga floating cottages natin. So, a building that floats on water. It is moored or naka connect permanently at a fixed location. The location of service shall be located adjacent to but not in or on the building or any floating structure. The feeder conductors, each floating building shall be supplied by a single set of feeder conductors from its service equipment that is rated um, water or moisture resistant. Okay, in marina and boat yards, so marina power outlet. And includes assembly that could, that can include receptacle circuit, breakers, fuse switches, hot meters and monitoring means approved for marine use. Distribution system yard and pier distribution system shall not exceed 600 volts per phase. In the electrical connection all electrical connections shall be located at least 300 mm above the deck of the floating pier or. electrical connection shall be located at least 300 mm above the deck or fixed pier but not below the electrical datum plane. Pero oh. so, yung electrical datum plane, ilan area, so 600 mm. The electrical datum for floating piers and landing stages are the following. to so, installed to permit rise and fall of the water level. Ang um, kanyang, from the, sa from the horizontal plane, 800 mm above. Water level at the floating pier or landing and a minimum of 300 mm above the level of the deck. This is the demand factor for the uh, marinas and boat yards, yung Okay, now we will go to MCQ natin no? for chapter 5 of the medical Code, the special occupancies. Okay, so first question, we have this one. What is the primary purpose of a single pole separable connector? So this is for the mobile homes, no? At yung mga recreational vehicles. You could write your answer on our chat box. Okay. The correct answer is letter C no? to establish connection uh, between a cable and a panel mounted separable connect. Next, what defines the electrical datum uh, plane in area subject to tidal fluctuation? So yung, yung may alon-alon, no? with so, respect to the water level Okay, so the correct answer is letter B, a horizontal plane 600 mm above the highest tide level occurring under normal circumstances. Okay, next, what characterizes a class 1 division 1 location? Okay, the correct answer is letter A you know, ignitable concentration of flammable gas or vapor exist. Okay, next according to the code, what characterize triatical areas? Okay, the correct answer is letter B, no? space contain a projection boot or a stage platform. Okay, next, what defines a multipl multiple occupancy according to the code? The correct answer is letter B occupancy of any room or space for assembly of one head person for or, okay. next What is the maximum overall land permitted for a supply cord for mobile homes according to the standards? Okay, the correct answer is letter C 11 7 meters. No? Next, what type of attachment plug up is required for use of a 50 ampere 250 volts and 125 250 volts receptacle in mobile homes as specified by the standards? the correct answer is letter C 3 pole 4 wire grounding step X what is the minimum clearance required between amusement parks rides and overhead conductors rated 600 volts or higher Okay, the correct answer is letter C, 4.5 meters. According to the safety standards, where should the fuse disconnect switch or circuit breaker be located for each ride and session at a carnival or, f or fair? Okay, the correct answer is letter C within the site and within 1,800 mm of the operator's station. What is the purpose of a drop, -drop box in a lighting system? It's doon sa mga ano, theatrical areas. Ano yung purpose ng drop, -drop box? the correct answer is b to connect multiple individual band circuit connectors to a single multi multiple connector how are cables or conductors described when they are placed adjacent to one another but not in continuous contact Okay, so the correct answer is letter B, AR group. What characteristics a class 2 division 1 location according to the standards? Class 2 division 1. Okay, the correct answer is letter D Combustible dust in the air under normal conditions. According to the standard, what is the minimum clearance required at ah, no? 4.5 meters yung tamang sagot. Where should be fused disconnect which switch or switch or uh, circuit breakers will be located for each ride and condition at the carnaval. Tapos na rin ito, 1,800 mm, no, side of the operator's stick. So, so, which of the following best describe a professional projector? Okay, so the correct answer is letter B, no, a projector that uses 35 mm or 700 mm film with 212 per perforations per meter. What is the minimum length of a cord for a vehicle point of entrance at the side, no, not on the side of a vehicle? This is for... applicational vehicles. Okay, the correct answer is letter B. 7,600 mm. So, yung special equipment, it pertains to the equipment which is also hazardous in itself. No? So, iba't iba equipment yung really i-discuss natin dito. Na yung sa last time, yung sa chapter 5, those are all um, special uh, special occupancies. No? So, ito, these are all mga equipment. Okay? So, first, we have electrical sign and outline lightings. So, mga definition muna tayo. So, electrical discharge lighting, uh, it utilizes fluorescent lamps, high intensity discharge lamps, or neon tubing. So, those lights na ang kanilang ginagamit is fluorescent lamps, yung mga HID or high intensity discharge lamp at neon tubing. So, they belong to electric discharge lighting. Yung neon tubing naman, no? so isang type ng electrical discharge light lighting so electrical discharge tubing manufactured into shapes that form letters part of letters uh skeleton tubing outline lighting other decorative elements or art forms and filled with various inert gas so this uh, this type of um uh, electrical discharge lighting are usually for um advertising purposes, no? So, yung sa mga billboards, no? Yung sa mga signages. So, ito yung ginagamit, yung neon tubing. So, kaya sa tawag na neon, because the usual gas na sa loob ng kanilang anang tube mismo is neon. Then, skeleton tubing, neon tubing that is itself the sign outlines lighting and not attached to an enclosure. So, yung mismong ating ano, neon tubing is the structure itself, no? So kaya tayo siyang skeleton tubing. Then signs and out, outline lighting system no shall be marked with the manufacturer's name, trademark or other means of identification and input voltage and current rating. So yung ating mga ano signs and outline lighting systems so dapat daw nandoon yung manufacturer's name no. Kungyari may isang ano may isang manufacturer na gumagawa siya ng mga signs ng no? mga ano billboards no or ng mga ano ng mga um, uh, ng mga uh, signs sa isang ano sa isang tindahan no yung mga uh, mga signs na may mga ilaw-ilaw no so dapat ilagay doon sa mismong enclosure yung pangalan ng gumawa if there is a trademark then trademark then other means of identification no address contact number tapos yung input voltage no kung ano yung operating voltage ng ano ng uh, ng system no o yung signage tapos yung current rating ng signage no so ganun po yon ang dapat no nakalagay with incandescent lamp holders no kapag meron namang mga lamp holders sa loob shall be marked to indicate the maximum allowable wattage of lamps no tapos the marking shall be at least 6.0 mm high so ito yung minimum and shall be visible during relamping so in case na may busted tapos you need to troubleshoot so dapat klaro yung mga markings for the branch circuit naman so in incandescent and unf flow and unf fluorescent lamp this pertains to sa mga na ano natin sa mga single natin shall be rated not to exceed 20 amperes Kapag neon lamp naman yung ginagamit, shall be rated not to exceed 30 amperes. So, yung maximum for incandescent and fluorescent, 20 amperes. Ang maximum for neon lamp is 30 amperes. No? Kapag, kapag ginamit natin sila as, as lighting for signages. Yung disconnects, no? the disconnects is within the site of the sign or outline system that it controls. So, if kunyari ito yung billboard, so dapat uh, yung kaniyang disconnect o kaniyang breaker is, ano din, um, within the line of sight, no? So, mas malapit, no, sa signage. Within the sight of the electronic or mechanical controllers located external to the sign. If we have a motor controller or controller na nagko-control din yung sa sign, kung yung sign is, uh, nag, ano siya, nagro nag-rotate siya. So, dapat nandun na yung disconnect sa loob ng controller. Okay. Groundings. So, signs and metal equipment of outline lighting system shall be grounded. So, dapat kasi metal, no? Especially, they are also put on ano outdoor location. So, dapat meron siyang proper grounding. Okay. Flexible metal conduit. So we could use flexible metal conduit as means of bonding in length in lengths not exceeding 30 meters. So if you are going to have a connection no, between metal parts, so instead of using wire, so pwede natin gamitin yung flexible metal conduit as long as hindi lalagpas ng 30 meters ang kanyang length. Small metal parts, the parts not exceeding 50 mm in any dimension, not likely to be energized and space at least 19 mm from neon tubing shall not require banding. So, ito yung kanyang ano, mga requirements for small meter parts na hindi na kailangan ng banding. Hindi lalagpas ng 50 mm ang dimension. Tapos, not likely to be energized. At ang spacing niya is at least 19 mm. Galing doon sa mismong neon tubing. Non-metallic conduit no, shall be installed separate and remote space at least 40 mm from the system for 100 hertz or less or 45 mm for system 100 hertz and over so depending on the frequency ng ating system kapag ano 100 hertz pababa so atin 60 hertz so ito yung susunod natin 40 mm ang spacing no ng kaniyang ano ng kaniyang uh, conduit no which which uh, hindi na kailangan nating lagyan ng grounding 45 mm naman if nalagpas ng 100 Hz. Banding conductor, so ito yung minimum 2.0 square mm or 1.6 mm diameter. No? So, signs in fountains shall have all metal parts and equipment grounding conductors banded. No? So, yung lahat ng metal parts for signages na located on fountains dapat naka-banded at properly ground enclosure not the enclosure the enclosure shall be a sheet copper or aluminum at least 0.5 mm thick using a sheet metal for enclosure shall be at least 0.5 mm thick so this is the enclosure for the controller or don't disconnect so ang minimum niya is 0. mm 0.5 mm or 50 mm thick if the metal is with copper or aluminum if that is sheet steel 0.40 mm yung kapal location no So if vehicles, if my dadaan na vehicle shall be at least 4,300 mm above areas where access to vehicles unless protected from damage. No, so ito yung minimum. So pwedeng bababa dito at if merong mga uh, mga ka-install no ng mga equipment that is to protect also the ano the pedestrian uh, o yung mga dadaan ng mga sasakyan at yung mismong ano din signage. Pedestrian, neon tubing installed and in pedestrian shall be protected from physical damage. Then adjacent to combustible materials, the material shall not be subject no to temperatures in excess of 90 degrees Celsius. Then the spacing between wood or other combustible material shall not be less than 50 mm. So ito yung minimum spacing between any uh, compatible material, no, 50 mm ang kanyang minimum spacing. For wet location naman, shall be listed watertight type or proof and have drain holes, no, so in case na may papasok na tubig, no, I i kahit pasabihin natin watertight yan, no, hindi naman yan term na waterproof, so that is only watertight, meaning, kapag watertight in case na there is, there will inter uh, water, no, so, uh, it, it will not hamper the operation of the equipment, no? So, yung waterproof kasi talaga hindi papasok yung tubig. So, kaya may drain hole. So, drain hole shall not be uh, larger than 13 mm or smaller than 6.0 mm. Every low point or isolated section of the equipment shall have at least one drain hole. Ground fault circuit interruptor, no? So it is required that shall be an integral part of the attachment plug or shall be located in power supply cord within 300 mm, no? So part ng ating ano, ng ating uh, uh, supply no, supply uh, wire or the supply cord which is uh, within 100 mm ng ano from the equipment shall be, yung ground fault circuit interruptor then ballast transformer and, and electronic power supplies so the ac the accessibility located were accessible and shall basically pass in place kapag with location naman whether proof type or or of outdoor type then working space at least 900 mm high 900 mm wide by 900 mm so ito yung minimum no 900 uh, length width and height niya no attic and soffit location so permitted to be located provided there is an access door at least 900mm by 600mm of the passageway with a walkway of 300mm wide okay now we go to cranes and hoist no so yung crane natin yan yung ginagamit to lift no our ano any uh, material no na nasa baba especially if Uh, yung ano yung building is ano pa under construction so there is no um, elevator so yung ginagamit is screen or hoist no so the contact conductor so locating or guarding contact conductor so the runway contact conductor shall be guarded and the bridge contact conductor shall be located or guarded in a manner that person cannot inadvertently touch or energize current carrying parts no so dapat yung mga conductors that Uh, that is used, no? Na yung ating runway, uh, yung ating hoist or cranes is um, para gumana sila, so dapat it is properly grounded and guarded, no? To prevent accidental contact, no? Na maaring may makarinte dahil doon. The contact wire, so that is the extreme limit of displacement of wire is within the less, uh, less than, or within less than 400, uh, 40 mm. So, 'yung pinaka-ano niya, pinaka-extreme na part o pinaka-end ng wire is 'yung kanya sobra is 40 mm. Support along runway shall be supported at intervals not exceeding 600 mm. 'Yon, support ng ating mga runway uh, runway conductors. Yun, 'Yung conductor na nag-supply ng uh, motor sa ating mga crane, no? Okay? Then, support on bridges. So the at the conductor should be keep at least 65 mm apart so that is in case na magkaroon ng interference or magkaroon ng uh, uh, tawag doon may isang conductor na mag-aano mag uh, maari silang ma, ano, madikit tapos the insulation will be damaged so at least pag malayo so hindi magkakaroon ng arcing. Then within the span that exceeds... 25mm. The post insulating saddle shall be placed at intervals not exceeding 15mm. Yeah. Support of rigid conductors shall be carried on insulating support space at intervals not more than 80 times the vertical dimension of the conductor but in no case greater than 4500mm and space apart sufficiently to give a clear electrical separation of conductors or adjacent collectors of not less than 25 mm. So, ang separation na between conductors is not less than 25 mm. Yung support naman vertically is um, hindi siya lalagpas ng 80 times the vertical dimension of the conductor. At hindi at in, in any case also na hindi din siya lalagpas ng 4,500 mm. In case na yung 80 times is magpas ng 4 1,500 mm. So, ang susundin pa rin is yung 4,500 mm. Clearance no? shall have a minimum of 70, 7, 750 mm to access to live parts where the control are enclosed in cabinets. The door shall either open at least 90 degrees or be removable. So this is for the control of our cranes and hoists. Okay, so these are the demand factor for the supply of our cranes. Okay, dalawa. So the total load times 0.95. No, so kapag tatlo, the total load of our uh, cranes, no? So kung yari ah uh, 30 kVA, so times 0.91, so yan yung kanilang supply. Ang kanilang ano? Ang kanilang rating, no? Kasi ano naman yan? Uh, there is the so-called rating factor natin, no? When it comes to um, multiple loads. Yan. Okay, so these are the wires no, to be used when it comes to mga hoist. No? So the uh, crane and hoist motor. Yan. So ito yung mga ginagamit. So it is different from the typical wire. Kasi yung mga wire natin is dapat the minimum temperature rating is 75 degrees Celsius the maximum is 125 degrees Celsius. And the largest size is 250 square mm. And the minimum size is 1.25 square mm. Okay. Now we go to elevators. No? So if we have multiple elevators no? supplied by a single feeder, so kanyari, isa siya. No? So that is 100% na one factor if dalawa 95 no so this is for single feeder na elevator if you, if your uh, if your elevator is supplied by uh, in individual feeder automatic dito tayo sa 100 kasi tig-isa yung bilang nun. pero pero the usual is isang feeder lang yan that is to uh, also uh, maximize no or to minimize the cost no yung gastos sa paglalagay ng feeder per elevator. So, magiging isang feeder lang yan. So, ito nagagamit na gagamitin nila, demand factor. So, kunyari, shams siya. So, 0.73 ang kanyang demand factor. So, for 9 elevators, kunyari, 10, 100 kVA. So, 100 kVA times 0.73. So, ang rating ng kanyang ano, ng buong load is only 73 kVA. Okay. Then, swimming pools, fountains, and similar locations. So we have the dry niche luminar lighting fixture, a lighting fixture intended for installation in the wall. So ito sa ano? Sa wall ng ating pool or fountain in a niche that is sealed against the entry of pool water. Yan. So this is ano waterproof. So talagang walang papasok na tubig. With niche luminar, a lighting fixture intended for installation in a foaming shell located in a pool or fountain structure where the fixture will be completely surrounded by water. No, so ito siya nasa ano, kunya ay nasa mismong gitna ng ating ano, pool tapos mayroon parang bulb doon, no? So na nakapaloob yung ating mismong bulb. So that is what we call a sweet niche luminaire. Then ground fault circuit interruptor, no? So the GFCI for this type of circuits shall be self-contained units, circuit breaker type or receptacle type or other approved types. So there are only three na approved. Now we have the outlet type, the circuit breaker type or the yung sa outlet type also known as the receptacle type or yung kanina yung sa mga signages na integral doon sa plug or sa cord ng ating ano ng ating equipment. So grounding. So the grounding, oy, nabayari. Ano Nag-direct. Yan. So grounding so the following shall be grounded no the equipment through wall lighting assemblies and underwater luminaire fixtures other than those low voltage system less state for the application without a grounding conductor so ito na in general lahat dapat naka-grounded unless they are listed no or proved to be na uh, yung mismong equipment does not need grounding Any electrical equipment located within 1,500 mm of the inside wall of the body of water. So from the wall of our no, uh, swimming pool, 1,500 100, 100, mm mula dyan. As long as merong equipment, no motor, lights, receptacle, so dapat nakagrounded yan. All electrical equipment associated with re recirculation of water systems specified body of water water. So, kunyari yung motor, yung pump motor, na siyang nagpa or nag-suction ano, suction, no, ng tubig no, doon sa ating pool, automatic, that will be grounded. All junction boxes, all transformer enclosures, including the enclosures of our ground fault circuit interruptors. Then, panel boards that are not part of the service equipment and that supply any electrical equipment associated with the specified body of water. So, lahat ng mga panel board, so kahit those panel board is hindi siya nagsusupply doon sa service equipment, no? yung pump, yung mga ano, mga iba pang mga equipment, but supply any electrical equipment associated with the pool, no? yung mga lights doon, so the panel board also must be grounded. Cord and plug connected equipment, no? so for the cord and plug connected equipment, so length for a uh, for other than uh, storable poles, the flexible cord shall not be or shall not exceed 900 mm in length the equipment grounding no so the flexible cord shall be made of copper not smaller than 3.5 square mm so overhead conductor uh, clearances no for communication system so from the height of the pool yung mga communication system yung mga wire ng wifi cable so shall be permitted at the height of not less than 3,000 mm no, above the surface of our pool. So, ito. Yan. No, so, ito yung ano niya. Pinaka, tawag doon. Pinaka chart. No? So, clearance in any direction of water. So, this is insulated cable 0 to 750 mm. Yan. Uh, pag all others supply or service strap cables so zero to fifteen kV, zero to fifteen kV so ito yung ang kanyang clearances. Okay. Under wiring locations so wiring shall not be permitted under pool or within area extending one thousand five hundred mm horizontally from inside the wall unless the wiring is necessary for the equipment or the, for the pool equipment. So for example. uh, merong wire na dadaan sa pole para doon sa ano sa CR no no sa CR so dapat walang ano walang uh, dapat hindi doon dadaan yung ano na yon yung wire na yon no so the the ano the electrician no or the designer must find a way na hindi doon dadaan yung wire no sa ilalim ng pole or Area extending 1,500 mm horizontally, no, from the wall of the pool. So, ito pala yung ano, Hindi ko, muna, hindi ko na, ano yung table. Okay, so wiring shall be permitted only if installed in RMC, IMC or non-metallic conduit, which is corrosion resistance. No, yung ano, yung inaallow is yung mga wiring that is necessary for the pool equipment, but they are only allowed if they are done or installed in RMC, IMC, or non-metallic raceway which is corrosion resistant, no? So if in case ganyan, so ito yung minimum na mga boreal length. For RMC, 150 mm. For IMC, still 150 mm. For non-metallic raceway, so um, listed for the direct boreal, no? Without concrete encasement this is 450 mm. For other approved raceways, it is also 450 mm. So receptacle no circulation and sanitation system location. So receptacle for water pump motors or for other loads directly related to the circulation and sanitation system of our pool shall be located at least 3000 mm from inside the wall pool or not less than 1500 mm if the conditions of the following are met no so consists of a single receptacle employ a locking configuration are of the grounding type tapos merong GFCI. So, kap so yung ating mga receptacle for our water pump, so dapat 300 mm from the inside wall. Pwede lang siya na 150 mm if mamitong apat na criteria. So, isang receptacle lang, may locking mechanism, yung ating mismong equipment, kasama na yung at na nag-automatic lock siya in case there is a there is a trouble tapos naka-grounded type siya tapos may GFCI yung mismong ano natin yung mismong uh tawag receptacle natin okay so other receptacles location shall be not less than 300mm from the inside wall of the pool so lahat ng mga receptacle no shall be not less than 3000mm to no, inside the walls of the pool dwelling units, you know, so at 230 volts, 15 to 20 amperes receptacle, the general purpose shall be located not less than 300 mm and not more than 600 mm and not more than 200 mm above the floor or grade level of the serving pool. So if in case yung bahay natin may swimming pool, so ito yung mga tawag doon, mga requirement for a receptacle or for an outlet. So, dapat hindi siya Ang location niya is not less than 300 mm. Tapos, hindi naman siya ano, 6 meters or 600 mm from the pool. Tapos, vertically pataas. So, that is 2,000 mm above the floor or the grid level of the serving pool. Ang GFCI, so, protection for the pools. All 15 and 20 ampere, single phase. 230 volt receptacle located within 600 mm A 6,000 mm of the inside wall of a pole shall be GFCI type. Also, receptor calls the supply pole pump and that are rated 15 to 20 amperes. 125 to 350 single phase shall be also protected by a GFCI. Luminaires. No? Uh, lighting fixtures, lighting outlets, and ceiling suspended paddle fans. So new outdoor insulation clearance no, shall be 15mm horizontally from the pole and a height of not less than 3600mm above the maximum water level no kung kung maglalagay man tayo ng mga ilaw no or mga uh, suspended ceiling na mga pa, uh, mga fans no so uh, yung kanyang horizontal distance from the side of the wall is 150mm with ang height naman is not less than 3600mm Indoor, uh, indoor clearance cells shall be protected by GFCI and a height of not less than 2,300 mm. So these are the following na dapat, ito yung susundin na standard. May GFCI, tapos hindi bababa ng 2,300 mm ang height. Totally enclosed luminaires, ceiling suspended fan fans identified for use beneath ceiling structures, tapos yung mga existing installation located less than 150 mm or less horizontally from the pole and shall have a height of 150 mm. Tapos, rigidly attached at naka GFCI. So, switching devices. All switching devices shall be located at least 100, 1,500 mm from the pole and separated by a solid fence or a wall or a permanent barrier. No? So, pinaka-common na clearance dito is 150 mm. So, junction box and other enclosures sa ating pole. So, dapat junction box are connected to a conduit and a transformer at dapat may GFCI at uh, or similar device that extends directly to the forming shell. No? So, ito yung kanyang mga requirements for the construction. Be equipped with a threaded entries or hub or a non-metallic hub. Tapos, ano siya, made up of copper, brass, or suitable plastic or other approved corrosion resistant material. Tapos, be provided with electrical continuity between the metal conduit and other terminals. So, dapat naka, may ano sya, provisions for banding. No? The installation to so the vertical spacing shall not be less than 300 mm. No? Measured from the inside bottom of the box above the ground level or pool deck or not less than 200 mm above the maximum pool water level so which provides the greater elevation the horizontal spacing so that is the junction box shall be located not less than 1200 mm from inside the wall pool unless separated by a fence wall or permanent barrier then flush deck box no yung ating mga box na naka-flush doon sa ating wall no or sa, sa wall ng ating sa ating pool or doon sa mismong pathway if used as a lighting system operating at least 15 volts or less a flash tick box shall be permitted if both of the following apply an approved potting compound is used to fill the box to prevent moisture so dapat yung ating ano yung ating box is ano Is uh, watertight, no hindi yung hindi ano pa, waterproof so that the moisture could not enter. The flash stick box is located not less than 1200 mm from the inside wall of the pole. Then we go next to solar photovoltaic system. So, so, ang ano ang solar photovoltaic system is considered as special equipment by the Philippine Electrical Code. So we have AC photovoltaic module. So a complete environmental friendly protected unit consisting of solar cells, optics, inverters, and other components, exclusive of tracker, designed to generate AC power when exposed to sunlight. So this is the complete, ano, set of uh, PV module. No, so our PV system. So na yung ating solar cell, kasama yung so solar cell and optics. So yan yung yung panel. inverters another components so or charge controller the battery hindi kasama yung solar tracker na kung saan yun yung ginagamit para yung mismong panel is su is susunod siya sa galaw ng araw Now, that is to maximize the uh, output of our solar panel so hindi kasama yan for this ac photovoltaic module so array a mechanical integrated assembly of modules or panels with support structure and foundation tracker and other components as required to form a direct current power producing unit so in an array is a group of solar panels no so ito yung pinaka ano niya pinaka pinaka uh, meaning niya no kung ito yung uh, ano natin sa kanyang definition a an array is a group of solar panels. then bipolar photovoltaic array a photovoltaic array that has two output each having opposite polarity to a common reference point or center tap. So, parang katulad to siya ng ano, ng at uh, transformer na pwede mo pwede ka makakuha ng ano, dalawang tapping or tatlong tapping. So, this is bipolar. So, dalawa yung kanyang makukuha um, na output voltage. Blocking diode, a diode used to block reverse flow of current into a photovoltaic source. So, the blocking diode protects na protect the panel para walang babalik na current doon sa ating panel. So for example, uh, biglang ano biglang nagkulimlim. So mangyayari doon is if our panel no is connected na um, tie grid, so there uh, there are inrush current pwedeng pupunta doon sa ating panel. Pero ba'no tayo tayong diode, in which diode if that is reverse bias, so hindi yan kung ano pa yan, hindi yan naka-on, naka-off state yan. So, hindi babalik yung current, hindi makakapasok yung current sa ating module. Then, building integrated photovoltaics, photovoltaic cell devices, modules, or module materials that are integrated in the outer surface structure of a building and serve as the other protective surface. add uh, as the outer protective surface of the building. So, ito yung pinaka-common nga sa atin, yung ating mga panel is, ano, Uh, gin, uh, ginagawa ng part of the roof roofing or part of the glass wall, no? so that is the BIP or Building Integrated Photovoltaics. Charge controller equipment that controls DC or the DC voltage or DC current or both, used to charge the battery. Yan. Then diversion the charge controller equipment that regulates the charging process of a battery by diverting power from energy storage. to DC or AC loads or to interconnected utility services. Then hybrid system, a system compromise of multiple sources. So we say hybrid system. So meron kang ano, meron kang um, uh, current or current na galing sa um, sa utility company. Tapos meron ka din galing sa wind, no? So, kung meron ka sa wind, wind okay. na Wind turbines sa <laughs> anamo sa farm or sa bahai, then solar panel and also generator. No? So that is what we call as a hybrid system. An interactive system, a solar photovoltaic system that operates in parallel or may deliver power to an electrical production and a distribution network. So the meaning for inter interactive system doon sa PEC part lo, same din sa interactive system for the solar panel. No? or for the solar na ano na provisions no OPC part 1 So the the interactive system so that is any system na na, na meron kang uh, um, consumer or merong as consumer side na pwede siyang makapag-produce ng kuryente kunyari solar panel wind or a or a or a generator na kapag lumagpas yung kanyang ano or sobra yung kanyang output it could deliver the power also back to or back to the distribution network para pwede ding magamit ng ibang consumer. So that is an interactive system. So ang ang kadalasang nangyayari diyan for that purpose, so meron tayong tawag na net metering, no? I believe yung nasa bandang NCR pa no at region 4A yung may mga net metering. No? Kasi yung net metering so Nangyari dyan, for for instance if ikaw na yung nagbi, nag nagbibigay ng kuryente sa utility company so yung yung metro mo it will deduct also your ano your kilowatt hour consumption no, for that uh, day or for that month yan yeah. inverter equipment equipment that is used to change voltage level or wave form or both electrical energy, no? also known as power conditioning unit (PCU) or power conversion system (PCS). So a device that changes DC input to AC output. Inverters may also function as battery charges chargers that I use alternating current from another source and convert it into direct current for charging batteries. No, so inverter DC to AC. Itong last kasi this is known as converter yung nasa, yung last na dinefine niya, no? Uh, uh, AC to DC, yan. So, inverter DC to AC, converter AC to DC. Module, no? A complete environmental protected unit system consists of solar cells, optics, and other components, no? So, module, no? So yung uh, the set, no? yung set ng isang PV system. Panel, so that is a collection of modules fastened together wired and designed to provide a field uh, in installable unit. Solar cell, the basic photovoltaic device that generates electricity when exposed to light. So, i-correct natin yung misnomer na kapag laging na iinitan yung solar panel, it will produce um higher ano output so the solar cell that is uh, that will produce a high output if that is properly exposed to the sun to the light of the sun sunlight no so ang kanyang output it will depend on the light of the sun hindi sa init ng araw solar solar photovoltaic system the total components and system that in combination convert solar energy into electrical energy suitable for connection to utilization load so a solar pv system no so standalone system a photovoltaic system that supplies power inde independently of an electrical production or distribution network so a solar a solar system or a pv system na Hindi siya naka connect or hindi siya naka in tandem sa supply ng utility company. No? So, yan yung standalone system. Okay. For the standard, so for the ground fault protection, so roof-mounted DC photovoltaic arrays located on dwellings shall be provided with DC ground fault protection to reduce fire hazards. So, all installation na nasa ano, roof ng mga solar panel, so dapat meron siyang GFCI. Because yung DC kasi is mas delikado yan compared to AC, lalo na if they are, ano, nagka-troubles especially sa grounding, so mas madali siyang magkakos ng fire. No? So that's why meron din siyang ano, ground fault protection. Unbalanced interconnection. So, single phase, single inverters for PV system and AC modules in interactive solar photovoltaic system shall not be connected to a three-phase power system unless the interconnected system is designed so that significant unbalanced voltage cannot result. No, if the, if ang system is interactive, yung sabi ko nila nga na pwedeng yung panel, yung solar panel is mag-supply if may, may extra sya na output. If, that's, if the panel is connected single phase, so dapat hindi siya i-connect sa supply ng, ng utility company na three phase. No? Unless di ano di three phase system ng ano ng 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 utility company code compensate or design siya na pwede niyang tanggapin yung dagdag na ano dagdag na power no even if, even if mayyari is maging unbalanced ang kaniyang voltage three phase so, three phase inverters and three phase AC modules in interactive system shall have all phases automatically de de energize upon loss of or unbalanced voltage in one or more phases unless the interconnected system is designed to significantly or so that the significant balance voltage will not result. Now, so in case na three phase yung ano mo module tapos three phase din yung system na i-connect mo. So they they must have unison na in case na karoon ng ano magkaroon ng problem, no? magkaroon ng isang phase na walang voltage, automatic na mag-disconnect lahat. It will uh, allow din siya as long as the power system itself has a design or nakadesign na, na kahit pa magkaroon ng unbalanced voltage, so it will have its own mechanism to prevent such an un uh, such unbalance to occur. Okay, so markings. So modules are be marked with the following. Okay, so open circuit voltage, operating voltage, maximum permissible system voltage, the operating current, short circuit current, and maximum power. So yung open circuit voltage, so that is the voltage of your uh, PV module if wala siyang load or hindi siya nakakonect. The operating voltage, so that is the voltage in which the module could operate. So that is either 12, 24, or 48. The maximum permissible system voltage so that is the maximum uh, voltage of your ano, module at maximum power the operating current so that is the current no the normal current na kayang ibigay ng iyong solar panel the short circuit current is the current in na uh, mangyari if in, if you will ano if you will short circuit at the terminals Then the maximum power is the maximum power output of your solar panel. Now, so when you say maximum power, so that is if all conditions are met, no? So the whole panel is exposed to the light, tapos the light of your sun is maximum. Okay. Alternating current photovoltaic module. So ito din yung kanyang naka ano. Yung kanina is for DC, this is for AC. No, normal uh, nominal operating AC voltage, the nominal operating AC frequency, No? So yung AC voltage tapos yung frequency, the maximum AC power. So this is rated at kVA. We will say AC power, maximum AC current, and the maximum overcurrent device rating for AC module. So kasama dito yung rating ng kanyang circuit breaker or overcurrent protection na device. So ito naman for direct current. So aside from those na ano general, so oper operating current, operating voltage, the maximum system voltage and the short circuit current. So, yung storage batteries natin, so, if we are going to have our solar installed in dwelling units, the operating voltage for dwelling units, no? So, shall have the cells connected to operate less than 50 volts nominal, no? So, hindi pwedeng lumagpas ng 50 volts, no? Yung ating uh, voltage, no? For dwelling units, that is for the batteries. So lead-acid stress battery shall have no more than 24 2-volt cells connected in series. When we say 24 2-volt cells, so that is ano, uh, 24 times 2, so that is 48. So yung pinaka-maximum for lead-acid stress battery is 48 volts. So battery non-connected non-conductive cases and conductive trucks. So flooded, vented, lead acid batteries with more than 24 volt cells connected in series shall not be used or shall not use conductive cases or shall not be installed in conductive areas. Conductive racks used to support the non-conductive cases shall be permitted where no rack material is located within 150 mm of the tops of the non-conductive cases. Ibig sabihin ito, yung yung battery mo so 150 mm no from either side especially on the top dapat walang conductive material na nandiyan sa kanyang perimeter no so yan yung ibig sabihin ng mga ng ano ng standard na to no so that is from the casing from the rack itself no So battery system of more than 48 volts. The battery system shall be permitted to operate with ungrounded conductors provided the following conditions are met no? so this is for more than 48 volts the dc and ec load circuit shall be solidly grounded all main ungrounded battery input or post circuit conductors shall be provided with switch disconnects and overcurrent protection all ground fault detector and indicator shall be installed to monitor foreground faults in the battery bank. So charge controller so shall be provided to control the charging process of the battery. So charge control is not required where the design of the photovoltaic sources source circuit is matched to the voltage rating and the charge requirement of the interconnected battery. So if match naman yung ano yung ah to agdon voltage ng, ano, charge charge ng PV panel tapos yung sa battery so a charge controller is not required no pero the usual case is wala namang ano no uh much talaga kasi the the voltage output of a panel will fluctuate depending on the light output of the sun no the maximum charging current multiplied by one r must be less than three percent of the rated battery capacity in ampere hours. So, ito yung kanyang ano, 1 R, No? So, maximum charge current, kunyari 3 amperes times 1 R, No? So, ang, ang, ang answer nun must be below 3% of the ampere hour of your battery. So, that is to prevent also overcharging. Okay. So, now we will have some to questions. No? Okay. So, Just you now write your answer on our chat box. Now we have this first question. What type of lighting is commonly used in electric signs and outland lighting utilizing fluorescent lamps, high-intensity discharge lamp or neon tubing? Okay, so just put your answer on our chat box. Niyan. So may nag-answer na po ng letter C. Okay? Okay, so the correct answer is letter C, no? Electric electric discharge lighting. Next, what is neon tube being primarily used for in the context of electrical signs and outline, outline lighting Okay, so the correct answer is letter C, creating decorative elements and letters. Okay, next, what distinguishes skeleton tubing from other forms of neon tubing in electrical sign and outline lighting applications? Okay, the correct answer is letter D. You know, it serves as the sign or outline lighting itself. Next, what is the maximum allowable operating voltage for storage batteries in dwelling unit as per the standard or as per given information? Okay, so the correct answer is letter B, no, fifteen a uh, 50 volts nominal. Next, when dealing with flooded vented lead acid with more than 24 volts cell, volt cells connected in series or 48 volts nominal, what restriction is placed on their cases and an installation? Okay, the correct answer is letter so D, no conductive cases. A uh, letter C, pula. Conductive cases are prohibited, and then conductive cases should be used. No, unless if it is, a not So you must have 150 mm no? from the top of the non-conductive cases. Why is DC ground fault protection required for roof mounted photovoltaic arrays on dwellings? So ano yung purpose kung bakit may ground fault protection? Okay. So the correct answer is letter c not to reduce fire hazards okay in the context of photovoltaic system when can single phase inverters be connected to three phase power system without the need, need for automatic de-energization Okay, so the correct answer is letter C. No, when significant unbalanced voltage cannot result in the interconnected system. Okay, what is the primary purpose of a dry niche luminer in the context of pool or fountain installations? Okay, so the correct answer is letter D, no? I uh, see, not to eliminate the pool or fountain area. Okay. So, in what locations should GFCI be located according to the standard? Okay so the correct answer is letter C you no know, with in weather proof or outdoor enclosures for wet locations. Okay so what is the minimum size requirement for working space around electrical components like ballast transformers and ele electronic power supplies? Okay, so the correct answer is letter B, no? So all are 900 mm. Length, width, and height, or height, uh, width, and the depth. Okay, so now we go to Chapter Seven, Special Conditions. Okay, so we have emergency system. So in case of uh, emergency system, so the test and maintenance of our uh, emergency systems are of the following requirements. So the conduct or witness test, so the authority having jurisdiction shall conduct or witness a test of the complete system upon installation and periodically afterwards. Then tested periodically, system shall be tested periodically on a schedule acceptable to the authority having jurisdiction to ensure the system are maintained in proper condition. So if you have a battery system maintenance. So where battery system or unit equipment are involved, including battery used for starting, control, or ignition in engines, the authority having jurisdiction shall require periodic maintenance. Then also a written record of the test shall be kept. No, uh, shall be kept. No. Then testing under load. So means for testing all emergency lighting and power system during maximum and Anticipated load condition shall be also provided or shall be also given to the emergency system. So, the wiring for our emergency system so, two or more emergency circuits supplied by the same source shall be permitted in the same raceway cable, box, or cabinet. So, wiring from an emergency source or emergency source shall be kept entirely independent of all other wiring unless permitted in the following first condition. wiring from the normal power source located in the transfer equipment. So mayroon tayong ano transfer switch, pwede na pareho lang yung ano yung load side ng ano ng ng ano ng ating uh, load for the emergency and for the uh, uh, normal system. Okay? Wiring supplied from two sources in exit or emergency luminaires. Wiring from two sources in a common junction box for emergency luminaires and wiring cont containing only the branch circuit supplying in a single equipment. So, wiring design and location shall be designed and located so as to minimize the hazard that may cause failure due to flooding, fire, icing, and vandalism or adverse condition So, yan yung ating of for our emergency system. Okay? so fire protection so listed are the okay okay, yeah. okay so listed additional requirements for buildings with 100 persons or more in buildings above 323 mm in height with the following occupancies so assembly educational residential attention and correctional including business and um, Mercantile or merchandise. Now, feeder circuit wiring shall meet the following for emergency systems. So, be installed in spaces, areas that are fully protected with an approved automatic fire suppression system. So, the fire rating is 1R. Tapos my thermal barrier. Tapos, the thermal barrier is also rated 1R. Tapos, the system is embedded in not less than 50 mm of concrete. Then the cable is said to maintain circuit integrity of not less than one r Okay, sources of power. So, but if we are using storage battery, shall be suitable rating and capable to supply and maintain a load for a minimum of one and one and half hour without voltage to load falling. uh, 87% no, of the normal. So if I'm using generator set, so prime over driven, so yung time delay uh, feature niya should permit 15 minutes sitting and shall provide uh, as and also be provided to avoid retransfer in case of short time reestablishment of the normal source. So dapat hindi ano siya hindi siya agad-agaran magta-transfer no in case na abrupt lang yung pagkawala ng ating normal load, so dapat may time delay, so it could be set na yung prime mover natin may time delay. Uh, internal combustion engine as prime mover and on-site fuel supply shall be provided sufficient. No yung kanyang ano, fuel shall be sufficient of not less than 2 hours in full operation. Yeah. Okay. Then battery power and dumpers, so a battery shall be equipped with an automatic charging means. independent of generator set and the damper used for ventilation of the gene set must also be connected to the emergency system you know, so yung mismo ventilation ng ating emergency systems shall be also connected to or ating mga emer emergency equipment shall be also connected to the emergency system auxiliary power supply generator sets that require more than 10 seconds to develop power shall be permitted if an auxiliary power supply energize the emergency system until generator can pick up the load. No so this is commonly used in ano in healthcare facilities. So aside from having a generator, mayroon din silang natawag nating ano, um ba battery bank, no, in, para habang yung uh, yung ating generator is picking up the voltage, yung mo muna ng load is yung battery bank. Outdoor generator sets and additional disconnecting means is not required. in the building or structure, if it it supplies, if it has a disconnecting means within a site or located in the house of the set. okay, so separate service, where acceptable to the authority having jurisdiction, as suitable for emergency source, additional service is permitted, uh, is permitted provided it has a separate service drop or service lateral and service conductor sufficiently remote electrically and physically from any other service conductor so merong, you know you could allow separate service if that is approved by the you know the building official you no know, or any um authority having you know having jurisdiction if that service is for emergency source you know, you know, approved then the unit equipment shall be provided with illumination consisting of the following. A rechargeable battery. A battery charging means one or more lamps mounted on the equipment, then are uh, a uh, relaying device, arranged to energize the lamp automatically upon failure of the equipment. Yun, no? So up okay, Then GFCI or the you know, ground for protection of equipment. The alternate source for emergency system shall not be required to have ground for protection of the equipment. with automatic disconnect means. So pwede yung ating ano emergency system should initeshya po niya lagyan ng ano GFCI. That is for the emergency system only. As long as yung normal system is my ano GFCI protection. Legally required standby system. So legally required standby system. Are system required and so class as legally required by municipal, state, federal or other codes, or by any governmental agency having jurisdiction. These systems are intended to automatically supply power to selected loads, other than those class as emergency systems, in the event of failure of the normal source. No, so these are the legally required standby system. For example, in a certain municipality they have their own backup generator that could supply a portion no, ng kanilang ano ng kanilang constituents so that is considered as legally required standby system as long as it is approved no by any governmental agency having jurisdiction so circuit wiring so for this type of system uh, this should be permitted to occupy the same raceway cable box and cabinets of the normal wiring or the general wiring. Sources of power for legal request system shall be available within the time required for the application but not to exceed 60 seconds. Okay, so hindi, ano, hindi siya lalagpas ng 60 seconds. So same provision for the emergency system, for storage battery, genset, set, separate service, and unit equipment. The GFCI protection, an alternate source for legally required standby system, shall not be required to have its own GFCI. So, same lang don sa ating emergency system. Optional standby system. So, optional standby system are those system intended to supply power to public or private facilities or property where life safety does not depend on the performance of the system. Optional standby system are intended to supply on-site generated power to selected loads either automatically or manually. So, ito yung tawag nilang portable generator, no? which is only used in case na kunyari sa school may program no? or there is an, down, an out, outreach program sa mga government sa mga lugar na walang kuryente. So, these are optional standby system. So, the circuit wiring this is the same as the uh, standard and the wiring for normal wiring system. In the outdoor generator set and additional disconnecting means is not required in the building or structure if the if you miss generator is meron na siyang disconnecting means within the site or located in the house of the, the generator set okay so now we have another uh, no know uh, batches of questions no okay so what is the minimum duration for which uh, But a storage battery must up by supply and maintain the load with without falling below 87.5% of the normal voltage. Okay, so ano yung tamang sagot nyo dyan? Okay, so the correct answer is letter B. Yan, 1.5 hours. Next, what is the primary purpose of optional standby system according to the code? Okay, so the correct answer is letter B, to provide on-site generated power for selected loads. Okay, so in case of an outdoor generator set, when is an additional disconnecting means not required in the building or, out or structure it supplies? Okay. So the correct answer is letter B, you no, know, when the generator set has a disconnecting means within site. What does the authority having jurisdiction require periodic maintenance for battery or unit equipment involved in emergency system? Okay, so the correct answer is letter D, in accordance with their specific guidelines and requirements. How should emergency system be tested to ensure they are maintained in proper operating conditions? so the correct answer is letter C on a, on a schedule acceptable to the authority having jurisdiction who is responsible for conducting or wit or witnessing a test of the complete emergency system upon installation and periodically afterward Okay, So, the correct answer is letter D, the authority having jurisdiction. Okay, So, now we go to the last chapter no, for the Philippine Electrical Code. So, ang, ang talagang last ito is chapter 9, which is watercraft, which is according to the uh, uh, specifications no, for the uh, April 2024 RME exam. So, it is not part no, of the you know, topics. no. so ang ano lang is hanggang ano chapter 8 which is communication systems okay so we have communication circuits so wires and cables outside of the building clearance it is the same communication system na ano natin that tackle natin during our discussion in pec part two no the the, the clearances between the power power conductor and the communication conductor same, no? With this regard, dito naman sa part na to, uh, we are considering um, communication system or communication circuits or conductors, now within the premises or we consider as part of the premises wiring ng isang building, no? So, for example, we have on poles and in span, so supply service drops of 0 to 75 volts running above and parallel to communication service shall have a minimum separation of 300 mm. So ito, common to sa ating ano discussion sa PEC part 2, no? At any point in the span including the point under attachment to the building. Above roofs, no? The vertical clearance of our ano communication circuit or conductor shall not be less than 2,500 mm From all points of the rope which they pass. Then, lighting conductor. A separation of at least 1,000 mm shall be between communication wires, cables, and on buildings and lighting conductors. For the radio and television equipment, so click clearances on a no receiving station. So. If outside building, the lead-in conductor attached to building shall be installed so that they cannot swing closer than 600 mm to the conductors of circuit 250 or less than between the phase or conductors. Tapos 300 mm to conductors over 250 between except that in case of circuit not over 150 between conductors where all conductors involves are supported to us to ensure their permanent separation. So for this one, mayroong mga spacer in which the spacer shall not be less than 100 mm. For light lightning rod system, so this is lighting, di po yan lighting but lightning rod system, the clearance shall be not less than 1.8 mm. For underground conductors, for class 1 circuit, so the the separation must be also 300 mm. For Antennas and lead in indoors. So the run shall not be near 50 mm to the conductors of our normal power or the you know, the power conductors. So, optic fiber cables and this waste. So, we have abandoned optical fiber cable, installed optical cable that is not terminated at equipment other than a connector and not identified for future use with. itag. So, for the word except, abandon, no? So, it is not necessarily na, ano, may gamit but it is is installed but it's not terminated in any connector or any box. Cable sheet, no? So, same to sa, ano, PEC Part to the definition. So, that is a covering of a fiber of over the optical fiber assembly that includes one or more jackets and may include one or more metallic members or strength members. Expose, no? A conductive optical fiber cable is such a position that in case of failure, supports, or insulation, contact between the cables and non carrying conductive members and an electrical circuit may result. No? So, that is an exposed na fiber optic cable. So, cable outside and entering buildings. So, overhead fiber cables containing non current and caret cable should follow this ano this standard no so yung ano yung mga 300 mm na mga clearance so same po siya doon sa ano sa or communication na mga system no okay so for the re relative location where practicable or where practical the outside plant optical fiber cable shall be located below the electric light or power conductors Then the attachment to cross arm, attachment of outside plant optical cables to a cross arm that carries electrical light or power conductor shall not be permitted. Climbing space to so the climbing space to the outside plant the shall comply no, with the requirement. So this requirement is yung anonia, yung on yung minimum clearance of the climbing space, which is din na yung 900 mm by 900 mm. So clearance, supply, service drops, no? same doon sa ano sa ating communication circuits. So of 300 mm at any point in span, then the clearance shall not be less than 1000 mm shall be maintained between two services at the pool. So above ropes, ganun pa rin, 2,500 mm ang kanyang clearance. No? Okay, so underground optical fiber cable entering buildings. So 'yun pa rin yung ano in uh, kanyang ano uh, tawag uh, standard, no? So 150mm if that is ano uh, enclosed in a conduit or raceway, if not 450mm. Okay. So network powered broadband communication system. So itong network powered broadband no. So, ito na yung may ano, may nakalagay na ng mga signal eh no, may mga signal na. So, uh, fiber na mga ano, na mga broadband. No? So, installed network power broadband communication cable that is not terminated at the equipment or not identified for future use with attack. So, naka-alala siya, naka ano siya doon sa ano, either overhead or underground but it is not uh, used. Black. A square or portion of a city, town or village enclosed by street including alleys alleys so enclosed but not at any street so block no kanto so yan yung ating block exposed to accidental contact a circuit such such as a position that in case of failure of supports or insulation contact with a circuit may result so ganun pa rin yung definition between optical fiber and network fiber when it comes to exposed to accidental contact So fault protection device so this is a device that is used to protect our ano our network powered broadband cable to any ano uh, short circuit or fault network interface unit or NIU a device that converts broadband signal into component voice audio or video data and interactive services no so ito yung nagoco-convert ng mga signal from our broadband into the ano the signals which could be used no ng voice audio or video the network powered broadband communication circuit the circuit extending from the communication utility serving the terminal or tap up to the including including the NIU you have also premises power broadband communication system so this is the part of the broadband system na nasa loob na ng anong ng ating premises or kasama na sa PEC part 1. So we have the net, network terminal, a device that convert network signals so into uh, signals including voice data and wireless. So katulad siya ng ano ng uh, basically itong NIU nasa loob siya ng network terminal. Okay. So premises communication circuit, the circuit that ext extends voice, audio, data, interactive services, telegraph, except radio, and outside wiring for fire alarm, burglar alarm from service provider network terminal to the customer communication equipment, up to including terminal equipment such as telephone, fax machine, or answering machine. The premises communicate community antenna television or CATV circuit. The circuit that extends the community antenna television or the cable TV system for audio, video and interactive services from the service providers onto the appropriate customer equipment. So, galing doon sa ano, antenna ng ating cable provider, papunta doon sa ano, sa customer. So that is the premises uh, community antenna television circuit. Okay so ito yung mga definition oh this is all communication communication circuit so to na sinabi ko the ano the clearance and the spacing the standards that apply to communication circuit will apply also to every type of communication circuit that you are going to install or na install in a in a building so yung mga 300 mm to pipe from the roof so the vertical clearance all of that Will apply as long as it, the wire, or the conductor is part of the communication circuit. Either that is broadband, fiber, telephone, cable TV, CCTV, fire alarm. So as long as it's carry signals, no, yung signal either for that is um, emergency or for entertainment. So it will follow the standard for communication circuits, no. So ang nasa loob ng chapter 8 kasi is communication circuit in general tapos bawat isa is diniskas kung ano yung pinagkaiba-iba ng bawat circuit no so kaya meron tayong optical fiber system yung ano network broadband yung yung gito yung premises communication circuit tapos itong uh, say TV or cable TV yan so di diniscuss isa-isa pero bawat standard niya is doon pa rin siya bumabalik sa pinaka general when it comes to the when it comes to the clearances no it is not discussed or it is not part of the standard kung ano yung mga types of equipment kung anong kung kano kalaki yung ano yung uh, doon, yung size ng termination when it comes to this type of circuit kasi that that uh, that the, uh, that standard will fall to the ano to the ano um, to the electronics engineer or to the electronics technician sa atin lang sa electrical code we are most concerned of the clearances between the communication circuit and the power circuit because meno kasi yung talking interference no so the magnetic interference or the electromagnetic interference that may cause no our communication circuit to fail no so maaring if that is a say tv so mayroong mga ano mag, mag magiging pangit yung ano yung picture na lalabas o yung ano signal no for o naman for broadband or or or, or sa internet so maaring humina yung signal no for fire alarm system maybe it will Uh, cause false alarm no yung ano yung mga nuisance alarm kahit wala na sunog, nag alarm kasi na-trigger yung ating ano yung ating circuit for the fire alarm no so yan yung ating concern but when it comes to termination so that is mostly um, cons uh, scope of the electronics engineer or the electronics technician okay so now we will have the final batches of questions no so what is the primary purpose of premises communication circuit as described in the provided information or as per described on the standards. Okay. So, ano po dyan yung ano, sagot nyo? Okay, so the correct answer for this one po is letter C, to extend various communication service from the service provider to the customer equipment. No? Okay, so either that is for broadband, for internet, or for CATV. Okay, so what type of services are typically extended through premises communication antenna television circuit? Okay, so the correct answer is letter C Audio, Video, Data, and Interactive Services. What is the primary function of a network terminal as described in the standard? Okay, so the correct answer is letter D, you know, to convert network providing signals into component signals, including various services. Okay, so what is the minimum clearance between lead in conductors attached to building and circuits of over 250 between conductors? So, dito, with, the circuit uh, voltage is more than 250 volts or over 250 volts. Okay, so the correct answer is letter C, no six big forward, six hundred mm. Okay, next. How much clearance is required between the saving stations and lighting rad systems? Okay, the correct answer is letter D, 1800 mm. With running antennas and lead-ins indoors, how close can they be to conductors of other wiring systems in the premises? So the clearance between uh, the wiring conductors for the building and the uh, conductors for the antennas and lead-in indoors. Okay, so the correct answer is letter C, no, 50 mm, yung kanilang spacing. What is the minimum separation required be between supply service drop 0 to 750 volts and communication service drop running above and parallel to each other? Okay, the minimum separation or spacing. Okay. The correct answer is letter D, you no? Know, Three hundred Mm. Okay. How much vertical clearance is required for wires and cables running above roofs? Okay. The correct answer is letter D, not 2500 mm. How much separation is required between communication wires and cables on buildings and lighting conductors? Okay, so the correct answer is letter C, 1800 mm. So what is the minimum vertical clearance needed for wires and cables above roofs as per the standard no So ito parang yung answer ito sa question kanina no which is 2500 mm What is the primary purpose of network interface unit as described in the standard Ano yung purpose ng network interface unit Okay, the correct answer is letter so letter D to provide association between network and power and premises signal circuit. In the context of network powered broadband communication circuit, what does the circuit extends from and up to? Okay, so the correct answer is letter B no, from the communication utility serving terminal or top of the NIU. Okay, so that will be all for our discussion.